วิไอ้เหี้ยบูดมันโหดจังวะสวยจริงเหี้ยไปมันเล็กอยู่บนบ่ายจริงเรียบร้อยตอนนี้อันนี้เดี๋ยวก่อนนะโทษนะครับไอ้ฟังก์ชันใหม่เนี่ยอยากจะถามทวิตว่าเข้าที่ไหนเอ่ยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณทุกโดเนทเลยครับ40 บาทรัวๆนะฮะรัวๆไม่ใช่ทวิตร้อยนะยุ่งนะแล้วเริ่มแล้วจังหวะนี้เป็นเล็กเป็นฝ่ายบุกก่อนครับเรามาดูเกมมาสักครู่เมื่อทีเผลอโอซาเคนไปก่อนซิกเกเลตเตะเดินแรงเลยเลือกแล้วกระแทกตรงนี้4ตัวโอ้โหการลงแฟนไม่ทันโอ้ไม่มีใครลงแฟนทันเลยโอ้เอาไปก่อน1 Major strength of theirs, and you get to see exactly why. The defensive utility thrown sets up EG for such immaculate kills there, especially that flash recon combo they like to throw over towards Sam. Take a look at that in the replay. The flash just sets up Boostio perfectly there, and the recon dart lights up anybody who wouldn't have got caught by the initial wave. อันนี้ทำหน้าเยี่ยทำหน้าเหย่เกเดี๋ยวมึงทำหน้าเหย่เกบึ้งตึงมันเขี้ยวอ่ะอยากกินแกมต้นแกมก้นขออภัยนะใครที่ข้ามใครไปนะวันนี้ซับมันรัวชาดเลยฮะขออนุญาตรวบทีเดียวเลยSo that strength of theirs has disappeared, and yet they were still able to beat Liquid and almost able to get และกดดันจัด crazy OT and possibly เขาดัน A เมนมายึดโอ้เมื่อกี้เราโชคร้ายนะเมื่อกี้เจอ A 5 ตัวเลยนะคือตัดโอ้เฮ้ยเยี่ยยิงทะลุควันโอ้ยอุ้ยได้เล่น3-2ตัดอีก1โป้งวางก่อนโอเคอุ่นใจอย่างนี้อุ่นใจไม่เป็นไรครับขอตัดปืนอีกหน่อยสวยไวฟิกคมๆน้องอุ้ยวินาเบิลโอ้ยเอ็นที3อุ้ยหาย3นะคุ้มAnd Boostio didn't buy into that. He's always going to have, you know, a ghost or some other kind of pistol. So they're still going to have a little bit of weaponry. Donate ทวิต70 You didn't see one player on EG just go crazy. ใช่หรอทำไมรู้ได้ไง I suppose Boostio ไม่เป็นไร his แพลตฟอร์มอื่นๆก็ประมาณนี้ครับแพลตฟอร์มอื่นๆก็ประมาณนี้ถ้าข้อมูลน้องสมัยเป็นจริงขอบคุณน้องสมัยด้วยฮะSo one of the large strengths from EG, the way that they use this ult economy, หมายถึงถ้าเราจับที่อื่นอะไรเงี้ยก็อีกแอปบัตไม่ไลฟ์หรอไม่ทราบใครที่ติดตามก็คือถ้าบัตไลฟ์นะก็บัตจะอยู่ในแอฟริกานะครับผมเข้าอิง70มุม30ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ญี่ปุ่นยังจะมาแดกกูอีกหญิงเหตุผลเดียวที่กูจะออกจากฟูเซนนะไอ้เหี้ยอิงนี่แหละแล้วดันมาวิหูรีคอนมาแต่ไกลมาฟิกรออยู่แล้วอ้าวมาฟิกมึงรอยังไงของมึงนี่อุ้ยแล้วรวบเอเมนดันหลังมาฟอร์ตเคนระวังตัวครับดีอุ้ยผิวโอ้ยขาวรัวๆไอ้เหี้ยไม่ใช่ขาวใครนะขาวเพื่อนหนุ่มยโสแหมแอซิดรัวกล้ามายัง1คิวน้องด่วนเฮ้ยดีนะไมค์ฟิกมาช่วยไว้ดีมอนวันสวยครับเป็นราวที่เราต้องการแบบทีนก็เสีย1ไม่เป็นไรสวยงาม There are so many ult hubs around the map on Fracture, and I feel like that's one of the reasons why EG have found a lot of success here on their attack side. They can build game plans crafted around being one away from ult as well as having some online. But you take a look at PaperX, you know, they could easily get an orbital strike, possibly a lockdown or a showstopper online, and build a strategy around that, unless they just want to go for XX.And the game plan normally for PaperX is แพลตฟอร์มอื่นประมาณนี้พ่องสิต่างประเทศเขาย้ายออกกันหมดพอทวิตกินเยอะไม่รู้อย่าพูดโอ้โหเว้ย
อ่ะกูเอ่ยเลยก็ได้กูพูดคนละเรื่องกับมึงไอ้ควายกูหมายถึงเรื่องการโดเนทมีทิปมีเพย์พาลเขาก็กินประมาณนี้แหละทวิตไอเพย์พาลนี่หนักสุดเลยโดเนทต่ำกว่าเท่าไหร่แม่งแดกเข้ามันหมดเลยไม่รู้อย่าพูดเยอะแม่ไม่รู้อย่าพูดเยอะเฮ้ยแบนไปดิโดเนท20 บาทเพย์พาลแดก20ทำรู้เยอะไอ้หน้าหีสวยอุ้ยโคมกล้าบอกแล้วสายเลือดกลับมาแล้วสายเลือดนักแข่งโอ้ยกล้าโอ้ยตรงนั้นแหละมีเล็กหนึ่งตัวดรอปอยู่ดรอปนั่นไม่ฟังกูไงหันกลับมาไงอยากเห็นอยากโดนก็จัดให้มันดี That was where EG invested heavily, right? They have the operator on the B side of the map. They're trying to use aggressive trap play takes over towards Dish, putting large amounts of pressure down, and Paper X stop it before it can happen. Partly thanks to this guy and that aggressive push. He managed to collect 2 from that position. You would not believe that CGRS had very little Valorant competitive experience coming into this tournament. ปีศาจร้ายมันเยอะเหรอ He just looks like he's taken to it. แบนไม่ได้ว่ะในเนี้ยเดี๋ยวก่อนกูต้องทำไงวะ He hasn't been putting up the highest numbers in the world, but honestly, he's been performing on the big stage, and that's what counts. And the big moments. Yeah. These clutch scenarios, the important key killing around. เปิดอีกจอแป๊บ Hasn't let the pressure get to him. กูมาละ No, if anything, he's played very freely under the pressure, realizing that even if he makes a mistake, that's expected of him. I think that's one of the most dangerous aspects of this Paper X squad is the fact that they are playing with pretty minimal expectations. You know, they don't have their full strength roster. They're not going to be able to get something into Japan to play no matter how long they do at this point. You know, there's only one more game to play. If they do win this, here's an attempt to try and flood back in. Showstopper! Massive value. 2 kills off the ring. เฮียแม่งอีโคมันกดอันตีเลยเหรอ Some guns upgrades all around. Busio hitting his shot. โอ้ย Exchange, but it's just out of the way. Where is he? Backside of Halls. He's going to try and stop this defuse. This was a bit of a play here. First kill foul, but shut down by Joramo. He grabs 4 in the midst of it. You say a bit of a half buy. There was only the operator saved into that round. The rest of the players had frenzies. Muck, bits of pocket lint, as Pansy would like to say. เสียงสู้คนไม่ได้แฟกไม่แม่นแล้วไล่แบนเรื่องเดิมๆกูพูดอะไรผิดวะกูไม่เข้าใจวะเรื่องมันมีอยู่ว่าถ้ามึงย้อนกลับไปนะมันบอกว่าโดเนท70-30กูเลยบอกว่าแพลตฟอร์มอื่นนะกูใช้คำว่าแพลตฟอร์มอื่นเลยกูอาจจะใช้คำผิดก็ได้แต่มันหมายถึงเรื่องโดเนทอยู่แล้วเพย์พาลนี่แดกหมดเลยถ้าต่ำกว่า20ทิปมีก็ประมาณนี้กูบอกประมาณนี้All eyes on Busio with the operator. ไม่มันเลยวะ To set up the angle. And here we go, flash onto it. Jorgamo right. แบนแม่งหมดเลยนายหี Value immediately. Jing open himself a little ข bit ยะ too ก็แบน wide as the squeeze onto the แบนหมดไม่ต้องทำเอาดาบ Just don't แบน expect แหละ the push of the operator. ใครแหลมแบน It's such a good idea against Device lockdown, which is an obvious แหลมปุ๊บ potential แบ way น the วันนี้ดุ Paper X were going to try and get into the B site, contest them early, squeeze the person that's watching over towards the A side. ใครมาขอเดียวปุ๊บแบน You choose to still commit the lockdown here at work. Jorgamo's going to deliberately get detained. Oh, no way. And he's going to be calling it out. Pre-fired onto the corner. Forsaken's wondering how the hell did they know I was creeping up onto it? Unreal. And Jorgamo does not get alive in the fight once more. Left up to divide. Scrambling, racing around. Yeah, the plant is down, but he'd have to pull off something unruly. First one. There's going to be gains. A fight taken towards him, but sticking halfway. But Ethan and his team have got the coverage. What a play. When you hear Potter talk about EG's run to get to this point, something she frequently mentions in interviews is that everything seems to be working right now. You have a risk, you have an idea, it pays off. In Valorant, you're supposed to throw as many ideas at the wall as possible because, I don't know, maybe half of them are going to work. When you watch this EG team, they take a calculated risk like that, they're reaping the rewards immediately. Yeah, always coming out on the other end, rewarded.
it paying off ever so slightly. Here's a dart play towards the north side. But everybody for PaperX gathered and grouped up towards tree. It's a fast play into tunnel as well. What a recon. Forsaken with a jump spot. He's like, I want nothing to do with that. But this is also one of those ult swing rounds. If PaperX loses this, Oi, he might be shot. Up Oi! close, tagged up though. Yeah. Con was set up for it. Here's the overdrive. Forsaken would love a นี่ kill. ไงยัดแม่เจอปิกาจูอินโด Here's a rolling thunder, intending to punish. Scatters his way through, trying to buy a bit of space and time once more for them, but his crossfire setup says gaps, Oi! the openings, still Forsaken's in it, but Oi! his last one left and he's got Ace! so much more to do. ยังไงก็เอส Has been planned for him. He gets information. เอ็ดแน่ เอ็ดแน่โอ้ย Sound โอ้ย rifle, 8 bullets left. อันตีหายเหรอ Trying to kill here. หูคม Opens himself to it. Here's the ult. ใจเย็น Still ใจเย็น left to be fading. ซูซันโต At any point, โอ้ย him down. What an incredible attempt from Forsaken there. Had all the tools at his disposal and a great read on where players were. It required that ไม่เอ็ด pinpoint วะ tap aim accuracy that you've seen so many times from this demonic player for EG. Hits the head of Forsaken, shuts down the หวัด clutch ดี attack. อาบู แต่แม่งเสือกแม่นนะ ไอ้เหี้ยยิงหัวยากมากนะเว้ยวิ่งอยู่อะไอ้เหี้ยแม่งเสือกยิงหัว This ติ is งตอง where ดี EG ว่ะ are at their most dangerous, in my opinion, Brent. When they're able to win with one ultimate, just the breach ult, to be able to clear it โอ้ out an area that โอ้โห Forsaken ใจเย็นจังอ่ะ and then they still have them available for the future. อืม PaperX are in a timeout at the moment, a tactical timeout, trying to figure out what their game plan should be. แม่งแม่นว่ะอันนี้มันแม่นครับมันแม่น CG squad, when they get rolling with the ultimates, I mean, they have currently 3 available. It's a lockdown, Orbital Strike, Hunter's Fury. They're forcing his time out of PaperX. อุ้ยแล้วอเล็กมาเร็วครับอเล็กมาเร็วน้องต้ายังไม่ตื่น Constantly use them, converting it into just rounds. Economical advantages, constantly breaking their opponents, and you know, ขออภัยนะฮะ what you were เสียงซับ mentioning a ขอบ little คุณ bit ทุก before. Subscribe เลยฮะ Valorant is very much a, you know, you're tossing วันนี้ ideas out and seeing มัน what เด้ง sticks. ขออนุญาตปิดก่อน For EG, นะครับ it ผม just feels like whatever they touch turns to gold. You know, the ขอ Midas ขอแบบ touch ไปโฟกัสเกม Every idea เน้น that they throw out seems to be ๆขอบ rewarded คุณทุ in กซับ some ส way ไคร or ต์เลย form, ไม่ได้ and it's- เมินแน่นอนนะฮะ in this scenario แต่ว่า right มัน now, เยอะ you're มาก seeing it. I mean, ก็เลยอยาก economy จะโฟกัสไป flourishing ที่ to a แข่งก่อน degree. Everybody's going to be able to get those rifles together. PaperX forced down to the half armor rifles. Yeah, and missing a couple of pieces of utility. Nothing massively crucial. One stun on Forsaken, a flash on CGRS, but it's under strain. At this point, though, the loss bonus ด่านนี้ gets to an area กล้า where ตื่น with สาย most teams favoring light rifles, ตัวส่งของครับ อย่าไป can ซีเรียสเยอะ survive in these spots. ตัวส่งของ Just มันก็ get ประมาณ by. นี้แหละ มาตรฐาน How timid PaperX are at the start of these rounds and how contact they are to try and not give away. เฮ้ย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  When something's in, ไฟอะไรอ่ะ and they try to. That play is designed to เอา try ไป and ก่อน double ละหนึ่ง blast ตัว back ส่ง Jing ของ into Canteen, and he's already dead. โอ้ยน้องจริงตายก่อน Picking up นี้ this off, man. วิ It's a very intelligent แต่ดู version. เจสันครับ เจสันขึ้นมาแล้ว Placed as well. ทีเผลอ This since the bonus round, เฮ้ย I believe, since the third round. โอ้แต่เขารู้ For ว่า good ยังไม่ reason, เล่นรี because เทค PaperX have been playing so contacty at the beginning. โอ้โหมันเล่นรีเทคหมดเลย Very deep though, isn't it? Taking Mind Freak smoke and getting into a nice position on side. Oi! That's exactly what PaperX needed. Okay, that's gonna certainly even things out. Plenty of ults online Ka! to try and delay. Yeah! Hunter's Fury combo with the orbital strike up into tower. One tag Forsaken. Damage done. อุ๊ยแล้วหลังมาครับดาไว In the midst of it. เดินดี Dai. He's lurked his way behind, and let's see โอ้ how เจสัน EG ตาย deal อุ้ย with แล้ว this. หลังมาอีกตัวหนึ่ง Still capitalizing. อุ๊ยกล้าชิบหายแล้ว Collected ชิบหายแล้วมุมนี้ all over the bloody map. CGRS left มุมนี้ alone. ใครเห็นก็ว่าตาย Just behind ใครเห็นก็ Dyson. ว่าตาย Now he needs a bit of a bailout, but Device shut down. He was his last line โอ้ of โห defense, เหี้ย and ใคร they เห็น do ก็ว่า deal with ตาย it so Thank you. cleanly. Yeah, if you want a round that demonstrates how EG are dealing with the chaotic element of PaperX, that's the one to take a look at. เฮ้ยแต่ด่านนี้แม่ง EG แม่ง Like เก่ I ง said, ว่ะ PaperX have a set play there where they're supposed to Yeah. use Aftershock, they stun, they double blast back into Canteen, put a lot of pressure on anybody that's playing there. It's unexpected, it's only really PaperX that make plays like that. มันต้อง Instantly ใส่หมัด Jing นัว dies. ว่ะ And ต้อง then เล่นแบบ Device 5 คนน่ะ That kind เดิน of เข้าไป play โคม is คาม gonna อ่ะ win rounds against most teams in this tournament. ขอแบบนี้ได้ไหม EG เล็ก group up together, play disciplined, strict. ถ้ามาทีละตัว 2 ตัวไม่รอดนะ Here we go. None. Fast with the rip. Okay. I mean, I don't know what the reveal was there, but again, just potentially spam through the door, causing Forsaken to fall. แล้วใครเขาเปิดประตูวะ This is to squeeze onto the south side. That ไอ้เหี้ย double มือ push บอลไอ้ of สัตว์ EG is ripping PaperX to pieces. That's so sick by Com.
He throws a shock dart at the start of the round to be able to catch onto somebody, and it opens the door for him to be able to punish the aggressive players. I mean, that is just marvelous timing. How to use a piece of utility to inflict damage and also offer you further opportunities to frag off of it. The combo play there from him supporting Boostio is just unreal to deal with Paper X. โซว่ามันป่วน Feel it just in จริง the โซว่าด่านนี้แม่งไม่ค่อยมีคนเล่นนะมีไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นอยู่คนเดียว scrambling และแม่งเล่นดีด้วย answers. เฮ้ยขอบคุณโดเนทตรงเลยนะใครไม่รู้แหละ200 บาทผมมากครับ Information gathered at least. ขอบคุณ Boomba ซับสไครต์เลย met with the fault line. ตาน The way slowed down. Ethan seeking to Oi. contain any other pushes เฮ้ย onto Jing. ตา Rest is not aware of it. He dropped the ไอ้ spike. ก้ามันหนาวมั้งสงสัยเลยหาไฟผิง Mindfreak really doesn't stand a chance. Satchels. อุ้ยเหลือหนึ่ง Still lobbed right over. Straight up bullying at this point. ลางไม่ค่อยดีว่ะบูมโอ้โห A prime game in แข่งกัน Flawless. 5เบนออฟไฟเฮ้ยเยี่ย This, of course, ยังไม่ผ่าน is the ครึ่งแรก map แม where ป you แรกเลย expect EG to be the most dominant. ยัง This is ก่อ where น they've been able to find their wins against everybody, and I mean everybody. There's no one in the world right now that can particularly touch EG's ถ้าขึ้น structure. 8อเล็กพอสเลยอุ้ย But as ผม we จัง get อะเพื่อน deeper into this map pool, things get into more and more contested อเล็ก territory. จ่าย2พอสแน่นอนครับ To be honest, เพื่อ it ไม่ให้ feels เก like มมันไหล Paper X ไม่มากกว่านี้ถ้าไหลไม่มากกว่านี้ก็แพ้ละ maps in the pool. อเล็กจ่าย I think พอส we're ฉ set ลาด up for an absolute banger of a series. Don't let the current scoreline fool you. Paper X will be back with a vengeance later on. So that's designed to put pressure on Com. เฮ้ยกล้ากล้า Doesn't quite hit though, does it? Yeah, and this time it's Jing who's มา taking เช็ค time. มาเช็คมุมด่วนเลยมาเช็คมุมด่วนเลย Approached. It's ไม่โดนไม่โดนกล้าต้องข้างบนต้องข้างบน chance to latch onto a kill for any of โอ้ย them. เอ้ายิงป้อมตายหาหนึ่ง I believe that might have been just intended for a piece of utility. Demon 1 though, he's holding it down, anchoring, pushing through the smoke. Ooh. Coverage Ui, is there. sủi. The util still เทกันดี exchanging. Jing, he's back in the fight. ไม่ได้ Back in the ไม่ได้เทรด action. นี่ 2 for 1 special. เฮ้ย Spike เก็บ not เก็บบ้อง picked ก่อน up, น้อง but now he's ส got it ว in ย his จริง hands. Does he realize both of the EG were in halls just then? Oh, this util, it's put in the ทำ squeeze. ได้นะ on มี it. อันติ He must do เฮ้ย now. ชิบหาย Showstopper แล้ว from Jorgamo. Seeking หาย to แล้ว deny. Jing close up top. Just spotted out. Every avenue is watched for. How sublime is that, man? Yeah, Spanning EG the only more spot than where he would be able to survive the showstopper. So you พอสได้ไหมอเล็ก guarantee to scour อ the เล็กขอ map. อีกพอสได้ไหมย้ายมันไปมากกว่านี้เลยอเล็ก We saw EG running this same defensive setup on A Ooh against wee. DRX, and it ปี worked ศาจ immaculately. อุ้ย Playing a very hard anchor flood defense. They put somebody in a tough อุ้ยปีศาจทำทุกอย่าง in เล this ย case, asking the world of Demon 1, and he steps up 11 and 4 with Com running through smokes to support. It's a full delivery. Smoke dropped down deep as well. ชิบหายแล้วดาวัย This one, but just divided เจอกันเว้ย them inside the smoke. Boombot trying to seek the timing. He Oh, boy. does Dawai. catch it. Claims the kill. Backs away though. Will he get onto the ropes? No, stunned up. ไม่เป็นไร Didn't เท have รด the momentum to escape, so that's โอ้ยชิบหายแล้ว traded, evened out, drop. Control going to be lost for them. เอ้ย Boosted บู with ติ the โอ off มึงเล่นอะไร out. เนี่ย What timing is he going to try and seek? Fast lane cutting off. เขามีอันติโอ้โหอันติเขารีเทคใหญ่ๆทั้งนั้นเลย Spots it, just the one. เออ Still, it's Jing as well. อุ้ย Holding สวย down จริง that drop with the showstopper in his hand. อุ้ย The rifle, have to find เยี่ยไปบนเล็กอยู่บนบ่ายจริงเรียบร้อยตอนนี้ โอ้ยจริง Wall bang, Boostio is pushing the อุ้ย issue. จริงทำลายอันติด้วย Right to them. จริงทำทุกอย่าง Clear and close. Not the best เหลือแค่กล้าแล้วจังหวะนี้ weapon for the job. กล้าเอาหน่อยน้อง Tags onto ตันสวย CRS, pushing down with the shorty. The Here's the molly. molly. Sails over. Orbital strike still around us. They're not going to be able to get half. EG pushed off of this one. Has enough time. It been purchased all the way through here. I think they've realized it. The job has to be done. Tap onto it. There's the ult fall Tonight. through. The time has run out. Mindfreak Ow. clearing that kill. Boostio making the most of it. สวยบูท Realizing he had to get half at any บูท chance. จัดให้ แต่ไม่ทันอยู่ดีครับ ไม่ทันอยู่แล้ว ต่อให้ตายหรือไม่ตาย And that's what it's taken for Paper X to get around on the board. All 5 players falling. Brim Molly and Brim Ult used to try and stall that out. มันไม่ทันอยู่ They แล้วเมื่อ gave กี้ everything there. Jing gave his life to take the lockdown with him. How are they going to be able to pull out another one of those? Took everything. Jing played that fabulously though. Lik Despite the Wang fact ai. that he gets caught by this operator shot, which is a lovely one by Boostio, Jing does all เอ้ the work ยด่านนี้มันเป็น to หา be โซ able to ว่า set up ว่ะ Mindfreak for the มันโดน climb. รีคอนกันรัวๆว่ะ Final round of the half here. No matter which way it goes, it's ทำไม excellent รี for คอนมัน EG. ลงแหล่งจังวะ It's an orbital strike being held by Demon. Won the fault line early off the rip. อันนี้มันยืนทำอะไร Usually อะร they อ play เผา this หัว off เลยอะ turret contact, but they're doing it off Jorgamos instead. So that actually allows Demon 1 to hold it.
Paper Rex have to play this round quickly. If they end up getting caught with 20-30 seconds left on the clock, you can't plant against a Brim ult and a Breach ult. No, there's no chance. ชินี่รอจะกดอันติอย่างเดียวเลยเฮ้ย Tree control gained. Paper น่าจะรออันติทำลายดาไวหรือเปล่าทำไมมันรีบใช้วะอุ้ย อุ้ย อุ้ยสวยบูทคมมากน้องไปแล้วครับ มาแล้วรีคอนมีใครยิงไหมยิงหน่อยนั่นแหละยิงให้แล้วเจสันบอกยิงให้แล้วเพื่อนที่เหลือฝากด้วย We sing the praises of EG all day long. Ethan and Com, they're the difference makers on this map. But remember the clock. Lang There's hai only to. 40 seconds right now. Device miles away in terms of a position to use his lockdown, and even so, I don't think Demon Ron would even hit the ult. This is falling to pieces, looking like a 9-3. Shots Lang fired. ma. Boostio still maintains the Ôi. score, watching every angle, and yet โอ้ they โห are losing it. เรียบร้อย It's falling to pieces. It's scraps. อัน It's ติ up to ไม่ได้ the ใช้ bar, ดาไว but หรอปักแม่งเลยไหม you're working ปัก against เลยไหม everything. Two ults. ปักเลยไหม Position. ไว They are hunting for you. The orbital strike to clear Okay, out ไม่เป็นไร and cleave out any potential areas. That's a flawless one to end it. 9-3 is the half. Nice and easy. Oh. Deeper into the series. เยนี่มา I สวย definitely agree with the Dash that their attack Ula. side looks the most dangerous. I think this is going to give us another Ula, look as to ula. how the pistols are going to go this Ui. series as well. Okay. ได้ปืนพก Good answer. เฮ้ยช่วยหน่อย Through and follow up. Jogamo with the satchels as well. Just to see if he can catch that มึงวิ่ง timing. ไล่แบบว่าเหมือนพวกกูไม่มีปืนงั้นแหละ Look how fast the A-Horse Huh? flank is. Left alive on 52. นี่ไงยัดแม่ทะลุไปดิ That's 3 in a row now. เลยพีคไม่หยุดเลย Damage is done. อ๋อรวบจังหวะรวบไม่เป็นไร โอ้ So they horse flank the big wrap around. เอาแล้วอย่างนี้เปิดปืนพก See a lot of that play in Fracture. เข้าสูตรเคิร์ดเฮ้ยอะไรแม่งติด Of an eye. เก้าอี้วาก้า Snacks. แต่การดิให้เต็มร้อยหน่อย They're going to need more of that. Applying a ton of pressure to EG. If Paper Rex want any chance of being able to come back in อุ้ this game. ย I know the Fracture's incredible for EG, but it feels Make wrong off a counting bang. Paper Rex out of any of these scenarios. I've seen maps so far in Yeah. Tokyo where I'm so confident ส Paper วย Rex ก้า are สวย going to lose. เฮ้ยแผ่นรองเมาส์เอียงนะ Snowball into the ยังไง next series, ปรับ and หน่ they อย end ไหม up winning and อุ้ย going on สูตร to รีคอน continue in the tournament. อุ้ย I feel like we Do really this. said the exact same thing about the first map อะไร when they played against NRG. Yeah. เฮ้ย And then you've got สโมกอะไร Mike วะ at the end of it saying, Yeah, I don't know smoke how we back. won that series. I can't believe we did. แล้วดัน That's the kind of stuff เจอ that this Paper รวบ Rex เลยไหม team will give you. รวบเลยไหมขอสตันหน่อยน้องก้า Miracle moments. And are skilled enough to jump on them, pounce on สวย them. Very narrow เจ็บหนึ่ง angle. Forsaken, trusting in the reactions to land. เฮ้ย that เฮ้ย one. Turret catching the contact. Ooh. He's go for a second Yeah. peek. Will do so. Util. รู้แล้วฝั่งนี้เคลียร์สวยปัดหาง Back. ตะไว Now is ช่วยหน่อย now as well. They are really pushing out. ดีมุมนี้ดี Right, blinded up. Jump spot round. Forsaken's got his teammates back. ช่วยกันดี Corral จัด jumping แม่ง to เล the ย corner. Looks like an attempt จัด to แม่งเลย refight this one. Do they have any util? อ่ะ Stun. Right click in สวย their face. ว่ะ This could very quickly ใครสั่งยัด burn ใครสั่งยัด down. ก่อน Already. 3 versus 3. ไม่สวยแล้ว The advantage to Paper X being that they know where the positioning of these players are. And two of them will die to a single shot from Forsaken. สวยรวบแล้วใจเย็นไม่ต้องโรเทตแล้วไม่ต้องโรเทตแล้วรวบแล้วมันติดอยู่ในนั้นแล้ว 30 seconds. เออ 30 seconds left. Com waiting 50 เจสัน seconds. The regenerative เฮ้ย util มีสตัน there's a stun. เออ Damage still being done yet. โอ้ Okay, all ย collected. เมื่อกี้ถ้าเจสันตายอะไรเฮียเลยล่ะ Danger. Damage being done there, but Paper X still. They win the anti-eco. This next round gives them an opportunity potentially back into the map. Can they craft some kind of aggressive play that centers around Forsaken and Jing? อุ้ย If Kick youขวา allow แรง EG จัง the อะ space on the map, เอ้ย they're gonna go around. They're เชี่ยแม่ง gonna คลิกขวากัน move รัว around the alt orbs, doing a new ๆโอ้เจสัน cosplay แม่ or งกล้า something. มากอ่ะเอาไอ้เชี่ยมาแชลไปยัดเนี่ย And they're gonna turn that into อ๋อ round แต่ wins. มันเป็นเกาะไม่มีเกาะอยู่แล้วก็ได้อ Can't ยู่ allow it to happen. I think for Paper X, อุ้ยแล้วดันเลยครับ balance they have to เปิด try อันติ aggressive. ขมองเลโก้ throwing it วี away. ดวีดขวาเอออ่ะ Cleared. Crossfire set up with Timmy the turret. ไม่ถึง Panaccio's 5 feeling วิ the heat ฮะ now, เจ isn't he? สัน He really is. They've been really trying to clear Oi! out of this. The reactions are just sublime. โอ้ยกิ๊กเสียงต่ำไปน้องโอ้ย To every challenge อะไร he วะ was เนี่ย facing. No fights taken, evened out across the board here, but it ends with just Mind Freak left alone in the 1v3. แล้วไมฟีขอตัดเยอะๆไม่เป็นไรครับ Steps อี to โค know exactly where he Ui. is. Flash and the repeat. Yeah. Supporting util is just so damn good. We ก็เริ่ม talk บนนัด about ลาว it all day long, but ดาไวบนนัด it is แปลก Ethan ๆนะ and มึง Com, the difference makers. ทำไมเงินเป็นงั้นนะ
in that round, I can't believe what Boostio was able to accomplish there. Getting ไอ้กิ๊ก pressure พรุ่ง from นี้ both พรุ่งนี้ sides, พรุ่ the งนี้ trade เข้าโรงแรม should เหรอ come through 10 times เอ้ย out แชท of 10 in this spot. ให้กำลังใจ Of course, น้อง the กิ๊กห first น่อยฮะ one, ทีมไทย again, หนึ่ง based เดียวข on อง his เราใน excellent Ascension positioning. จะเข้าโรงแรมนะครับ And then to get a follow-up on CGRS as well. พรุ่งนี้โอ้ยกินคองแล้ว Give it a chest pump. ทำทรงทุกอก How many times พ throughout รุ่ง this นี้พรุ่งนี้ tournament have we พรุ่ง heard นี้เซอร์เซีย that giggle followed เคลื่อนย้ายแล้ว by I'm the best นะครับ coming out from Boostio. ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังแน่นอนน้องกิ๊กบอก Here's a standard play from Paper X, so they go for this tunnel เจอกันวันที่ control 9 to stun on a refight. The reclaim of this one was ไม่ว่าในฐานะ played อะไรพี่ก็ภูมิใจ possession, ใน but ตัว it's น้อง dealt เสมอ with. The aim is nasty. จะเพลเยอร์หรือคนดูเต็ม They ที่ have แล้ว to worry about Boostio here. It's all good Paper X being aggressive and getting the kills, but if they leave gaps like this, Boostio could still be a thorn in their side. CGRS is somewhat aware of it. He keeps looking back in this direction. ตาเอ๋ Down for Boostio to play. สวยกล้ามองอยู่ไม่ได้แดกแน่ CGRS is Ui. not hard holding this. Okay, now with the smoke down, he's thinking about it. He's still เฮ้ย working กล้า on the โอ้ tower. And เฮ้ย Tom กล้ามองหน่อยดิสว all ย down to Boostio, and at this point, surely the timing's gone for him. Yes, smoke face. This Oi. helps them out. Showcase. Fault line for your troubles. Another piece of aggression that works out perfectly ได้ for อยู่ครับ Paper X. มันจนไหมมันจนไหม It's not that Mình same trốn mấy? level of pretty trap อุ้ยคนดูเยอะ setup จังอะ that we've seen on EG's รอบชิง defensive แล้วพี่ side. โอ้ It's ย brute force, เฮ้ย and รอบ it's ชิง what ใส่ you ล่า should expect from this เหมื squad. อนกันแหละ Look at the way in which they're just Ui, sound khốn. so happy. Ui, One khốn. stim Ron. beacon, ร้อน running together to try and take โอ้ย two. ร้อนโคตร They're มา planning to overwhelm EG with pure amount of players on the screen. It's one that Paper X they do use quite often on this map. Part of their playbook when they do that big wrap around. เอามัน Here จ we น go, นี่ a new อุ้ยจริงมันจนน้อง Yeah, this one ไม่จะเป็น Jig is punished. เฮ้ยสวย Satchel play สีเขียวอุ้ยอติแม่งเลยเผา Even more เผา double strike right into Yeah, the yang center sột. of it. And the rifles didn't do it. The ultimate was สวย evaporation. All the players โดด disappearing. ขึ้นมามึงโดดขึ้นมา Ethan. No lone fat. player left. สวยรอนเต็ม Comes out the angle. Has the ult in his hand. He was thinking about using it. ไอ้เหี้ยสภาพ He knows the ดู other ไม่ players ได้ are gonna มัน move อยู่ around the มันอยู่ spike. นอกจอครับ This มอง is ไม่ some เห็น level of confidence. Yeah, he wants a few more though. Needs to find an easier fight for it. There's เฮ้ย one ที่ that คุยไว้ can เจ wall สัน that คอนแทค damage. ไม่ใช่เหรอแล้วค่อยปาด เฮ้ย Done เอ to อ 20 HP. พี่ก๊อปมีเจสันคงย้ำอยู่เมื่อกี้ ไอ้แค่นั่งนิ่งเลย Forsaken is low enough himself, but just doesn't look doable. รอเจสันคอนแทค โอ้โห เฮ้ย ตันอีกเอาอะไรไปแพ้ล่ะ รอเจสันคอนแทคถือว่าขอละ Forsaken takes contact, Ui. going to be pouncing. There's a นี่ stun. ไงตันสวนไม่ให้เล่น Used pound for เจสัน pound. โดนตันไอ้ Like เหี้ยก็ for ตัน like. สวน Shuts it down before it gets out of hand. And so Paper X win. and บัตรไม่สตรีม Anti-Eco สตรีม there. ครับ อยู่ในแอฟริกาทีวี But in such a สตรีมนะ coordinated สตรีมนะ manner. ใครตามหาน้องรถ Hinge บัส coming through here on EG's stack. ใครมีลิงก์น้องรถบัส And that's ร the บกวนหน่อย second รบ time กวน we've หน่อย seen Mindfreak use his ult ขอ like หน่อย that. ขอหน่อย Completely แต่พี่ก็ไม่ได้ trap ย้าย the ใช่ players ปะ พี่ไม่ย้าย in ครับ order พี่ to ไปอาทิตย์ convert around. เอกครับพี่ชา Paper ย X is so fast แล้ว to พี่ไปวันไหน fight ล่ะ that Ow! they're not even really offering that many opportunities ไม่สตรีมด้วยเหรอ to get those flank plays through or try to play น้องรถ spread. บัสไม่เคยทำให้ Just ครูภู grouping มิ up ใจ almost as five แล้วบอก in จะไป one คุม area แอ of ฟ the ริกา map. ทีวี And EG tried to counter คุ their ย look around by grouping up as well. พี่ไปแอฟริกาวันไหนพี่ Tactical timeout needed to อา be ทิตย์ละ taken ครั้ง here. มี Four วันไหมหรือ ultimates ว่า available to EG. They have all the ไม่ tools มี to วั be น able ไม่ to มีวัน win ไม่มีกำหนด a crucial round and start to get the momentum back on their ทำไม side. น้องรถบิด But at เป็น the อย่างนี้ moment, นะ struggling under the pressure. วันนี้เช้านี้พี่กินอะไรพี่ระหว่างพอด With the exception of round 15 that พี่สั่ง EG managed to win. ข้าว But หน้า other เป็ด than that, Paper X, ผมบอก as มา I said, got to this defensive side. ว้าว And the story has been theirs. วันนี้เอาไข่ลวกกี่ฟองเนี่ยพี่ And it's kind of like ผมมีข้าวต้ม Paper กับ X are ไข่ล picking วก an area of the ไข่ map, ลวก one กี่ of ฟ the องเนี่ย ข้าว พี่ ต้ม ชาย กับไข่ลว entrances, ก and just gambling that EG are going to be trying to take an กิน ult แปลก over จังวะ and ไม่เคย trying กิน ไม่ to ที่แคม shove ป์ไงข้าวต้ม themselves เหมือน as โจ๊ก deeply อะ as โจ๊กหมู possible สับกับไข่ลวกอะ into EG's territory. ถ้าโจ๊กหมูสับกับไข่ลวกได้อยู่สัก2ไปตื่นเพื่อพลังงาน แต่มันไม่ใช่ Where โจ๊ก are มันเป็น Paper X ข้าว playing แล้วก็ this ต้ม time? It แล้วก็ looks ใส่หมู like สับ a อะ triple play over towards Dish ได้อยู่ again. 2 ฟองนะ They'll probably throw out some of เอ้ยแล้วน้องรถบิด CGR's ไปไหนวะ utilities เดี๋ยว to พี่ make ตาม it ให้ feel ครับ like it's a เดี๋ยว Northside พี่ตามให้ครับ crunch. But we can ข see ออภัยขออภัย the majority of this ไอ้เหี้ยนี่ aggression, ด่า both โค้ดเลยเหรอ duelists เดี๋ยวพี่ตามให้ครับ stimmied up are going to be coming from Dish. Chogron's going to have to be, พี่โทรเลย again, stalwart defender of that one particular section if he's going to be met. Any sort of pressure? No. Boombot, here's a stimmy. Here's the stuns. Sails Boom. rider through Moving on. and across. This is a reaction from EG. Back They choose to use the roll. อู้คม Divine was stunned up, and yet he hits that. ไม่เป็นไรครับ Tom, โดนสตัน he doesn't กล้าโดน turn สตัน fire.
He has make it เจ็บ even drawn. โอ้เอาแม่ง Still claims the kill. เหี้ย In their face, สวย cacophony of utility. เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนั้นหมดแล้วสวยเรารวบดีครับ This way and that. man, Here's the back way. lockdown now. โอเคแม่งบิดยันแม่งกระทั่ง Get a bit of a การโทร breather หา in the moment. เฮ้ยเจสันระวังตัวหน่อย One hears it. No amount of fancy movement will save Forsaken from that one. So space has been cleared all the way through. Mind Freak and Jing, they can't afford to play onto the site, but as it well, it's actually destroyed there somehow. But อุ้ย Yeah, Jing's อุ้ย used his nade for it. ไอ้นี่เดินดีไอ้นี่เดินดีแล้วเจสันไม่ใช่เจสันอุ้ยจริง Lombard, how is he managing that? เทพสงคราม What a second player is. โอ้โหเทพสงครามเดินไถเอาวินาเบิล Normally so good for it. It's just รีบแตะให้มันใช้อันติสวย มีส มี โมกมีบ้อง Not a สโมก showstopper. บีเมน Jing gonna be using it. One ultimate forward, smoked on onto the defuse, but he ได้ครึ่งไหม finally finds ได้ it. ครึ่งปะ Stopping the โอ้โห defuse. ร้อน Jing realizes เอ็นทีว่ะ done, it's over. ไอ้เชี่ยมันเสี้ยวแบบเหลือนิดเดียวได้ครึ่งละ Ridiculous round for both teams, that was. Incredible stuff. EG are looking to try and pressure Arcade. Paper X have a setup where they throw down that stun, like I was saying, and making it seem like a northside crunch. If they hear anything Arcade, both duelists run at them. The pinch comes through. How Devi hits this? I will ให้ดูสักหน่อย ดู never เกม know. ดิไอ้เหี้ย And yet ติ as ดส things ตาร์ทลอย descend, บน Jing ฟ้า manages to deal with the lockdown. ที่ and ดูแล้ว take น้อง out รถ all บัสไป players ไหน in ตอนนี้ tower. น่าจะ Pops ult to น่าจะ try ลึก and อยู่ฮะ stop. ลึก The สุด denial หมอน on เนี่ the ยสุดหมอน defuse, and yet Demon One just has the read. เดี๋ยวก็มาน่าจะคู่สองครับ น่าจะมาคู่สอง Thatเป็นพรุ่ง has นี้ got เล to ย be a reaction to Jing taking those kills through tower. Absolutely. นี่ไง But I'm sure it was turned around as soon as Fuck. Demon One won the round. เอ้ย Grouped up, Oi! immediately สวยแล้ว struck อู้ spray Gah. through, spray down. Mate, CJRS will only gain the 2. ถ้าเมื่อกี้ได้3ใช่เลย And yeah, it felt like we just exited that replay and suddenly we're met with this scenario. We're ไอ้จริงมึงเอา 1v3. ไปเล่นบ้างดิเฮียโซว่าด่านเนี้ย Yeah, a wild Wouldn't worry, clash on the it's south fine, side, and Divine แม่ง is ไม่เคย left เจอใช่ปะเดี๋ยวต้องยิง stunned Wouldn't worry, quickly, it's fine. 30 seconds in a 1v3. The question being, does he even go for this? They don't have a large loss bonus. Forsaken, CGRS, and Divine would be able to มัน buy นอน next อยู่ครับ round. มันนอนอยู่ ยังไงก็นอนมันไม่ได้ไปไหนหรอกไอ้เหี้ย Might be the difference มันก็ maker. มีแค่มันตื่นเช้าไปหน่อยอ่ะ It's 11 to 7. ก็ Facebook ออฟไลน์ออนไลน์ล่าสุด6ชั่วโมงที่แล้ว Way to map point. น่าจะมาสักตี Money in his back pocket, taking away the guns would be quite useful. 4ตอนนี้ก็คืดคาดกันเลยที Find เดียว one of the fights as well. At least tucks himself into the corner, but gives himself the 1v1 versus Busio. Busio glad to take it. So there it is, 12 to 7. EG onto that map point. ไม่ด่านนี้ด่านพวกมันมั่นใจ มัน EG เลือกมา already ก่อน there เล for ย Southside aggression มันเลือก towards กับ Tree ครั้ง as ไม่ well. ได้เนี่ย They've เบสออฟ definitely ไฟ done มัน that homework. Joguma was on the มันวัดกัน high ground ระยะ angle. ยาวครับ And I ใคร believe to ใคร be ที่ it. มันเบเบอร์เลยก็ทำให้เห็นมาแล้ว Play on top of the box. โดน DIX ก่อน 2-0 แล้วก็กลับมา 3-2 ครับ เท่ We'll see whether Forsaken decides to go for a similarly One. aggressive setup. He is บอก often คุณ trying รัก to ไปเอ้ย challenge แฮปฟัน towards ไปที่ Tree. ซิกเกอร์แลนซิกเกอร์แลน If you ตอบ watch มา how Paper X play on this ขอบ map, คุณครับ and he doesn't นั่นไง usually have too much backup. He's อั smoked นนี้ off. โบ5ครับ So the fight instead happening towards Halls, as it did in the prior round. You might just see a brawl take place. Lots of ults. Here we go. Hunter's Oi! Fury, showstopper. ไม่เช็คไงเหี้ยไม่ละเอียด Corner, but Hunter's Fury is doing work. แต่อันตีมัน Clears เช็คว่ะ out. พนักตีโดนนะดิ Jing will อ๋อมัน fall. กะให้เอาตัวหน้าแล้วอันตีเอาตัวหลังนี่เลยเหรอไอ้เชี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมว่าไม่ใช่ว่ะไอตัวขวาไอเลนน่าจะเช็คก่อน And a step back now. Reassess the ยิง situation. ตัวขวา Bustio gains เผื่อ some ตัวซ้ายได้แบบ ground วัด towards นิดหนึ่ง drop, ไง and พี่ as there's that re-exploration, Mind Freak was เอาเลยกล้า for some information. He pays for it. อย่าลังเล Divido does เป็นนักรบต้องตัดสินใจ slow เด็ด it ขาด down. เอาแล้ววิ่งกลับมาทำพื้นเหลา Towards Halls. The smokes have been dropped. แกพี่ โอ้ อันตีใน open บอม Again contacting, slowing it down. 50 Oi. seconds left, and they're going to be facing it with the โอ้ fire. กล้าไม่มีข้างบนไม่มีโอ้ยใช่ใช่เลย ใช่เลย Got to capitalize on ใช่แน่ this for Paper X to พอ win. กันแล้วว่าตี Catching บี the ตีบี contact. มัน Here's ไม่ the เดิน ult. Does he let it rip? กันแหละ Yes, ไม่ he ได้แดก does. นี่ไม่ได้แดก Scatters Made it across there. onto the Oh, side. Jing Donny. was connected, but Soul does it onto the Ah, side. Chao He Cho. ran into it. No Who's chance. trying to capitalize, at least it bought time. They know it's going to กล้า end รี A. พอร์ตหน่อย No, 2 ตัว Forsaken's worried about it going towards B right now. It's chaos. It's the fast Yeah, rotation. yeah. Back over towards it, but EG slowly tightening the net. กล้ามีแฟดกล้ามีไฟ Till to clear out close to the side. แล้วดับเบิลดาเมจครับ มาดิ CGR มาดิ Forsaken, they มาดิ build up. It's a high-low setup here. หนึ่ง Sodak short สวย first. กล้าคมจัด Granted to ไฟ it. ไล่ Close to default. ใจเย็น Short pushing them wide. อุ้ย Out ดับเบิล into พี the ก open. No bullet เฮ้ย left. กล้า There's one เวลามันจะหมด They have to มันจะยัด fight these สวยกล้า guys. Pushing them all the way down. กล้า CGRS โอ้ is done. ย It's Ethan. Contains
some of it. ทำไมต้องไปนู่น Jiggle Peak, there's no way he's gone for this many shots. And อุ้ย repeated มา attempts แล้ว at แกวก that. แกวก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  Goodness me, man. เหี้ย Trying to draw out as much เจอ utility as สัตว์ possible เลี้ยงน้อง here. กล้า They don't have the Killjoy, they don't have snake bites. This is a very weak C site. มึงซวยละมึงซวยละจากเกมูอุ้ย All being utilized เอ้ยมันนักเลงจังวะมันสู้เหรอ detonations, but the Nano Swarm delays them. โอ้โหกูเห็นแล้วมันแฟดหมดแน่ Paranoia used in response to it. Cage cuts them up though on ว้าว Swell. แฟดมันเล็กโอ้โห Yeah, โอ้ managed โห to swarm into position, left up to just Jing. เฮีย No player here towards แฟด back แม่ง of the ลง side. แหล่ง Game เกิน but that's a little bit too much to overcome even for him. So part of the course, เฮ้ย pistol มัน round, gained and one for EG. แฟดแม่งดีเกินเม็ด And a เนี้ย really well played C defense. They flood in, buying time with that single nanoswarm that Boostio had given them while playing the other side of the map. And then relying on the Paranoia too to just delay. And look at the pathing here, going into their own cages in order to apply pressure. Are you okay Not just Paper X theory crafting on the fly. What เฮียทำดีใจ fumbling about? The right click, two right clicks, one left click. I believe it's ไอ้นี่ like แม่ง fast ไอ้นี่แม่ง fiery, right? With a classic. I มัน think เป็น the พลัง idea งาน is บวก you ให้กับทีมเสม put อ out นะ as บู much สติโอ DPS as possible, but กูว่ามีแม่งคนเดียวแหละ a jokeใน I'm ทีม sure ทร to ง do เนี่ย with him trying to teach somebody else on the team how to use the classic most effectively. Okay. วิไม่มีวาร์ปเมื่อกี้จะวาร์ป Pulled Mấy out cái the kẻ cột utility váp, mấy mi váp because đó. of his presence. Even the wingman. โอ้ยบ้า God, he almost บ้า paid เหรอมึง some damage. Definitely เฮ้ done. ย Backs away โอ้ with a ย heal. ใจเย็น They're getting เจ their สัน money's worth out of Ethan's heal, โอ aren't they? ้ย That's two rounds in a ครับ row. สวยครับฮึบเกือบโดนประตูหนีบ Now going to be used around us minute mark, so grabs that info. Collection of players. โหแม่งแฟดลงแหล่งเงี้ย This looks like แม่งแฟดลงแหล่งเงี้ย Boostio is gonna die ดูมันแฟด from ดู the มันแฟด door ครับ if ดู it's เดี๋ยว a ดูมันแฟด It's going to be slow going. ลุมโอ้โหบอสซี่ All grouped up, right to the side and jumping right clicks, doing some form of work. And they have managed to get themselves into the back of the side, but Ethan's covering the back โอ้ angle along with โห Boostio. There's that slow siege โอ้ and คือตอนนี้ squeeze. แฟดโอเมนแม่งโคตรอิมแพคเลยเนี่ย And I also want to draw your attention to the fact that Com is using Nat's Viper Orb setup on C, which is so lovely for Flood defending the C site. Instead of trying to hard เฮ้ย out ใจ grip เย็น with the เรา Tyrant อี and โค Nanoswarms and Snake มัน Bites, เริ่มที่เรานี้ครับ instead, it allows people from Waterfall to Bưng run một bên into ngay C hết. and help the players that are คุณพกทำ anchoring. ได้ดีเลย So this Mình game lựa has điều not ấy. just been thrown Phạt together ít on nổi. the fly. Of course, with everything that comes with Evil Geniuses, they've put some thought เอา into ล่ะ it. Now, อ what ย่าง can นี้ they จี้ do ถู in ก the บอม bonus round? ไอ้บูติโอมันไม่ There น่า are a เอา lot of Voltorb การ on เรา this อยู่ map, but I Lui don't lên. think Boostio is going to be able to get them all. อาจจะอยู่ก็ได้นะพี่ They're เฮ้ย very มาเชลก็บอก attack เดียวฮาไรสัตว์ถ้าการอยู่อ่ะ Using util to clear through. Bye. into trouble. The Jing, rest of however. EG, Look at Jing just making a beeline อุ้ย for ไอ the จริงจะ Altor. เมียนตีแล้วเหรอเร็วจังอะ It's hunting for it, the showstopper. เก็บดิดิ เก็บ Nothing สิ to stop him. เก็บเลย picking ไม่ it ต้อง up. เกรงใจแม่ Poking and ไม่เก็บ prodding. อ่ะ The rest of EG are exploring deep เข้าเลย into อะ mid พี่ชาย here. Forsaken was the one who's left to Tam really phèn, tam contain phèn. that. เฮ้ยเจสันไม่ต้องพีคไรเฮียเหลือหนึ่ง Gain for them and Gavin อุ้ยแล้วหมาเช็คไม่ถึงเหรอ The deeper Phải angles đó. again. มีคนระวังไหม Hit, ตรงนั้น another fight to be taken. Forsaken so low. The Ui, damage to the wall Ca. is just spotted. กล้าอย่ากล้า Lay it พี่ down. เตือนแล้วนะน้อง Be able to finally take him Ui. out. Yes, they are. น้องจริงมาช่วยไว้ อันแน่ Freak not caught by the หมาเช็คไม่ Trailblazer. ถึง Able to take down เวลา Jugma, เสียหนึ่ง and กำ it's ลัง only ดี Ethan left to stand. Jing got the ult orb one way or another, and the rest of Paper X having a very clean round. EG not able to win the bonus of both pistols that they've had in this match. Kind of tracks where they've been at towards the latter end of this tournament. That's not been their biggest strength, although it looked like it was going to catapult them to stardom at the start of Masters Tokyo. ต้องให้บูมเตือนตลอดไหวปะวะ So the gun's guarded. ถ้ามันเห็นเหมือนกูก็คงไม่ต้องเตือน Ethan ไม่ต้อง just เตือน opting into saving Llama and the Bulldog. ไอ้เหี้ย My Cái eyes cú are going to be thà on lũ Jing for bụt the bột next ra cái round, nạn that player, because he's got Showstopper to try and open something up. เป๊ะ So much more difficult to play C flood defense when the opponent's using a Showstopper. You want to be running away, not สวัสดีครับ towards น้อง it. โก้สวัสดีครับ It opens up many different avenues ภาพเดียวกันแบ around บ the ที่ map. แล้วเป๊ะ And you can see, take a glance bottom left, Demon 1 ไม่ picking up the orb, Com with ไม่ an เหมือนเดิม Odin. แน่นอน Com's แบบนี้ probably going to try and play off site, spam to defend the C แบบ side. นี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอน Demon 1 takes a pick และน้องจริงกูเมียน quite ติ well defined the round. และราวนี้สำคัญด้วยถ้า Actually อุ้ย could be walking into that อุ้ย sight line, though. ไม่เจอนะ อย่างนี้ไม่เจอนะ And again, same อุ้ย util อย่าเด้งสูงอย่าเด้งสูงเดี๋ยวหัวหลุด over towards Rubble and Ruins. Just the
satchels at work and a dizzy to clear. ไม่ได้นะ The way ระดับนี้ out, there's gonna be the ซี door ซัวนะไอ้เหี้ย switched เข้ากระบาลหมดอะ Within 10 seconds. ตีสัวแบบเห็นปะเห็นนิดนึงนี่ไปเลยนะ Maverick space. โอ้ย Boostio well. ประเทศไว้ ส พี่ วยกล้าน้อง It's labored. It's strained. It's a Right good to be. trade, but there โอ้ goes ย the ult. Gonna be missing. Trailblazer. สวนสวนซิกเกอร์เลตสวน Right down. อย่า that ดีกว่า angle. อย่าดีกว่า Com กระบอก almost คนละซี collecting a kill. They've gained space onto the side. อุ๊ย Boostio เห็นไหมน่ะ that util is อันน่ะ traded. Ethan, he knows he's being pushed. สวยทำดี Into อุ้ย space. เราได้วาง Just trying to get out of there. วางดิ It's getting awkward. ส That's still วย gonna go down. เอาล่ะ ขึ้นอยู่กับรอน รอนต้องได้หนึ่งไอ้นั่นระวังตัวอยู่มั้งครับ ไอ้จากเกมโม่ มันรู้เลยอะ ไม่จำเป็นต้องเดินครับ ยังไงรอนก็แดก ไม่จำเป็นต้องเดินเลยเพราะเพื่อนเอาอยู่กูว่าแล้วรอน เท่ดีสวย เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบุญบังไฟ มึง That's ทำอะไรผิด another major round for Paper X to win. They อย่าบุญ start บุญ out บัง this บุญ match บัง the ไฟ same way มึ they งบุญ started มาจากนรก Fracture by winning กูอัน these แบนให้ important round 3, round ป 4 กติมันไม่ fights and halting ปกติมันไม่ขึ้นตรงนี้ EG's momentum. As soon as Boostio dies early, he's not the first death, but the second, it just แม่งผุด opens the ขึ้น door มาเลย for เหี้ย B. ปกติมันไม่ขึ้นตร They งนี้ can't play B retake very well because Demon One's got an operator on board. And they're kind of relying on those nanoswarms to keep back the horde of Paper X. So there goes the Odin investment, the operator investment. เฮ้ยมันเลือกที่จะสู้เอแล้ววะ Heavy Maya, now they're seeking a เฮ้ยเฮ้ยใครเหยียบเมือก ขยับหน่อย with a hurt on a team that has just been taking this space. ไม่มีบีทไง Paper X ไม่ไหวว่ะพี่ need a match in one capacity. อะไรไม่ไหวได้ไง Sierra's กิ๊ก falling, but it นี่ไง is even out. เฮ้ย Suspect shown even more. แม่งผุดมาอีกหนึ่งทำไมมันขึ้นตรงนี้วะ Not afraid of it. Now here comes the showstopper combined with a เฮ้ยจริงในทายน้องในทาย skipping right round the side. สวย Was popped out. ได้อย่างนี้ได้ Second pop of it. อย่างนี้ Jing is just so อู้ confident. This guy. มาแล้วน้องกูมาแล้วหนีแดก ทิ้งฉายาเลยนะพี่ Determined to make a Ow. statement here ทำ on ไมถามงั้นนะ Lotus. ฉายาอะไรอะที Paper นี้ X picking this map for a เทพ reason. อะไรนะ Jing's อ๋อเทพ gonna สง show คราม 6 ไอ้ and เหี้ย 3. เอ้ยแม่ พี่ก็เรียกบ่อย For him เบื่อ on เลย map two, ๆแต่ผมไม่มั่นใจแต่ผมรู้เดียวว่าคือคน individual แน่ form really got swinging. And if you wanted a warm-up map, โอ้โห if you felt like your team needed a little bit of Nice, time to JJ. warm up on stage, what better สิงคโปร์แอร์ไลน์เหรอ than มันยังไม่บิน Fracture นะดิ G favored วันนี้ anyway. มันยังไม่บินเลย ต้องสปิดเดี๋ยวสปิดมันบินแน่แม่งเหินบ้าแน่อุ้ยมาแล้ว แล้วมุมซ้อม เอ้า ไอ้จริงอยู่หน้าข้างหลังตาย ไม่เป็นไรครับ หนุ่มยโสจะรับไว้เองนี่แหละ อุ้ยจริงเหี้ยเอาเรื่องจัด เฮ้ยเอ้าอุ้ยอุ้ยเหี้ยเล่นดีจัด หมัดนัวเหี้ยอยู่เจสันก็วิ่งเข้าเอ้าอะไรอะเฮ้ยมันเป็นอะไรอะเมาส์พังเหรอ ๆเอาหน้าติด เอ้ยหน้าตีกำแพงเฉย ไม่เห็น Spam into the wall here, Com. Almost getting punished for it, but now backing Don't away, wait, realizing he don't has to wait. save it. Full investment once ไอ้ more. เหี้ยหลบแฟดเหรอ ตอนแรกนึกว่าเพื่อนส่งแฟดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะไวเปอร์ไอ้เหี้ย Are punishing EG แก for ไถ going หล for บ these แฟดมา early เฉยเลย pieces of aggression. เฮ้ยยังไงติดแท็บนะอันแน่ยังช่างใจเอา Just ไว้ allowed Paper X to play the game into them. And it feels like at the start of Ooh. these rounds, EG are trying to make something happen. Round 1 and 2, Jogumo was peeking out into C Mound and getting slightly punished, small amounts of damage, but not giving away a kill. ไมฟิก There, he tries to do Sủi the lon. same kind of Tรงthing นั้นแห to ละ set up Demon 1 with ตรง the นั้นแหละ operator, เออไป but got เจ full อกัน flash and just ended up walking into a เจอกัน wall. เจอกันไปแล้วจื้อ I know the EG guys were talking about Nats looking like a Yoru clone in one of their games. It can happen to ดูมัน anybody, ยื I น promise ดู you. ไอ้เดวายมันยืนถือมีดยืนหน้าตายนะมึงดูไอ้เหี้ยกล้าโดนเลย Truly doing มุม emotion. ซ้อมไอ้ตัวเนี้ยไอ้เดมอนวันอะ แล้วดูเจสันเดินนัวเข้ามาเลยเหี้ยไม่รู้ But yeah, just couldn't ไอ้ quite ฝั่งนั้นไม่รู้ that one. เอ้ยแต่นี่งงจริงนะ Double Yoru อัน clone. นี้คืออะไรวะ Paper X คือวางเป้าปาดเมนเหรอ steady. เฮ้ยวางไกลเกินเพื่อน On Lotus. คือกะไม่มีเลยขวาเคลียร์ จะรู้หรอ And the Thrash online, an ultimate that they can get massive amounts of value out of, and one อย่า that ประมาท most มัน teams พี่ will บู not ติโอ have เนี่ย anything ที่แม่ง prepared ลั่น to ที่ deal หาย with. เลยแบบถ้า One มันมา snake bite launched. Sailed all the way through. เพื่อนมึง On one of the double doors. อุ้ยใครเก็บนี่มือขาดบอกเลย นั่น There it is. ปล่อยเอ้ยกล้าใจถึงเกิน เขายิงขุดเจาะเลยโคมไอ้กล้าหยิบซะ
in his face, right up in the ไอ้เหี้ยมันสูตรไหนวะนั่นซิกาแลอุ้ยทำดีแต่ไวอุ้ยมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งเออฮะ อะไรอะ เกินหนุ่มตาย Boostio's got a rifle, and Mindfreak wants to take this fight. อันแน่รู้ตำแหน่งครบอย่างนี้อุ่นใจถ้ารู้ตำแหน่งครบกูแฟดดีครับแฟดดี Shutting down บรอน an approach from the แดกไป extremity. ระเบิด They know what Boostio is. เฮ้ Force him out into the open. สวย Clear. ครับแบบ Good นี้มา util ดี from Jing. เฮ้ยกล้าไม่เอางี้ดิพี่ขนลุก ไอ้เหี้ย จริงปล่อยแล้ว เย็ดแม่แบบเก็บกลางสงครามอ่ะแบบกระสุนไม่สน Five in a ยี่หลวงปู่ row. เข็มจัดอ่ะ EG with only the pistol and the follow-up. And once more, catching EG's players the wild. flashed. Hello, hello. Obviously, Com's going for something there and getting a lot of value เก็บ out of the หลอก opponent เหรอ still. หายไป100นะ But เก็บ they're หลอก not quick enough to be able to disengage from ไอ้ the นั่นก็ยิง aggression. หยอกๆไป100 ไอ้จริงอะเก็บหลอก You เอ think อ back to what Coach Alex was saying? Or we either need to run away from their utility or run โอ้ครับ past กระ it, สุน run แบบ through กำลัง it. ขุดเจาะ At เลย the ไอ้กล้า moment, เก็บ Paper X have increased the tempo and gone forwards. มีพอร์ตบ้างครับโดนน่ว They're ม running บ้าง into Demon One's operator in order to punish it. They're running เอ้ย into มัน Com's อันนี้ Odin ติดกับ in โค้ด order มัน to get the คุยกับ punish เพล there. เยอร์ได้เหรอไอ้ See ที the นี้เนี่ย uncertainty ผมเห็น just มัน in the สอง way คนอะดิ that EG are playing. แค่สองหัวก็ดีหัวเดียวป่ะพี่ With his แต่ weird quirky แต่เขาบอกว่า timing, อ they นา don't ลิซิส quite จาก know อิน when to เดีย retreat and ของ back เปเปอ away ร์เล็ก when อ่ะ util ทีเด็ดเนี่ย ใช่เหรอ Too พี่ late for a 13-0, I'm afraid. เห็น But แต่มีแต่อเล็ก momentum ก็เห็นอเล็กบอกว่า one-sided เขาเข้ามา in the ช่วย opposite เรื่อง direction. The map อนา won. ลิซิสได้ดีเลยแบบ Here's ว่า something ทำ I've งานได้ noticed ฟรีด้วย too. ตัวเนี้ย Since ทัวร์นาเมนต์ adding เนี่ย the Viper into this composition, แล้วก็ EG ทัวร์ haven't ถัดไปอ actually เล็ก been จับ going เสร็จ for แล้ว any large rubble control เกมเป็นโคตร plays. ใจอ่ะ They're not trying เป็น to โคตร throw ใจอ่ะ snake bites แบบมันทด early ลองงานฟรีอะไรอย่างเงี้ย to เหรอ stop ทดลองงาน Paper ฟรี X from gaining ไม่ that แต่ area of แต่ the map. เปเปอร์เล็กจะ Maybe ให้ they've เซ็น just เลยแต่ decided เขา it's ไม่ too เอา much เขาบอก to ว่า deal with เดี๋ยว the flash เอาให้จ dizzy บตัวไปก่อน combos, mosh pit being Yeah. thrown out. Paper X do have a Well, lot okay, of utility well, to any just shiny pa? unload all at เนี่ย once. ชื่ออะไรเนี่ยพาร์ท And they're going to go for it again. Huh? I mean, here's Paper X. PART Once more, อะไม่รู้ flash อะไร dizzy พาร์ท combo, mosh pit, this kind of stuff Yeah. to be able to Hurt. take A Part. early. It's working. ไหนวะพี่ P คนไหน A R คน T บนเนี่ยอ๋อไม่รู้จัก Switch อะ it up. Jing's been able to sprint over to the A door within 5 to 10 seconds. Nothing to stop him. Cage, flash. เขามาช่วยอะเสนอมาช่วยครับ And look, now they're using even less utility because they know ทำให้ that EG งาน aren't ง่ายขึ้น contesting นะเด็ it. กบอก Cam deep. Wait, Who's just wait. tagged paranoia. They Ui, want to chase down โอ้ยใจเย็น Forsaken โอ้โห is มันเดินแรงจังอะอู้ Already what ไอ้เชี่ยแม่งมั่นใจชิบหาย Reactions to that ก็เห็น one. ตำแหน่งอะพี่ Adjustments. ไอ้เชี่ยแม่งมั่นใจชิบหาย Some ของ micro จริง movement ว่ะ to the mouse. To give him the kill. Com. โอ้ยมันเดินแรงจริงนะ He's left to try and hold แบบ back. ไม่กลัวเลยอะ Again, this แล้วกูคมไง unrelenting pressure. He knows that there's a เห็น team building ตำ up แหน่ง behind แล้วก็ him. โดน North แฟด can แต่ as ว่า well. มันน่าจะแฟดหมดแล้วแต่ก็ยังมั่นใจอยู่ดี Walking themselves into B, but now as the door opens up, Trailblazer through along with a show. Stop. เอ้าจริง Vulnerable up. แปล Okay. กๆนะ โยนบัตแพ็กใส่ First piece, but already สิงคโปร์แอร์ไลน์กู out wide. Mindfreak เว้ย wins his fight, Ethan, towards เฮ้ย the กล้าไม่เป็นไรน้อง Brought โด them นแฟด down พี่ to เข้าใจ He's blinded up though, Yeah. Jorgamo. He's opened up wide, and this is an adjustment Oh. made still. The spike is out in the open. And Has to be Ethan knows it. reclaimed. Yeah. He's given up the space. Playing together now. Him and Demon 1 can hit the tap of the 2-2 plant. ได้อยู่ ไอ้ที่มันขยับตัวไว้จริง อุ้ยขยับตัวไวเจอนี่ไง Forsaken, again doing damage and doing อุ้ยเห็น work สอง to อุ้ยแต่ไว slow down ชิบ these หาย players. เลี้ยว They wanna go for a play. เล่นดีเล่นดี อุ้ย ถอยถอย เออเล่นคู่ เล่นดีจัดเลยช็อตเนี้ย Dashed. เล่นคู่ Breaks up. One of เล่น the คู่ crosshair เล่นคู่ placements and sight lines. They know that Forsaken เล่น is สวย up onto heaven and they pick เทส the timing เทส just well enough, but maybe Demon 1 can do something with this. Only the one foul into Vi. เทศอยู่ไหนอะดาไว Sky has been brutal at times, looking like the best player on the team. สวยสวย He's the one to Sวยshut มาก that พี่ down โปเต้ before it really gets messy. โบบาแฟมิลี่มา And he 2 made คน the นะวัน hero นี้ play too, hiding inside the smoke, gets a pop วันนี้ flash โบบา out แฟมิลี่มา in order to make that round back แต่ in จริง their มันกล้า favor. เกินไป Bit เอ of อ a missed input there from Jing. He threw another blast pack, stopped him from being able to shoot the showstopper. ไอ้จริงอะ And นะ offered Ethan a ไม่ chance เมื่ to อกี้ win the มัน round. จะบาร์แพ็กอีกจังหวะ But หนึ่ง it's อะ the เด้ Sky on the other ไม่ทัน side ได้คิด that's been doing ไอ้ the มันโดน most ลดเลือดมา for อีกโดน Paper คิด X อีก when they need it. สู้ไม่ไหวนะพี่ Adios แปลว่าอะไรวะ Adios. Not a feeling. แปลว่า No breaks in the play. No ใคร pauses พูดอะ here. คนไหนพูดเทศ ไอ้ Straight out the ชื่อ replay. We're in the Adios. first 5 seconds น่าจะ already. เป็น Some action. ภาษาอินโดหรือเปล่า ลา Some ก่อน out of control. อ๋อภาษาอะไรปะ อินโดปะ เป็น สเปน เป็นพี่ Trailblazer and Boom เย็ด together. รู้เยอะไปเลียวน้อง เรียนเรียนเอกอังกฤษแต่รู้นะ Leading through. Adios. Ton of rotations and now they work their way ผ over มเรียน towards อังกฤษ B. Adios.
Growled into the corner onto one of the extremities. Just Cage a bit get them in of a and cross up. Again, a potential side แล้ว line ปาด could be there. ปาด Have you overstepped your ปาด boundaries as to ไม่ what สน they ไอ้ want เหี้ย from the ปะทะหมด And they have toppled ดี down. ดีดีพี่ชอบ Three. มั่นใจ Divide. ตามสไตล์ Have to hold down that mountain control, so there's เนี่ no ย attempt มัน to จะตี fight, เลย but the สุดท้าย lockdown is ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร Do they have anything to break this one? โอ้อันติไม่ได้ Doesn't look มี likely. แพ็กอะไรเยอะ Have to give it up. แล้วดูกล้าเดิน This ดิ one together. เอ้ยใจะเย็นรอนเดินไปไหนอะ Serious opportunity for EG. อุ้ยรอนเดินไกลเกิน Positioning now of these players This is should be what more predictable. Smoke onto the นี่ defuse ไง boost. เหี้ย Should be granted half. Mind Freak อุ้ย on the first. อุ้ยเสร็จ Timing. เสร็จซิกกี้ Here onto Heaven, though. They collapse on อาดิโอส Rex was 7, Josh. เรื่อยๆอย่างนี้เรื่อย 7 to 2 being that scoreline. This is พู so ดไม่ damn หยุดเลยจ one-sided. ริงๆอะ ๆมาใหม่ของใหม่ EG just can't hold on. All of the close Top rounds, all of bubbly, the yeah. close moments. อะไรครับ Somebody on paper อะไรครับ steps it up. พับบับบี้อะไรครับ This time, สำเนียงนี้ CGRS with only his บอตเตอร์รู้ second เรื่องนะ kill of the map, being able to find the timing ไอ้เหี้ย past นี่หมิ่น Demon สำ One, เนียงกู ไม่ who ได้ was มีน instructed to keep providing those cloudburst covers for the player on the defuse. โอ้โหรอนคมจังวะ Having ผมเห็นรอน an individual ผมเห็น that คน makes the ที่ตอนที่ difference. ผมเล่น And มา on เล่น top มา of เลย all ไม่ of มา พูดไป this, น้อง EG can't figure out how to play the ตัว B defense. ตัว B They can't ชื่อ find สาม the อย่าง feel for the พูดไป tempo. น้อง They บุรพา keep getting สามอย่าง punished early. And potentially that lack of กูมี practice. สี่ไอ้กิ๊กไอ้เหี้ย โอ้ย จบเลยสามพยางค์ไอ้เหี้ยไหลตกเลย Gonna be hurting for that practice. That's Lob! time here for โอ้โห Seiken. หลบทั้งตัว To again disrespect, just drag that อ้า util ว out of รอน the รอนไปแล้ว Mind Freak does fall. นี่ไงเฮียเจสันโคตรลั่น อุ้ยวัดต่อเลย Not happy ไม่ to ก give ลัว anything up, is แม่ง he? พีค The lone ว่า one แม่ง is พีค leading แน่ these fights. Yeah, he's Speaking going of to be his soตัว aggressive on the lurk แม่ง in มี these ม่าน kind of situations. แม่งมีม่านมาบัง Mind ไว้ Freak มัน went น้ำ for โดน something hyper aggressive too. เอ้า Was เปิดจุด pressured อย่างนี้ was โดนนะ easy, so he decided just แต่ to รู้ go อยู่แล้วว่า in คอร์ส and ไฟ beat through the รู้ kill รู้ feed. รู้ Just jumps รู้ดิ ไม่รู้อ่ะ from Forsaken. And this is going to be so hard to play without your smokes. โอ้โหทามมิ่งไอ้เหี้ย Lombot notifying them. Nade clears it out again. Familiar play that we've seen once before. Demon 1. He's going to do so much here. Showstopper from Jing out into Oh! get wide. CGRS plan from the wingman. Dodging of the flash. นี่ไงกล้ามาเว้ย The first. อุ๊ยกล้าจะคัด โอ้ Spike planted. เดี๋ยวเลย คัดได้นะ มันยิงส่งมาเลยดิ Almost deal, a pre-fire, it was that quick. God almighty. No time to react to that. NT ครับ NT So EG finally get their first gun round on the board. A reminder that they were ไม่ให้เม็ดเดียวเลย absolutely pasting Paper X in terms of gun rounds to gun rounds in อุ้ย map 1. แม่งบุก And now it's แม่ง flipped บุก on เล้า its ใจ head. ดีกว่าเปเปอร์เล็กแม่งโคตรเล้าใจเลย It's still worrying for EG how they're holding on to door อืม control. รอนอะแล้วรอนมาได้ไงอะตรงนั้นอะ Mind Freak วาร์ going ป for วาร์ an ปวาร์ปกัน over-aggressive ไป play เลย in B, มันจะไม่โดนของ realizing that อุ้ย relying on the Killjoy utility just TPs past it, gets caught by Demon 1. ก็วาร์ปไป But he's still not เฮียนึกว่า how เหมือน EG พิม are มี่ playing เลยว่ะ the breakable door control. So often Jing is just throwing one nade into there, flushing a player out and getting a kill. Yeah, it's always Boostia. There's got to be adjustments. And Boostio is going to drop back to play C. Hard anchoring that spot. 2 rounds left and a half. 2 more chances. This is another round where CGRS has the Thrash online. ขอบคุณครับบัดเดียว And พี่ this ชน one's เลย a พี่ major tool. It is so difficult to deal with. ลองพิมมี่เหรอ on a map like Lotus, where there's 3 sites and you tend to be more ไอ้ split เหี้ย up. นั้นรุ่นไหนนะ Good พิม luck มี่ spraying that shark down. Yeah, 200 HP. Difficult target to chew through. So pausing to play once more. Contacting. It's the name of the game. One-way smoke, but now ง่าย eventually the util และคนเดียว Here's a nade. และคนเดียวโอ้ย เฮ้ยอะไร เมื่อกี้ ผี ผี Take up all of that space and ground. ไอ้ยี่จริงเจอเมื่อกี้ Noah was trying to TP ไม่เป็นไร onto the ไม่เป็นไร high ไม่เป็นไร ground, ได้ so you can get a bit of aไซส์ punish, but bit of a whiff. And Spike has been planted, so into the post plan we go with Paper X. อุ้ย Couple of layers to it. Jing's นี่ gonna be ไง the กระ first โด one ด to เฮียเลย receive, มึง and well, look at that. Shut down immediately. He looks Nasty. so sharp. Towards the back of the site. Can they remove him? They can. โอ้ยดูดาวไวเล่นปืนดิ More to get through. Towards เฮ้ย the บูธ center, Bustio's doing ไอ้บู the ติโอมันเอาจัดเลยแล้วมันแก้แล้ว Into the เอ้ยแล้วไม่มีใครเลยเหรอ He goes. Half of the เฮ้ย defense เพื่อน through. Bustio, he will not be denied. And EG เอาวางปิด collect themselves a nice little round Oh, there. wingman. 4 to 7. โทษวิงแมนนะ Paper X ไม่ใช่ too กล้า distracted วิง on แมน the ผิด flanks there to try and push them away from it. Yeah, EG were retaken with 4 players coming from drop. Boostio with a major วิง 2 แมนครับวิงแมนผิด caught off screen. วางไม่ But ดี he's ครับ top fragging now for EG. ไอ้บูธกู้ชิ Take ว a เล look ย at this replay. Here he is coming through for the punish on Jing and then just drops down, deletes มันใจเย็น CGRS. ยังวะ Gets on the defuse. เฮียยิงกัน And it's not บ้า the greatest plan in the Video world. time. Wingman taking that into a bit of a difficult spot. เดี๋ยวเจสันเล่นโอดินฝั่งรับ พวกแม่งสยองแน่ ดูดิ นี่ขนาดฝั่งบุกนะ An ยังจะ early ตายเลย early ดูดิ spam on the attack side. You can see that line of sight.
fire rate as well. Demon One's dropped down, has to return back วั for น the เว heal. มานะครับ Can't play the early aggressive angle here, and now you're setting up for CGRS with the ult. เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยไป Rush in his hands. Unleash now, paving the way to try งับมัน and side up, but already น่าจะสูงไป players grouped up. EG. วิโอ้โหแล้วจริงเดินเนียนจัด It's Paper Rex who want to try and take it in a different direction. Good หลบ paranoia. หลบได้หมด This way across, no kill to be claimed. Spike's เฮ้ย still วาง planted again. เฮ้ย It's not a good ทำไม spot วาง for it อย่างนี้ really. You can't really spam from this ไม่ชอบ angle. Seekers in his face. เอื้อ Well, he's granted it. ไอ้ Next คม side, it does not เอ้ย matter. Judge โอ้ in โห hand. แต่ไว Shotguns versus shotguns, and Com claiming two. โอ้โห Towards the side now. Needs to be a สวยกล้า fight taken. Good โอ้โห trade, but Demon One is instantly there. แม่งลอกกัน He's เละ low though. Has to back away. Someone has to get on his defuse. It's เอาหน่อย facing กร away. ร Down เรียบ will ร้ he อย fall? He will ไม่เป็นไร not. ครับ It's covered in time, and EG, มันนัวมากครับเมื่อ that's กี้ a มันนัวมาก respectable finish to the round. Still down, 2-round deficit, but the half ends at เมื่อกี้ least มันนัวมาก not in dire straits. And โอ้ here, โหเข้าบีเฮีย all แล้วเรา the ไม่ได้เล่น difference บี made ดี with ไหม this วะ round. ถือว่าได้รีเทคนะ Potential for EG to อุ้ย drag it ดู even. กล้องดิดูกล้องดิดูกล้องดิ Paper X though, they'd love to นั่นแน่ chance on an answer back เฮีย here. กล้องโคตร Cam's แอด gonna แอ spot เลยว่ะ Tap onto the plan. Full committal as well. Oui. They've been used dizzy in their face. Oui. Nobody can see a bloody อุ้ย thing. ยังหากล้องไม่เจอนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยยิงดิ Comes out with the kill. Lots of damage being done. An attempt Team now Devan. to call to flood Huh? right back out ฮะ of this โอ้ย one. สวยกล้า Come เฮีย joining with the rest of his team. But this crossfire Vai, setup, vai. Mindfreak has opened up the door inside the smoke. He รู้ has รู้ตัว to ท้าย fence ใจ out เย็นใจเย็นเล่นด้วยกัน Nathan is there. สวยวิ่งแมนไปแก้ Man to the side, seeking to defuse. Demon อ่า He has to swing wide to try and break this one, but he cannot claim the อ่า kill in time. เก่งมากกล้า Steal away that one. รู้เลยว่าชนะแน่ ถ้าตัวนี้ไปอ่ะ It's rare you see Lil Bro win a round, but that ไอ้ puts กาวิ่ง so ไอ้ much กาวิ่งฉีก pressure เป้า on เลย Demon อ่ะ One. ไม่ยิง Usually, Win he's in a Mangley. spot there where he can try and play. He knows that he's going to be able to isolate a 1v1. This round, CGRS combos the Dizzy with the flash excellently to put pressure วิ on ถ้า people กล้า to ไม่ได้ punch ล่ะ going ยุ่ง down. เลย Then he's picking up kills. And เฮ้ย it เอ้า makes things almost impossible for Demon One to win the เอ้า clutch. เล่นอย่างนี้เหรอ Valorant I've been so impressed with how Paper X has taken an agent that is seeing almost no playtime in competitive Valorant and pushing it right to the top. They're making a แล้วได้ tournament อุ้ย run with อุ้ย a อุ้ยอุ้ย number อุ้ย one trick ได้ลาวปืน jab. พกอย่างนี้ไหลนะ This is absurd, นี่ and it looks good. You'll be seeing teams experiment, Josh. Listen, don't get too carried away. โอ้ยดูแท็บดิ We saw teams experiment. Yeah. To me, that's one of ห the นีหวาน hardest parts. We saw teams try ปล่อย to หมา run the มา get-go ตัวเดียว and failed แตกสอง early on in I the was mainly season. talking about the idea of running 5 content creators on the team. โอ้ย Oh, ไม right. ฟิก At a pro level. งานใหญ่แล้วเพื่อน Let's not give Sentinel as Lon. ideas, but They'd love that. yeah, ไป I ดี mean, กว่า it's, รอนบอก แปลก All right, so once more, Lonบอก both แปลก teams go 1 for 1 in pistols. ๆอู้ยคม เฮี One ย of those strengths that ยื I นกลาง talked ลาน about เลยครับ PG at the มั่นใจ beginning of มั่น this ใจ tournament. It made them look utterly unstoppable. อุ้ยแฝงคมๆอุ้ยสี่ gathered up, เข้ามาแล้ว สวย worked their way into Ugh. the side smoke Ugh. space, and with the Bulldog, สวย it's รอน all clean. Only the one casualty. Quad That's key, Mindfreak. quad He'll be key. able to at least save his gun เนี่ย as แฟด well. โอเมน Take ตร it งนี้ into มัน the โกง next. ดีเนาะยังไงก็โดนครับ Not the biggest ult in the world that you want to be generating, to be honest, but Mindfreak could be happy about it anyway. แฟดโอเมนแม่งสุดยอดว่ะ On the other side of things, Com is now 1 orb away from having his pit down. And if EG want any chance of being able to get back into this, they need to be leaning heavily into that. รอนคือไม Ults ฟิกครับ generating ไม other ฟิก ults, generating rounds. The snowball, the avalanche. Com's actually ขอบคุณ playing this 100 บิต first ครับ part of the round alone, though. น้องลูมิจัง Just ขอบ going to คุณ throw ครับ his เอ้ย orb 10 down, บิตไม่ at 100 least ขออภัย to give him an opportunity to Không mắc return hả? back to A in the round. ดีครับดีครับ See where he wants to play. One way in the boombox to set it up. Smoke to ชิบ cross. หายแล้วรอน In the face of Mindfreak. รอน Has to get out. อุ้ยเราดูแท็บดิ ต้องยิงหมานะ ต้องยิงหมานะ Two ไม่นั้น trips to หาย play หมด off of. So Com's going to take this orb. Those trips are going to be dangerous in this half. ไม่วางแท็บใกล้ We จัง saw วะ teams try and run the หมา raise ตัวเดียว to ถ้า be ยิง able ไม่ to ทัน break คือแตกหมด those เลยนะ satchels so useful. Demon One's going to have a little bit of a tough มันจะ time, มันจะแตก especially 2 อัน if ปะ Com มัน decides ติด to do 2 อัน something ปะ like ถ้า this สมมุติ into เรา C. ติดอันแรกปุ๊บแล้วไม่ได้ยิงอันแรก Those ทิ้ could ง be อะ a big มันจะมา issue. ไถมาโดน It's อัน all สอง been ปะ slowed down around the mini mark. ขอบคุณครับน้องไม้เนี่ย Line ไม่ up พลา for ด a bit ที่ of บอก global ขอบ pressure. คุณ So this Trailblazer and a snake bite. It's going to fake ขอบ like คุณ they're 100 บิตครับ taking it แล้ว over ขอบคุณ towards ซับ A. เลยนะครับ The goal of this is to pull Oh, they can't rotations let. back over towards that area of the map. It gives up C ever so slightly, but I mean, Mindfreak's not taking the bait. Jing looks like he wanted to. He's backing away, but again, now he's playing back towards C, still holding this paranoia, and here it is. Sails สวย through. เฮ้ยดีเหรอ Pulled up in his face. เฮ้ยไอ้จิมทำลายแท็บเพื่อนมาดิ
อ๋อไม่โดนแล้วเหรอ Approach these โอเค trips. Will แพท anybody เก่า be able to play off of it? Satchel to the ขออภัย side. It is latching onto them still. It's brute force. It's the name of the game for EG. อุ้ยมันแผ่แม่บ้อ Down at their นี่ไง feet. Ethan covering the fire สวย just as it blooms. เห็น An ดี attempt, a chance. The Forsaken only to one. เอาอันติไม่ดีนะอันติไม่ดี Planted outside the pit there. Maybe อั I นติ missed มั่วจัด Zor. Well, maybe a chance for them. Divide ไม่มั่วนี่หว่า can't quite get across there. ไม่เมื่อกี้เหมือนไม่ได้อยู่ในอันติ Divide revealing his position. Bit of spam into the corner. กล้า 8 ขอ bullets 2 left with the Bulldog. Just an Ui, impossibility Nian. with the Viper Ui. pit in his face. วิ God, Look what at a that gap as setup. well Ui. with the pit. I mean, there's a slightest gap there for Boostio to play in. โอ้ Com, adjustment, Anti. a flick to the side, it shuts it down. So, เหมือนอันติมันไม่ครอบ 6 to ไม่ครอบระเบิดนะ said it was a must-win round for EG. Couldn't have let that one get out of their hands and let PaperX get up to 10. And they clearly had a game plan with that ultimate. I mean, that looks like a nerdy Viper. 30 seconds left. Little gaps. เมื่อกี้น่าสู้อ่ะเฮียทำไมตัดสินใจออกวะ How Mi to thằng thẹp, support mi each thằng other, thẹp. how to be able to play in the post. ถ้าสู้ได้ตัดอยู่ Com being able to play off each other immaculately Hey. to trade out ไม่ effectively. เป็นไรเว้ยไมฟิก PaperX love getting aggressive in these kind of spots. Making a go of it. It's so hard to try and punish a player. They in didn't spot, realize. They Yeah. didn't know that Boostio was around the corner. If Jing had known, that nade is going through and they are blast packing onto him. Almost 10 times out of 10, I think. So Boostio is able to escape. The Hey, you damage need being done AR. from just the turret being broken. ได้เลย It's เนาะ mid-rounding from เอ EG. อ้าว Breaking a lot of the Now util ban that. cam was spotted out as well, which was broken. 007ซะด้วย Dragging players over towards C while the rest ไอ้ of เหี้ย the นี่ team now work กูรู้เลย their มาจากไหน sights onto A. กูรู้เลยแม่งมาจากไหน From his ข้อความ ultimate. แรกนี่ของมันอะ With a little bit of A control, Good they shit, might well, be able to grab some Seekers that would put enormous pressure on CGRS. Door's broken. Trailblazer leads it in. This makes it feel like, I mean, it feels like they're almost just going into B. ใหญ่ but เออาครับใหญ่เออา CGRS to push through the smoke. Still waiting. This smoke's surely going to be fading in any moment now. Yeah, the timer, the internal timer, CGRS's head, but Orb gain. Seekers pushing forwards. Boostio, he fell in the middle of all of this. He was lurking out towards the back line. Oi! Everyone is there. เข้ามาแล้วหรอ This กล้า guy's บอก CGRS, the lone player, onto the site. Plant to go down. Let's see how this โอ้ยทำไมวันนี้เสียงภาคในฮอมันดังจังวะ Forsaken's just missed his cam, I think. He เบา was ลง trying หน่อย to ได้ use ไหม it to clear out Com, or at least to give him some information. ไอ้เฮียมันดังผิดปกติ Feels เนาะ like there could be a player วันเนี้ย lurking through the main choke. จะรอบชิงแล้วไงพี่ต้องเสียงดังไว้ก่อน Three players to Ui, paper check mày. grouped up now. Here's Forsaken Check. through, does not Ủa, bị expect check. it, so taken care of. And now, Check đóพี่ entirety เนี่ย of อย่างนี้ EG เขาเรียกว่าเช็ค ตัว ค ห รั นึ่ บ at the sights towards the back of the site. Nade อุ๊ย sails over ได้ the อยู่ top to Vi. เอาหน่อยจริง First onto เวลา just เล็ง Cobb. มือหน่อย Satchel plays in, but time is starting to run really short here. Demon One still locking it down for the tree. Angle flash in their face. Backed around Satchels. เป็นทีแบบ Full ไอ้เหี้ยเดมอนนี่ collapse. มันอยากให้มันได้ยิงนาทีให้มันได้เล็งไม่พลาดเลย EG with an important one on the board here, starting to generate a comeback and knocking PaperX's economy down into the dumps. This exec off the Seekers ใครที่ worked มา very จากที่ nicely. อื่นใช้คำว่าที่ They อื่นแล้วกัน increased the นะ tempo, and in prior rounds มั they น faked กด A control, หรือ and CGRS has used his อะไร utility เนี่ย to reclear มาร that ยา area ททางสังคมมันต้อง And มี that's นะ part of how มัน PaperX have looked มันไม่ได้เสรีในขนาด to นั้นนะ generate their advantages. ถ้ามันเอะ by อะแล้วมันไม่ calling เข้า EG's หู bluff. ได้โดนแบนส That ถาน time เดียวนะครับผม CGRS, he was thinking about it. We saw him inside the smoke, wondering if he should try and gain that ไม่มี info ทำ back เอา for his นะ team. สถานเดียว But เล he ยแบ just น ended up a little too close to the มึง exec ต้อง when it ส happened. มัครใหม่ครับ So with this timeout called, what is the adjustment now that needs to มี be เวลา made for 25 วิ PaperX? พี่บูม Losing grip เมา ever so slightly Oh,มันหนัก on this half. And do you think they're discussing strategy? Or is it a vibe shift? It might just It be a could be vibe anything. shift, honestly. Yeah. It Yeah. could be absolutely anything with a PaperX timeout. You just don't know. Their comms videos are wonderfully crafted. I mean, really illuminating into what the team atmosphere looks like. But sometimes in these big matches, there is a single player that steps up. Forsaken said that it was him in that grand final that they played. But they were crowned the เห็น victors บูม over ยัง in ยกเท้าขึ้น Pacific. บนเก้าอี้อยู่เลยบอกมีมารยาท In moments like this, in an arena อันนี้ like กูไม่ได้ this, นั่งอยู่ในพระราชวังนะเว้ย sometimes you need ไอ้เหี้ย a player to step up and take charge. มึงบ้า Sometimes เปล่า the hive mind พี่บูมยกเท้าเท่าไหร่ has วะ the พี่ยก struggles, เท้า has the wobbles, and you need a hero. So far in Masters Tokyo, they've been talking about how good CGRS was at that he's IGL for them in a couple of maps. Talk about unlikely heroes stepping up. And here's an adjustment. 4 players to meet them. Take control of A. โอ้ย
ดีเลยกูรู้เลยอันนี้แรงมาก You will be falling. They've earned that area of the map. อ้าวแล้วซีโป่ง Completely given up C. โป่งแบบโป่งมาก They are on a half by, so คือไงมีทีเด็ดไว้รีเทค like that. Maybe we'll see the adjustments as well that they were making towards the next one when they've got the money. อุ้ยเปิดไปเลยได้หนึ่งเปิดไปเลย Chance Oh, yeah, of a bit low. timing Forsaken with the sheriff, who will grant him a sightline. Lustio, he's eager for it. เหมือนมันยิง The แรง opportunity and chance. And Con was trying to แก๊ก backstab แก๊ก these ล่วง players that were อุ้ย opening the door. Now he's ไอ้ getting คมโดนล้อม He's the one who's going to be ไอ้คมโดนล้อม Can't lose his Đẹp rifles, lại, can't mình get mới this lo. one over. This is เฮ้ยกล้า a little bit precarious, right through. Okay. Vulnerable. Spams downตื่น two. แบบ โอเค Enough damage ซิกกี้แก้ให้ done. He holds it down, but there was help on the way. ไม่ต้องไป Ethan เดินแบบ ready คุ to ณส clean เต็ป him up, ดีจัง make วะ sure พี่ that rifle แกไม่ตัดสินใจ fall อัน into หนึ่ง enemy hands. มันฉลาด very หลักแหลม smartly ดีว่ะ played by Com. I think that's one of the big reasons Handler why ยังชม Viper works so well against Paper X. It's Just not being by able to by Com. vulnerable your opponents as they push you is a massive advantage. Didn't work out amazingly for Evil พี่ Geniuses จี on ใคร the สั่งแผน defense วะพี่ side, ไม่รู้ปะ อี ให้ จีอ่ะ จากกิโมปะหรือว่าอีธานวะ but พี่ now only one round separates these พี่ two ว่าอี teams. ธานวะไม่รู้อะต้อง Alt เดาแหละ advantage ไม่ though, รู้เรื่อง very slimly I would say in favor of Paper X here with CGRS having Thrash online. It's good for information, it's good for applying pressure, Boot. retakes. Very versatile วิ on นเนี้ย the สำคัญ Boot นะ ครับ พี่ชาย Beginning of this round, Good though, is going to be boot a quick dash บูสเหรอ side of rubble. บูทบูท Yeah. เห็นมันล็อกๆงั้นนะมันสั่งแผนนะ Get some of that space towards it. Ooh, Oh, Lustio with wee. the tight up. มันสร้างแผนมัน ไอ้เหี้ยบูทมันโหดจังวะ Enough and brings down Mind Freak. So ปืนมัน สวยจริง เหมือนแบบ into the front of the site we go for EG. Clearing this one out. They don't. เฮ้ยกล้า know. Back of the site. เหี้ย is น่ากลัว compromised. Still gonna have to วันจะหมดแล้วก้า but สวย skipping it มุ up ก for ดี now. Plant's gonna go down. อันเต้ Nothing to dissuade it. โอ้ยอย่าวัดหัวเลยปืนมึงอะ Best weapon for the job is it with the Odin. He's aiming for the heads, เจ็บ but เลย almost gets taken down in Antti, di. response. And here's Thrash. You might start to see it really pay off here. ไปแล้วครับ Any sort of detainment will be nice. Spam onto the core. โอ้ย Ethan อีธาน for detain. So 1 for 1 trade. ทำดีนะอี Players ธานทำดีเกิน close it เกิน up. หน้าที่มากเลยว่ะพี่ช็อตเนี้ย Far back angles. มันไม่ควรได้ How do หนึ่ง they นะ approach this one with the defuse? They still have the wingman. เออ อุ้ยตาย It's beautiful. Ui. The Nero theft that sets them up in the paper mache โอ้โห wall. เอาเรื่องว่ะเชี่ยคอมโบกับติไซเฟอร์ เอาของแม่งเองนี่ That is just เหี้ย miraculous. ชงเองกินเองครับเอสัน Paper X look fabulous there. They combine Trailblazer, Boombot, and Thrash together. ของมันเองครับขอ So งมัน you เอง can't possibly break them all. That gets them the opening into the กด site. ซิ่งดูดิ And then the spam Ui. of the neural เหี้ย theft พีคเป็นแฟนทอมเลยสัตว์ is it's Paper X to a T. Yeah, that is It's the life unusual. You don't think about it. Who else is playing มาก Cypher ไป on this เหี้ย map? Beautiful stuff. And the Boostio ไอ้ตาลงงไอ้ตาลงง อ๋อโอดินเขาเล่นงี้เหรอ ไอ้ตาลงงงี้อ่ะงงงี้ หน้า อ่ะ เหมือนหน้าเหมือนไอ้จอร์ดอะพี่ โอดินเขาเล่นงี้เหรอ Gonna brush it off though in his Hay big nó. moments. Here we go. Phải sủa chặt. Fight taken with the ไป flash สวย and จัด an แล้ว aim. รวบ Pushing them back once they realize เล่น the ไม่ค่อยสวย mound control. เฮ้ยอะไร อะไรก่อนอะไรก่อนปีศาจเฮ้ยปีศาจทำไร มั่วเออปีศาจมั่วนะ นี่ไงเฮียเออนี่ไงมั่วเจอไม้ปีก Demon 1 as Mind Free picks up 4. เฮียปีศาจ I feel like if he was able to ไอ้เหี้ย land a เขานั่งให้ยิง single หล่อมๆ blade ไม่ storm, ทัน the ไม่ round เอา would สั have กเม็ด been doable. Now that started with Paper X reading the fact that they were going to Really? take Boostio's lockdown to เชี่ยดัน C โคตรดีเลยว่ะ and แฟต counter เน it ต immediately. สวยว่ะชอบว่ะ Potter's going to instant call attack timeout after this because getting caught by a trap play like that I think is Oh, Lord. unacceptable for EG. อุ้ย Those kind of plays where they're off เฮ้ยหลอน sound, alt orb tap, something like that in C are so common. Yeah. So common. โคตรเก่งเลยว่ะ And yet the big moment, I the see. pressure, the speed that both teams have been playing at causes those kind of errors and mistakes. It's the danger of playing against a team like Paper X. They bait you in. Yeah. The faster plays, man. We've been hearing This teams guy's talk dog. about it. มีดอย่างกับนิว That was เจน something that EDG's coach Oi. talked about a ton. นิว That they just got เหี้ยวกว่านี้ baited ฮะ into playing นิวเจนต้อง a 7 เล่ม high tempo game and they couldn't hold on. 5 ไม่พอ You don't keep the diligence. มี 7 ต้อง Like มี you said, 7 you know, that trap play, that works. In that instance, right here, right now, maybe because this is a big game. You know, you're in this new arena, thousands of people watching you. นี่เจ็ดโดน Lower อีกอะ bracket finals, Đồn no ý ạ. more second chances. Yeah. And I think one of the other ways that Paper X baits you is that they do a lot of stuff that's based off timings and instinct. And then they'll throw a trap play at you, some set พี่บูม coordinated สั่ง piece ข้าว of ยังวันนี้ defensive เผื่อ aggression ได้ไปส่งอีก on many of their maps คือ that takes you off guard with how coordinated it is. ไอ้หนุ่มนี่เป็นไลน์แมนเหร And อ that's quite a standard trap play that they just showcased. But I think that really left EG reeling. สั่งแล้วฮะ
แต่ถ้ามาส่งแบบฟรีๆก็เอานะ He can't play. CJRS is in, stepping up for the team. Listen, not exactly the one-to-one in terms of the roles, but they are just plugging and playing him in with his Gecko knowledge here. And now PaperX up to 11. Boostio's gone for an attacking operator to try and deal with what PRX are up to. It's interesting. How's he going to clear this close corner? Because look, it's CJRS. He's posted up deep onto rubble. I mean, this is เฮ้ยกล้า exactly where the snake bite ตรง line นี้เลยเหรอ if Com wants to send one in. แล้วมีใครดูให้ไหมอะ Still to clear it. At least the lineup in the back mines we've เจ seen สัน Com เหรอ use it. แล้วถ้ามานเปิดทำไงอะ There's actually more of an aggressive fight happening over at C. มาละ Jing full blind, still holding W, tucking himself into the corner. ไม่สน Does not กู care. ไม่กลัว Look at the เหี้ย disrespect ไอ้ being จริงแม่ง shown. ค้ำไอ้จริงแม่งค้ำใหญ่ Does not care. ไม่กลัว Tanking two of the flashes. ไม่กลัว Cross, settingมาดิ a jump spot. เหี้ย Divide looking for that information. Nhìn Punishing mấy. the attack side up. So finally revealed. And that'll be a surprise for PaperX too. หายละกล้า The operator coming out. Not expecting it. Where are EG going? ช่วย with กล้า this? ด้วย ช่วยกล้าด้วย 45 seconds. It's time for a lockdown. And ช่วย it กล้า looks ด้วย like they're going to take B control. ก็อยู่ปะ ไม่มี Lockdown เหี้ยอะไรเลย door ล่ะกิ๊ก opens up. An attempt to try and ไม่ punish มี this อะไร one. เลย Fight being เฮ้ย taken กล้าเห็น from punishing it all over towards Mound. Jing is there. อุ้ย Gonna ดู hold มันยิง on ดิ shots right through เหี้ย the wall. Lockdown's Ôi. gonna be getting off here. Ôi, tài lắm, tài lắm. Backing away with the satchels. No ไอ้ play. เหี้ยยังไม่ทันได้เห็นหน้า อุ้ยกูเจาะ กูเจาะ Wallbangs back angles. They got lineups on lineups for days, Look. but Demon One will put down any sort of funny business with the very funny gun. Player standing. No chance in hell. Demon One is ripping off heads and taking names off the list, isn't he? Single-handedly making this one winnable. It's a great game plan from EG too. Looked like CGRS was going to be มันวาง difficult for them to อันติงั้น deal with ยังไง over อะ by Rubble. They just ignore him completely. อันตีไหนเอ่ย I like the God. patience too that EG nào demonstrated à? in this round. Jing was a Đi coi à? constant problem for Dạ. them. ไม่ได้ดูอะ And so they dealt with all of the Cái đột supportive vàng. elements and have Không, left mắc Jing liều. until the very end to mop up. Don't offer him any early กระ fights. โดดวางครับ Pick off his support with an operator. Head to the other side of the map. And use your ults to be able to Cái get thủ into liều. a site exec properly. แต่มันต้อง It's โดนวาง nice. อยู่แล้วพี่ It gets EG up to ไม่ได้ 9. ปัดนะ But PaperX are still in control of this map. เขาก็วางเหมือน Felt like เอ there's เม just น been that two-round deficit. เอเมน Think Ascent back to the หรือ half บีเมน flow สักที่อ่ะ several เออ times. แอสเซนต์ Carried all the way Ascent อะ forwards. Definitely. The ปกตินะ narrowest อันนี้ of เอสเซน leads บีเมนมันบัก still เนี่ย held วาง by บนหลอด PaperX, ไฟอะ still in control. แต่แบบ วาง An ไม่เถอะ operator on the field. โดนแบนค่อย With the ว่ากัน volley over on the C เออ side. แพ้ Not ค่อย getting ว่ากัน contested early. จะได้ Instead, the จำ flash at Rubble. Oh my! And it's Boostio's up. It comes เชี่ย out เชี่ย on นี่เล่น top. แต่สไนเว้ย The flash over the top that was not deaded. CJRS was trying to play anti-flash. That's why it's back towards all of them. Trip's gonna be cleared Sacrificial out. มาผิดบอมนะไอ้สัตว์ goes to take the กูอยู่ trip. สอง And now that forces PaperX to go for info รู้ peaks. จักสไนเลื้อยหรือเปล่าพี่ Not เอ what you อ wanna do. เดี๋ยวแม่งเจอไม้หน้าสามเลื้อยมา Not at all. อุ้ย ว่าสไน แง้ม สไนเลื้อย หายแล้วรอน Crazy, man. I mean, he spots it. โอ้โห And there it นี่ is. ไง เฮ้ยมันกล้าเล่นจังวะ One for the จักว่า collection. พี่สไนเลื้อย Oh, and นี่ the ไง open เลื้อย though, อ่ะ he ไอ้ had สัตว์ util in his ไป hands, and the cage cut him ไป out เลย of his team. There was no follow-up for อุ้ย Sigma. เนียน Tucks himself เนียน in the corner. อุ้ยไม่เห็น Into the box. อุ้ยเนียนบ้าเลย Gonna get cleared. อุ้ย Some level of That's foresight. good. It's Ý vậy there. là- Free swing. Spam up onto the box. Demon One dashes forwards. Maybe Ồ, not chinh cái intended. đồ Chocobo. chịu. He's got his back. Coverage. ไอ้จริงกระโดดอยู่ In the moment. เย 40 seconds in a แต่ว่า round. เปลี่ยนปืนไหม Trying แต่ว่า to ไม่ take มี a ปืนให้ breather, เปลี่ยน but they อีก opt to take the spike and get the plant anyway. ปืน It's เปลี่ยน Divide เลย left in พี่ that 1v2. สวัสดีครับพี่โว้ย Giving สวัส away ดีครับ position แบบแรก with เป็นไง flash. น้องนิว Yeah, and he's only got the op to do it. เอ้ย Smoke น้อย in บาท his ไม่ผิ face. ดติดไม่มีอัน Paranoia. ใหม่มาทัดงงเลย Sensory deprivation. ตาเอ๋ There they are. Silent วิ drop แล้วเป็น down. เมื่อกี้ลงแบบไม่มีเสียงทำไงวะ I don't think they saw him cross Don't here. wanna But put there's it, so much to maybe. watch Let's for. Yeah, Devi's got util, but doesn't Wait, choose to mà use tỉ it. check Ult popped off. Clearing Cleared back through side. into the back. เห็น ปิงแล้วพี่ปิงแล้ว Cleared out. I think they หนี know เยอะหนีเยอะ Devi's เซฟไหม here. Tapไม่ onto เซฟหรอ it. It's a weird plant location. ปืนนี่ใช้ได้ โอ้ โอ้ เลย ถ้ากูนี่เสร็จแล้วนะหวานหวานหวานแจ่มนะ Perfectly sound baiting, perfectly noise baiting. There was no tap from Devi. So it didn't exactly force the issue from EG, but they chose to take the เชี่ย fight บูติ anyway. โอมันได้ไงวะ คิวจอยสไนแง้ม And drop PaperX's economy down into rough territory. ไม่ค่อยชอบเลยว่ะ Not impossible. มันต้องเจอสไนไว้พี่ คือมันไม่ควรได้ไง Ever since Boostio has gotten this operator online, EG have found One enemy remaining. victories out of it. I think it tames Boostio a little bit too. Some of his lurk timings have been overly aggressive, trying to make a play desperate to ไม่เป็น drag his ด่าน team นี้ใคร back เล่นส into ไนได้วะพี่ contestation. แต่วายเหรอพี่เหรอต้องวายตำแหน่งก็ไม่ใช่ปะ
And มัน now ก็เล่นได้ he's หมดอ่ะ been ถ้าอยาก able เล่น to อะดูไอ้บูธ find ดิ a lot of good opening fights. เยอะ It's also slowed their tempo down. 1-1 ได้ไหม Instead of 1-1 ได้ไหม having to react to Paper X, they ขอ can 1-1 control it and fight purely for map control, สวยอเล็ก going into some ชนะ kind ละ of ถ้าเล็กคอร์สอย่างเงี้ย execute or push up towards the site with a few, you know, เล็กบอกว่าอะไรพี่ something like that on the ไอ้ clock. จริงอุปกรณ์เยอะจังอะ Last time out for Paper X. Everything used. You've got to bring this one over the ส line. วัสดีครับน้องวิวสวัสดี Best ครับ of 5, sure, but you don't want to go 2 maps down in the series. Not when this one was so เนี่ย winnable. ดูแฟนคลับเลย Paper X would not be unfamiliar with being 2 maps down นี่ in ญี่ the ปุ่นล้วนเลย BO5, เนี่ย coming away with the win anyway. ดูจาก If ห you น้าแล้ว recall, they're the first team in VCT history to reverse sweep a BO5. Previously saw it in Game Changers, but it took up until the Pacific Grand Finals against DRX for a reverse sweep to happen in this circuit. So they know they can do it. You'd never want ทำไม to เขา be ไม่ in จับ that หน้า spot, อิง though, now, especially when this has been your map pick to start the series. มันล้นเฟรมครับ ลองแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว 10 to 11. That's close. That's trying to catch Mind Freak on the jiggle. มาอีกอะไอ้ที่นี่มาอีกอะ More than dangerous. ไอ้บูติโอนี่มันเดินแรงดีว่ะ While facing เพื่อนมันล็อก away to ให้ dodge any kind of เฮ้ยกล้า trap flash setup. อันนี้เล็งรออะไรเอ่ย Though having said that, not as good อยาก against ให้เปิดประตู Paranoia, ต้องมี which is ตาย frequently กล้า used บอก in that kind of position. เอาแล้ว Maybe a right เจอกันที่ B DRS. He flashed. ผมว่าไม่ I ตี don't know ดี if he's tucked 100% behind the box. มาเก็บลูกแก้วแล้ว โอ้ นำ กะเอา ไป คุ้มเลยเฮียแม่งกะเอาปิดเกมเลยนี่หว่า The ult orbs. And one มอง more มอง left ระยะ to ยาวครับ This game plan. You've got to be aware of it, but I don't think Paper X really have any of the tools, high pen weapons to try and do damage to it. อุ้ยแม่งมาผิดบอลแล้วแม่งมาผิดอุ้ยอะไรวะเนี่ย Where's แฟนเหรอ this one gonna land? แฟด Mosh แฟด pit. พี่แฟด I mean, โอ้โห it ดูดิ looks like ซากุระ Paper X- ดูซากุระ เฮ้ย ล่วง ไม่ ดิ ใช่ไฟไอ้เหี้ย I don't know. I อ๋อ mean, นี่ไฟ on ไอ้ the- พิษ it can't be ล on งไหน the วะ ult orb. It must be for rubble. จะบอกนะ Like, ว่ากลับไปที่สี่พี่ชาย อุ้ยดูดิ Not too sure. Here's Dizzy. อุ้ย Gathered that เฮียของโคตรดีเฮ้ย company of players all grouped Yes, up. I'm Beautiful work. And they have อุ้ยกล้า turned EG into เฮียของโคตรดี We were wondering how on earth แล้วมาหา they My stopped Freak EG from picking up that final My ult orb, Freak and I've never seen a play like that. Yeah, My Dizzy Freak through. The อะไร time อะไร is อะไร about อะไรอะไร top into the อะไร ceiling. ครับท่านปีศาจ He's got to put a stop to this Wait. one. Smoke, lets them cross Wait. in. Paranoia up. There's no real time to play with. Oi! Smoke, Comstall lands the shot, but where is the One hand. spike? It's in his hands, and he needs to plant it now. He's just saved them. Time running so damn short, but I think they've just got enough to extend it. Brought it into it. Yeah, Ideal. here's ออ the กมันต้อ post งวะ plant. มีแฟดปะเนี่ย Ob still in the hands of Demon. One, here's another one. เหี้ย Right for him. Oi, Pushing Mika. deep into the spawn now. Over the top, Tap. over the heads. เฮ้ย Dizzy ข้างใน lands Jing. โหไม่มีใครรู้โอ้ย Commerce เฉาเฉา They are none the wiser. เฮ้ยวิงแมน Clearing out กู้ไหม everything. วิงแมน I กู้ไหม cannot believe it. ไม่มีด้วย It's planted for him. A tap. ยัดแม่ป He วดหัว knows เลย it. ว่ะช็อตนี้ Com may have just made เหี้ยมัน a รู้ massive play. One to save the match. ว้ายแบกหมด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  Over the reload. แบกหมด That time forcing it. Snake bite doesn't know if it connects. Has to be a wide face. Half onto the วู้ field. ฮู้ But my God, what a chance. Attempt by Com. ขอบคุณกิฟต์ซับครับน้องนิว Anขอบคุณ unbelievablyครับ smart play to try and win the ไม่เสร็จ clutch เหรอ there. แล้วมันสลับ But ปืน credit นี่หรอ has got to แม็ก go หมด to เฉย Paper X for that trap play that we witnessed over towards A. That's what really seals this โอ้ round. ดูแฟดหน้าดิ What on earth is ไอ้ this? เหี้ยสาดน้ำแบบเต็มๆอ่ะเมื่อกี้แล้ววิงแมนไปต่อก๊อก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 อู้ยิงอีกหนึ่ง which was softened Wingman up เหรอ earlier on. เด็กวิงแมนดิอุ้ยดูแฟด Yeah, แฟด that's รั what ว $1,000 a gecko look like เฮีย about. ของจริ And ง also, ๆเหี้ ดี ย นะกระสุนแม่งหมด เจสันตะโกนหัวสั่นเลยเหี้ย you look at the Đi you chạy look at the chặt. tab, you see Boostio has taken one ult orb, two ult orbs, you know he's going ไป A. This is it. Precipice. สวยรอน Paper X. Only one. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Does not know which way to stand. And that's the lockdown call. Yep. Hate to look บูน silly. จัดให้บูนมีแต่ทีเด็ด They left scrambling. มีแต่ทีเด็ดครับวันนี้ The operator straight down ที่ชอบ mid. ปูนบอล ไอ้ยี่นี่ชอบถูกกำแพงนะเว้ยไอ้เหี้ย Any available option. You go one way, it's an operator. You go the อุ้ย other โอ้ย way. แล้วดูกล้องดิ It's a cypher โอ้ setup. ยเนียนกึ๊บโอ้ยติดแถบ Cross-section of wires ติด in แถ the บดัง trap. ก๊อฟ All you gotta อุ้ย do หนี is ก่อน drop down and you're gonna be Boom! showstopper around the side. Even Huh? Jogma forward. Oh! Can they really make something of this? Trailblazer round the side. It Aye! comes onto my Oh, Of surely course, the not. Punisher's there. How has this ไหว turned? ไหว โอ้โห Jogma taking matters into his own Get hands. โอ้โห For the map. คัด They want to see the extension in play. CJRS pushing through. The smoke is instantly ไอ้ there. เหี้ย
shut down. What was that from EG? เฮียอะไรวะนะบิงอะไรนะพี่บูมบิงอะไรนะ A small Bing smile on the Gabanai. face of Ethan. He knows that they've just absolutely ไอ robbed ทีเดียวไปหม Paper ด X. Forsaken was in his Ooh, shot, watching all of ไอ้ this. ตาลน้อง How have those bullets gone through that ยัง wall? ไม่ได้ And then all of the aggression, proactivity coming out from Ethan's flashes. That's masterful. And it's dropped Paper X down into a shoddy เมื่อกี้ buy. ไอ้เจ้ากีโม For มัน this, เล่น the สโมก final แบบ round ไม่ of เข้าแมปเลย regulation นะ all พี่ on ปะ the line. ที่มันสโมกวอเตอร์ฟอร์ มันน่าจะมั่ว Chance เนาะ has been slipped Whoa. out the fingers of Paper X. เนี่ยมันมองไม่เห็นนะ เอาไปใช้กับ ถ้า ระยะไกลป่ะผม แต่ ว่า วันเวย์มันมองไม่เห็น They're going to seek to ต้อง punish. เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเออ ก็น่าจะเก่งดี What are they waiting for? They're ถ้างั้น gonna เก่ง try ให้ and โอเมนโนหนึ่งเลย towards Mounds. เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา Push this one back. เมื่อกี้มัน Still สโมกวอ holding เตอ his ร์ฟอร์แบบ paranoia. ใช้ส เออ โมก เห็ แบ น บ ละไม่มันก็มีจังหวะแบบกดผิดเปล่ากดดีโหลดอะไรเงี้ย โอเคพี่ Hunting เรียบ for ร้อย flash. Wide face. Sủi. And swing. It's Nhi. connected. เออ Well, it's just สลาย about โต landing. สลายโตแล้ว ไปห้าสี่ That one just taken off for timing. 53ไม่ They ช were อบ hoping to 54 take มากกว่า contact early, didn't decide to re-clear it เกียร์สามเซ anyway. ตอัพเร็วๆหน่อยน้อง Way to get rewarded with เปิดกล้อง one of the very Go. few rifles you really Very home. had. Maybe there's a chance now. Big player advantage. The team of one falling. A lot of the initiative that's going to be in this round is going to be taken away from them. You don't have your jet player. It's not a disaster just yet. They have lockdown seekers to work with. Seekers, Ethan, trying to make this one feel like an A hit. Breaking through the door, following up behind it. บอกบี โอ้ เคีย โหดูไปเป็นเล็กดิ Too much house. เหมือน Pushed up เพิ่ง behind. เริ่มลาวอ่ะ This Only the Seekers though, they I'll have pulled retake players to all the one way into MP. spawn. I I'll mean, retake Paper X it. have just I'll เหมือน collected เพิ่งเริ่ม there. ลาวครับ So the round's just begun, man. 30 seconds remaining. Ow. And it's the double back. The double fake. EG run Ui, right ow. into this one. It's been Au run mà by thủ. Paper X, so the Seekers are there. Au, ơi, mang liều. Liều tái đi. Lockdown. It has to be used to clear this Mày. one forwards. ต้องเล่นนะเนี่ยเพลงต้องเล่นเลยนะเนี่ยหรือ Plants. เปล่าเล่น An opportunity and a chance to Seeker. Seeker to take the timing, but he's going to be punished. Comms holding their back. All the way further, all the way back Ow. towards Rubble. ยุ่งละ Punishing onto the ยุ่ง Vine. มากด้วย And here's the Thresh now. Has to try and get some sort of Oh, Jing containment, Dong but Nam it's a scattering of Oh. players. EG not giving him a glimpse, not giving him a chance. เหี้ยลาวนั้น Two left standing คนลุ here. กเลยสัตว์ No more rifles. Bing Smoke Kabada. down. Mindfreak seeking to clear through. The fuse started by the wingman, but no damage, not enough done. The Oh, Shorties, they Hammer. break it Oh, down. Hammer. Half on the defuse. Maybe an opportunity, but no. Brought down to the knees. EG all the way. An absolute miracle hero play from everybody across the team in round 24, round 23, sorry, and then immaculate calling from Boostio. และจริงต้องหาตัวนี้ไงประเด็นเลยเฮียแพ้เลยเฮีย Mastermind. คม He has, in every ใช่ sense ค of ม the ที่ world, อยู่เมื่อกี้ finessed ใช่ them นะพี่ไว there. เปอร์ Nice. Let's go. เว้ย The เว้ย Hive เว้ย Mind was เว้ย able to take down the Hey, Alec, mastermind now, just for Alec, อ Paper เล็ก X อ to เล็ก get into กำหมัด this เลย match. อะไอ้เชี่ย เล็ก But that ใจเย็น เส้นเลือดขึ้นอะ That was a beautiful round from EG to be able to get them into overtime. แต่ Pushing ก่อน and มันเป็น pulling. เพลเยอร์มันไม่ได้แบดขนาดนี้นะ And the พี่ 7-5 แย้ม half แย้มตลอดเลยนะพี่ Ended up getting อ๋อตอน recovered. เพลเยอร์มันก็อย่างนี้แหละตอนเป็นโค้ชแล้วมันก็แบบว่าไม่ได้ดั่งใจไงเพลเยอร์มันก็ Under the fourth Thôi wall tụi there, em. but here we go, getting into OT. 12 to 12. ไม่เป็นไรเว้ยยิง EG need to pull off something ridiculous to even make it possible. Paper X. This is a different setup, Brent.ค่อยๆ We talked about ค่อยๆ how they ค่อยๆ adjusted their defense in ส order to วยแบบ start คอนโทรล winning ดีครับ those 3 rounds at the end of the first half. ดีหรือเปล่าวะ Now Boostio's เห็นได้ hard เหี้ยเลย anchoring A. ก็ได้ With แค่หน้า all เอ of ง his พี่ killjoy ฝั่งนู้นมันได้ utility here. หน้าบี I don't think he did this ไอ้ once. ฝั่งนู้นก็ไม่เล่นไม่ได้ Oh, here ไม่ได้ Boostio แบบ อย่าโดนสแปมตายขอร้อง His eyes on the ไม่ค่อย traces. ชอบเลยสัตว์ Bit of counter spam maybe in OT order. โดนสแปมตายนี่ฮาเลยนะ No damage either. The nanoswarm's already been cleared. It's the bait and switch, and they wait out the util. Here's a โอ้โห Sancho. นี่ขนาดหมากันไปโดนโอ้ยจริง โอ้ย โอ้ย And he has Mate. just สิงคโปร์แอร์ไลน์ broken the defense in the blink of an eye. บิงกับอะไรโอ้ยบิงกับอะไร Clean Jogamo seeking to Oi. deny. There's the plan. Oi. Ui, Disrupted. lộp. The two kills there. โอ้ Dodging โห off the ไปมา showstopper. อ้าวโดนระเบิดนี่ Landed his feet round to the corner. Jing will not let ไป it ไป go. มาเอาโดนระเบิดเฉยเหี้ยไปกลับ TikTok Omen put to อันนี้ bed. ไปกลับไงโซน And Jing opens and closes the round to get Paper X up to map point. เชียแม่งออกมาเอา2อู้แต่จริงแม่งเร็วมาก You can feel it, they are นี่ขนาดหมากัดไม่โดนนะ Can't believe the movement here. I mean, What an entry. เจเจ It's 2 improbable entries, one after another. Just to Không break phải chị Kim Paper làm X đau à? in. yeah, and no one's ready for it. No one can trade it. Fade out on Anna Swarm. Jing. Trailblazer leads the charge. อะไรวะเนี่ย Right back into it. Paper Xอะไร now. ของมันวะ Again, ไอ้จริง one more chance. Device got เล an ดแม่งโน op หนึ่ง over เวอ at ร์เว้ย C. Their Sky player has bought an op in overtime.
Definitely ดูกล้องเจสัน like แตก Paper ไหม X พี่ moment here. Cam tagging. Hopping away here. ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว Break away from the action. Here's a mosh pit. Wingman round to the side. That's a snake bite. Meant to try and push. เดี๋ยว โอ้ย Everything is contained. This time they're ready for it. พี่บูมดึงเสื้อเพื่อนกัน The incredible Paper X trap เอ้ยเซตอัพ ends อะไร up วะ biting them instead. โอ้ยชิบหายเลยไอ้เหี้ยโดนหมากัดอีก Manfred pushing through the smoke อุ้ย though. แล้วรอนไม่มีใครเช็คแน่นอน ช้าเลยอ่ะ Have ที่ to be จีมันเอาแบบวินเลท100%เลยดิพี่5-3อ่ะ TP was heard. Spamming มั into นร the อลุม smoke. เลยเด็ Which direction? Did you really want to go in here though? อุ้ยแม่งไฟเช็คดีนะหนีก่อน Using that util Quite against the late. box there. Onto the close ไมฟิก corners ได้ in case 2 somebody ก่อน was ตาย hiding. They know the positioning of Mind Freak roughly. แล้วดีเด็ก Gave it away with the 3-2ชนะ paranoia about 5 seconds ago. 30 seconds left, Josh. Ah, They're going to tapi- be here. Into tapi the dia connector. deh. Jing Mari. hasn't been dealt with. Still has a Oi, nade Jing. potential. Jing, he's pushing อุ้ย forward จีอัน to พิ the ทิกพีค He's ใคร taking จะ a คิด second kill away from. กูเนี่ยแหละพีคไอ้สัตว์ Satchel มาดิ still there. ต้องจริงบอก Nade on top. เป็นไง 20 seconds remaining. บ้าจัด Has to be a ไอ้ quick ที่นี่บ้า pivot จริง right into ทำไม the หนุ่มพีค arms. วะ And sightline of ว้าว Mind lined it up. Mari. Does not matter. Still เอา has โอ้โหบอมอยู่ฝั่งนู้น Jump behind the wall. ชิบหายแล้ว Time ช่วยแมนฟิกหน่อย Still only 12 seconds. Chocobo. He เต็มที่ cleans แล้ว him วะ up. He's carving เล่น out เล a ยเล่น path. เลยเล่น Maybe เลย onto the side เล่น themselves. Com, he needs to get this path down. กูจริง 5 seconds กูจริง left. เมียนติเรียบร้อยลาก่อนตารางเฮเอื้อกูจริงไอ้จริงโอทียิงอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยมันยิงไป7อ่ะเอ้ามีทั้งหมด10มันยิงไป Both 7 rounds of overtime. Jing puts on a มีทั้งหมด masterclass. 10ไอ้จริงยิงไป7แล้ว What อ่ะ else was going through Evil Nah, Genius's nah, head in that nah, final nah, round when they went for the Ooh-wee. big pivot and weren't possibly aware of Jing's positioning? Paybreak's just nice เหม็น tepid ปาก beginning. นั่นแหละ Nothing explosive. Contacting. They actually take ramp control. ไอ้เรื่องเนี่ยมันทำเสียงหล่อๆ position. แบบหล่อๆเลย spots it though. ไม่ใช่แบบไม่ใช่แวนนะเอาหล่อแบบเข้มๆอ่ะ CGRS. เด้ Trailblazer. โลครับ Getting Oi! away so much in a moment. Trailblazers อ๋อ exchanged. วิจะตายเลยเฮีย To the corner. A lot of damage being done. There's going to be a healing sight. โอ้ Flash. โห ตายเลยแล้วกัน It's all being วิไม collected. ฟิกเทดดี Util combo together to earn any sort of advantage. But a good pushback from Mind Freak, who manages to trade out a kill and leave EG on defense without their วิ initiator the หูมันได้ข่าวหมดเลย Oh, แล้วมัน Jordan แทง trying to find a timing. อ่า He's just holding all แทง the เหรอ way. มึง Yep, close แทง to the corner now. แทงเหรอไอสัตว์แทงซีซัวแทงซีซัว Shut it down. No funny business. No lurk timings to be gathered and gained, and วิ it's left to Paper Alright, X huh? to readjust and reassess actually the situation they're Give in him here. cat Like, lick okay, night. we've got a player advantage. Maybe they hear the drop. Even one falling to the ground. Fortunate timing. Hey! Really stand his ground and take the ทำไม fight. พูดอะไรไม่มีใครทำครับ Snake might drop down on top of it. There's going to be that collapse and combined pressure. 20 seconds now onto rope. Onto the ramp, I should เอาให้ say. ดีเอาให้ดีคุยกันกล้าไปแล้วโอ้ย ไม่เอาเพื่อนเลยหนุ่มยโสกูวิระหว่างทันไปนี่โอ้ยโดนว่ะแค่ไอ้เหี้ยนั้นแม่งวิ่งเข้ามาตายก็ชนะแล้ว Seconds left. Wait. Plant. Plenty of time to at least tap it and explore a little bit. But ไอ้กล้าทิ้งเพื่อน all the way down. 3 and around for him. EG pick up a pistol. They've been split very even in this It's not match so lamb. far. 3-5เหรอ The big thing to me is how much value EG were able to generate from taking these fights over towards Heaven. I mean, Com gets one in that spot, and then Boostio picks up another. Paper X are trying to find unusual timings to pressure the A Heaven players as they would be looking main. ยับ But that didn't work out that time. รู้ EG able เรื่อง to pick คำ it เดียว up คำท้าย even ยับ without Ethan being online, giving them that constant info. Jing has a shorty and a blast pack. Where are you off to? Shorty, What bad can pack. you do with it? ว่าไง What kind of mischief can you get มัน yourself จะไม่ได้แดก into? ใครดูจากตำแหน่งแล้ว Usually. โอ้โหแฟด Do a bit of damage. มา That's a เต็ม team- เนี่ยเลยเต็ม Okay. สว่าง Yeah, walking right นึกว่า into ซี it. นอนนี่เฮีย Having a go of it with a Marshall purchase. Well, it's a good job you're not expected to do anything in that round. Paper X falling flat on the face. But this is actually going to offer EG a great opportunity as long as they can วิ clean เอา up the rest of the rifles. นี่ไง fairly มึง cleanly. เอาเสียหายเยอะ Not clean แต่ไว้ anymore, ได้ does หนึ่ง it? แต่ไว้ได้หนึ่ง Mind Freak survives. Okay, well. Enough damage done that, yeah. Should be นี่ easily ถ้าไว้ done, and there it ไว้ is. ได้นะกูบอกเลยชนะแน่ Com clean enough with 3 players surviving. Yeah, that's not too bad at the end. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร I mean, it could have been immaculate, but ไม่เป็นไรครับ not so bad. And 3 Spectres prioritized เล็ก here. น้อยถือว่าเล็กน้อย
EG มีโดน have บ้า so ง many different ways that they can play around. I mean, both teams do. Ủa, They đủ play quân đi. Miracoms, right? But อี especially on defense ที่ไทยขอ side, แบบนี้นะ EG are going to put เอา a แบบนี้ขอ premium แบบ on นี้ fighting over mid in a lot of these situations. But ที่ไทย that ต้องแบ does บนี้ rely นะครับ on Jorgamo. And instead, it looks like EG, 2 out of 3 rounds, they've been trying to fight a ramp to start. Maybe this is part of the preparation that Potter's got them looking at. Because they're bang on ชิบ the หาย money แล้ว here. This is ไอ้จริง exactly where โอ้ Paper X ดี are นะมัน also ไม่ปา stacked up. ถ้าปาแล้วเต็ม Flash will notify them. So there's one player ๆ there. ต้องไปเทคแลมป์อย่างนี้มาแล้วครับอุ้ยไม่ครับเข้าไซส์เลยน้องจริงทำท่าทำทางบอมวิ่งเฮ้ย This is all over the place. วิ่งหุบปั๊บ He's gone for ไม่ more. เจอเล่นเป็นเหลือหนึ่ง Incredible play and Defy วิ on the วิวิ verge. ตาเอ๋ Coming up to mid, ดา picks วาย off Demon One, but only just managed to avoid getting assassinated by a flying เอ jump. ้ยอย่าเซ Tough though, he's fallen. ชิบหายแล้วดาวายมาทันไหมนะ Into that 2 versus 2. กล้า CGRS left to hold on. สวยกล้าขออีกหนึ่งให้มันเน้นๆไปเฮ้ยเล่นดึงให้เพื่อน At least. Buying time. สวยดึงดีครับดึงดีครับกล้าอุ้ยแล้วปล่อยเสียงมาเลยอย่างนี้เสร็จกล้านะ Time ticking away. CGRS กล้า holds the ground down. Stalwart defender. yeah. Oh, that spike. In the clutch again. สวยพี่ In the clutch again, he delivers. He's so good for it. And every แต่ time he เสีย wins สา one ม of those, it's got to be a massive แล้วไง confidence booster. ชนะเว้ย Realizing that you can win. But here's that play from Forsaken. Up trap dash. ไอ้จาเกมโม่บาสแท็กทำไมวะ Players took that position a lot on pistol. Very reminiscent of something that something would do. หน้ามันใส่อย่างว่าเจสัน ไอ้เหี้ยดูแลตัวเองเว้ย Full aggression. ใส่ปิ๊งเลยเจสันแม่งหล่อขึ้นมาเป็นกองเลย Similar scenes to the beginning of the round that we've just seen, only this time to pull. Double satchel play. Jing's already in their face. Trailblazer on the back. Thunder. Where's the punish? Satchel. นี่ไงล่ะถอยยิวJorgamo hoping to punish that. วิแล้วได้บอม Down anyway. Here we go. Look timings. Be careful. Gotta be certain of this one. Could not adjust it with a spray down. So come. Grabbing the one, รู้ but eventually รู้ brought ตำแหน่งได้ยินเสียง down. สวยกล้ารู้ตำแหน่งยิ่งชัดเจนเข้าไปอีก Timing from อย่าง boosting นี้ the ชัดเจ man. นเลย And he's watching for Jing. นี่ไงไอ้สัตว์โอ้โหลั่นต่อเนื่องครับน้องจริง Jules, man, he's so keen and eager to เห็น take ไหม them. เมื่อ And กี้ even เห็น when you know he's แรมๆนะ coming, it doesn't mean you can stop เห็น it. เปล่าแซมแรม Across Som the Dom box, Sam all Lam. good in that instance, still ไม่เห็นวะ looks like we seen quite a lot of action, but still 50 seconds remaining in the round. Only a time to slow it down. Nade allows Mind Freak to cross into the site, into the corner, gets that plant out. But Jing เป็น chooses ไปไม่ได้ not ที่ไอ้ to. คมมันจะคัด Jing's hiding in hell. นั่นแน่เฮ้ยโอ้โห Oh, wait, what a pre-fire. คม Comes forward into a 1 versus สม 1. ชื่อ And takes the fight to him. Unbelievable. Finalizing with the shot. That's 3 in a round, and he's feeling it, man. Fired up. ไอ้เหี้ยแม่งคมจริง When you watch Com in these big games, he ends up being the neutralizer. มันทีไฟล์เราอะ For a player ยี่ who โกง was จังวะ disrespected Kim Kom Som the whole Chiu. time he's been with EG, the whole of his professional career in Valorant, he เจิม is เจิม often put พี่เกียร์ที่ on เจิมอะไม่เกี่ยว kind เพ of ลเยอ like ร์10 คนพี่ marking the เกียร์นะ other elite players. Yo, Hap His Pudi. job is to shut them down and neutralize their impact. ล่าสุดกูเห็น Oh my พี่เจน God, ยานทิพ what ย์ a play there. อุ้ยกูเห็นพี่เจนยานทิพย์ล่าสุดติดต่อกับวิญญาณ ตายแล้ว ผู้เสียชีวิตที่เรือเดินลำน้ำไททันไปเรียบร้อยแล้วครับล่าสุดว่าการเจอมีผล It really is Hap wild though. That's knocked Paper X straight down. จากไทย And ไปสู่ EG, their ลูก game เขียว plan there was trying to play for Demon One's Blade Storm. Ngon They get it man. online with a death. And this defensive setup looks a Phải lot đi better em. now. Paper X moving away from their A-ramp control that they've been doing basically Yeah, every Alex. round this half. โหดมากครับเมื่อกี้ Flash in the back in the โคต smoke. รที่น่ากลัวมากเลยวะ ไม่เวลางานมันก็ต้อง Paper X, they ซี don't เรียส really หน่อย have the guns. จริง แต่เวลานอกสนามเขาก็น่ารัก Only the one rifle. In the hands of Forsaken, Bulldog for Jing. ดูน่ากลัวไงเราเป็นคนดู Emphasis เรายัง placed กลัว on them to make something of this. เขาบอกเฟกนิวเหรออ้าวสวยแล้วไงมึงไอ้เหี้ยนั่น This, โดนอีก this 10 ล้าน round, it really does feel like a bit of a chokehold for EG. Trailblazer at the top, spotted it out. Demon dash, almost สวย getting กะ blocked. อะไรไง Still there though. Got the damage done. Backing away for the heal. Satchels through Jorgamo. Hey! Cheeky with the timing. Right from the back. โอ้โห DRS is shut รถมันแรงไปใช่ไหมก้า down before he could even get started. รถมันแรงไปใช่ไหม Nasty. The pre-fight Yeah, is deep doing mà lười. so much in this game. And
anticipating the timings that Paper X are going to push into them. โอ้ Spike dropped ฟิ and งเกอร์ known. ยิงอะไรตรงนั้นนะ 30 seconds left. Can't make sure there can't be anything else happening there. Neutralizes the threat กูว่าแม again. ป5ว่ะภาพนี้ And EG ต่อ very ไปด่านอะไร different เพอ there in ปะ their defensive setup. อุ้ยแล้วเพ Instead อ of ไอ้กล้า leading บ้าด้วยดิ players over towards A, they just allow Com to hold it within กล้า their เล่นตัวอะไร So that is กล้าเล่น something that they have กล้าเล่น access คิว to. จอย So I'm interested to see what they go for here again. You know, Paper X, almost every time they've had a serious chance in the round, it's been based on A control. เล็กจะไม่ชอบอะไรสักอย่างเลยไม่ได้นะเล็กอารมณ์มันรวยให้น้องมันหน่อยโอ้ยขอบคุณครับน้องนิวขอบคุณ200 บิตครับ Double Duelist holding A. ขอบคุณ They've ซับ given สไครต์ด้วยครับ Lucio ผมมากครับผม responsibility of นะผมมาก locking down the B site, which is where the whole คื of อเล็ก Paper X are. เล็ก with จะแปลง all ร่างอย่างเดียวเลยอ่ะ It's a weird ให้กำลังใจกันบ้างสิเล็ก They want to take a fight straight to them with the knives. That's beamed down. Lucio couldn't see much. He was blinded. Tucked into the corner, stunned up. There is that punish inside. Of course, Jing is the follow-up. It's that 1-2 เอ้า punch. แล้ววิ่งอย่างนี้ Classic Paper X วิ่งอย่างนี้ style. เขารู้หมด เสร็จเอาไว้แน่เฮ้ย Seekers เอาไว้ leading the way now to it. ดีมาก Potentially. ไอ้กล้าบอกขอบคุณ cover ขอบคุณ cover nice nice man nice nice That one team and one containing as well. Thank you for cover, man. Them time with the showstopper. ตาย Right there. Lighted him up into the corner. โอ้ shit man Maverick cannot withstand it. thank you for Nice. cover man Left alone, Spikes in the middle of nowhere. Tucked deep. ไม่ It's gonna be เริ่มไม่อยาก fading วาง away. แล้วระเบิดอะไอ้เหี้ย Wall is up. Just to try and fake like he could be lurking here, but this is just being watched for. Ooh. Tickle pick by Ethan. อุ้ย Second. That was ถ้ามันรู้ nice. ตำแหน่งละมึง Very close. Yeah, Excellent hold. attempt from Divide, เฮียเอาไว้ตอนวางเป้าพี trying ที่ to แม่งของ save จริง the mistakes from earlier in the round. Paper X not committing enough bodies to actually holding onto the site here. Coach Alex is going to take attack time out. Look, they เนี่ย don't have anybody อ๋อ trying ตี to ไม stop ฟิกมา him, ช้า trying to stop ไอ้ peeking. เฮี And ย they're reading this push that Jing's going for every time. Every single situation that Paper X find themselves in a post plan or with site control, Jing's going to try and push that a little bit further. And ตี แบบ ไม การ ฟิก แบ นิด บ เดียว การ fairly well, but now it's time to tone it back. Because now EG have got the read. You see the positioning that Demon One's มาแล้วอเล็ก He เข้าแล้ว knows that push is coming. อ from เล็ก CT. บันดาลโทสะแล้วเก็บมา 3-4 ดาวไอ้เหี้ยขออนุญาตปลดปล่อย Paper X just need a tweak in terms of how they're approaching this map. เล็กพูดว่าไง ไอ้เฮียเลียวปากมึงเสียมึงควรจะหุบปาก อ๋อเพราะถ้าปากมึงยังไม่หุบ Obviously, จะเอา it's เส้น gonna be ตีน best of อุด five. ปาก Be series losing, but you Alex- don't want to be in Alex- that situation Alex where you've just been มาลามเลย แล้ นะ วไม่เป็น on the ตัว map heading เล็ก into the next one. That's really going to be deciding a lot of your outcomes. So ก็มึงพูดมากไงเขาจะ needs พู to ด be adjustments to make the half more respectable. sorry bro I do feel though like this is a must-win map for EG. If they have a chance of being able to win this game and head to their first ever grand final, ต้องได้ they're สัก looking at 5 picking นะ up wins on Fracture, แล้วค่อยไป Split, ว่ากันตอนกัน and then one of บุก the ต้อง final 5 ก่อ two น maps. ถือ That's ว่า really where their map pool อิ่มแล้ว is at its อิ่มจุก strongest. อิ่มจุก Just to set expectations, this is one where we're anticipating EG to have an advantage. ตั้ง 5 ตั้ง When you have Paper X playing double duelist comps like this, anything is possible. 5 ดีครับพี่เลียวโอ้โหสายฟ้าฟาดมา 200 ครับ Really a full purchase. มัน on ทำอะไรกับ Paper ไอ้ X for the สาย smoke ฟ้า to พลาดนี่ได้บ้างวะ come โอ้โห across again, going back to the fast place, dash into the smoke, and Right. pull to counter, and what a counter it is! Benny them in, strike เอาเฮ้ย hammer and anvil style. ที่พอดไปเมื่อกี้ The two entry players, I mean, Jing เอ้า and Bacon, they แล้วที่คุยกันมา the pathing there, dropping down into hell. There was a pull prior, and at this point, it's just an absolute aim labs routine. Flawless rounds, everybody keeping the guns going. EG, they are in prime form. It's Prime Gaming, not Aim Labs. This is a Posh. wrong sponsor, Brett. Wrong one. might be. That is double duelist versus double duelist. shit. You don't often see the Raze and the ไม่โดน Jet ของไม่โดนอะไรเลย in this อะหมาก็ composition ไม่โดน to นี่ defend the เหี้ย A เพ side. ราะว่ามันอยู่ข้างบน But this has been an adjustment that EG have gone for in this match. ผมด้วยดิ Juggalos not playing towards โอ้โห Bale ผมด้วยดิ you know, mid Yeah, as much as you Peter. might expect. Instead, he's trying เหี้ย to ปี help ศา Demon จ One on ปี A. ศาจหนึ่ง And that's why. They just have so much maneuverability to play different spots. And they can play fast in the same way that Jing and Forsaken can play fast. Fast and loose. Just being a bargaining note. There's a pull. Oh, wow. เหี้ย It's the util being used, and Astra Star, I think they're trying to punish the common position where Corm has been playing, but he just spams them from Mail. Collects one. Paper X obviously not favoured in this round when they have ไอ้ been เหี้ย knocked มัน out เล่น to the ดี weak จัง guns วะ anyway, but ถ่ายของ still แบบ hurts for เจอ them. แรม EG เนต gonna be up เคลียร์ 7-1.
โอ้โหเอ้ยเฮ้ยเพื่อนเบาหน่อยเบาหน่อยปีศาจ เบาลงนิดนึง So many layers ลดลงนิดนึงได้ไหม everywhere that EG is playing the defense. Once you get past the first, ลด there's ลงนิด always นึง something behind it. Like in mid, they're not playing aggressively to start out, but it feels like it with the orb. นี่ไงคมของมึง Then you run into Com just spraying you down there. The heaven pressure with Demon 1 to collect. Jing could have made something of that. Good try. เยอะ But it puts everything แม่ง down ล่อ on 7 health. ไปเป็นเล็กสะเละเลยไอ้เฮีย That just doesn't look in any way 7-1 feasible for him. โอ้ Lead for EG. They should be able เรี to ยกว่า close โค this ตร out, ยาก especially with how Paper X, 8-4 in my opinion, look favored on the attack side of Split. If they were going to win one of the sides, I would expect it to be this one. But they're just being ยากจริง dismantled. ครับยากจริงครับ Oh, picked to จะกลับ pieces. มาได้ไหมวะ Fast plays are being ที punished. เลือกฟิต Seen the เลื preset อก after เลือก util. บุก Like you said, I mean, there's not too much emphasis being placed into mid, where you'd normally expect it. จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะ They're ทำ really ได้ trying ไหม to mess with Paper X's ทำได้หรือเปล่า expectations on the sight bursts instead. This อ้าว is ยังไม่ different. 8ด้วยเหรอ75 Looking like No, maybe Ilya some Moore, main pressure. There's a nade being held. Yeah. While Demon 1 opts towards A with potentially a pullback smoke. Fight on two fronts. แล้วแม่งหยิบสไนมาด้วยดิ Which one pays off? Big flash. Smoke. Was แล้ว placed ทนาย in ยิง there ไม่เคย by พลาด บูม Forsaken. เคยเจ้าชูไหมไม่เคยครับ All in the face of Demon 1 means he's not granted that easy sight line. But Boostio just holds with him, and together they feel confident enough to be able to re-clear this area to some degree. There's still that dangerous corner, which is getting pinged out right now. I do like this. But EG are on the line. They've got a bait and switch set up now too. Bait and switch. There's the dash active. They're not going to expect Boostio close to the corner. Gliding right past. They spun him on the mini-map. Can Boostio get out alive? Not quite. Traded. หลัง In their face. It's the updraft dash play again, but again not เหี้ยปีศาจ anticipating นี่แม่ง Demon หา 1. ยากนะไอ้สัตว์ Brings down the opposites. Jet Brent, versus also Jet. CGRS is in screens. We But Paper X we have got it everywhere. CGRS Onto the corner. I mean, it's CGRS expected. There was a jump spot, I believe, by Ethan. CGRS ครับ Could have been this chance and this timing. But surely not this deep. CGRS บ้าจัด No, I don't think he realizes he's crossed. อุ๊ยมันเช็ค Does he? นี่อย่า Hard เช็คกับมึง clearance. Not enough to get the shots onto it. And the แต่ satchel เก is มโม่ nice. So Jorgemon บา set ด up แพ็ก for มึ the งปัญญา trade. อ่อนดีป่ะ Aim wasn't reset in time. Are the gods favoring you today with Let's the see. spray into the pit? Yeah, seen many of Hey! these rounds play. Storm being committed. Over the top with the updraft. อะไร Looking for a 3-2-1 entrance right อะไร into มึง it into the corner. All over the place. อะไรมึง Turns in the อะไร round ของมึง into the corner. Divide goes. พยายามไปเฮ้ย Up onto Jorgemon. ไอ้เหี้ย มึง That คิดว่า is เป็น a ปีศาจ class แล้ว set ทำ up อะไรก็ field. ได้เหรอ I really like the approach from the double โอ้โห duelist there. The ไอ้ updrafts เหี้ย and แม่ง the แบบ potential to be จะ able to ทำอะไร one-shot ก็ได้ someone งั้น with เลย knives is nice, but in the end, Device Ultimate proves too strong. ไอ้เหี้ยแม่งเล่นท่ายากเกิน Okay, yeah. I mean, both grouping up together, กดทุก making ปุ่ม sure มา that ดิ they don't get picked off one at a time, and they hold steady. But also, Paper X's A ramp control and the way that they're diving up A ramp and into the A heaven smoke at the same เนี่ย time, เซ็ก really tough for EG to deal with. They only just managed to adjust. พิษกันดันอุ๊ยไม่เจอเลยกล้าบอกไม่เจอเลย More ยังไง spread, บีเคลียร์หรือเปล่าอย่างงี้ faulting from Paper X. บีเคลียร์และ A5 It ไอ้กล้าบอก feels like A ramp is going to be the แต่ก็ตี A destination ครับ line. ไม่สน Has to be a string of rounds here for Paper X. กูจะตี A Even if they get to 5, Yeah, that I feels to mean- me like They've salvaged it at that point if they manage to get to 5, but they'd have to win out the rounds from here. and it's still not an amazing half, was more my point. Big flash, Jorgemon. This attempt, a chance to punish again, the exact same play! Demon 1 though, this time playing inside the smoke to punish it. เฮ้ย Only one shame on you. มาช่วยไว้เหี้ย Forward เอ้า into the side and the util. ได้เล่นได้เล่น Corners, Jorgemon. 7-5 Caught out in the open, Cosmic Divide, cuts up the angles, Demon 1 still there. เดี๋ยว Crouch เดี๋ยว peek, เดี๋ยว yeah. ไวเดี๋ยว Well, how does he have the presence of เดี๋ยว mind ก่อน to เดี๋ยว clear ก่อน it still? ทำไมทำ I งั้น just นะ don't know with this guy, but he is quite an insane ทำไมเล่น player. เป็นแบบแม่นเลยอะ The setup though in the ไปทาง post เก่ง plan, ซะแล้ว barely anybody on site, doubled up like it's a backstab in heaven. Oh. Yeah, up into heaven here to clear out the one player that was playing onto the Oh, side. But can man, he deal with look. these again onto the heaven players? It's up to Mind Freak. Does he have a pull for the plan? Looks like there's one. But Com is Waiting ready it for out. his positioning. Oh, they Trying try the to- body block. Yeah, body block this one. Mind Freak still on heaven. He could do a Ui. lot here. He's landed it. อู้ไม้ฟรีก He's found 25 health. อู้ though. ร้อน Does he take the bait? It was tough. อู้ยร้อน Boostio ร้อนแบกจัด absolute balls of steel from Mind Freak. Swinging wide. Boostio gets half. อู้หูหุ้ย โอ้ย
เลย And เย้ in the moment, the Yeah, presence man, of quad mind back, is it's fine for sad. man. Not taking the bait. นี่แล้วไม่ That's ยิ้ม so ด้วยเป็นไง cold. มัน That แบบ is ชิวๆครับ so ชิว cold from Mindfreak. ๆทำบ่อย Up in heaven, just tapping away My with the freak rifle, ว่ะ making sure that Boy, Boostio doesn't feel แล้วก็ safe at โยน any ทิ้ง point. บ่อยเหมือนกัน And also, Boy, with his first man, pick, he sees they're both vulnerable. โอ้โหแม่นๆเลยเอา He ให้ sees แม่ that นเลย they're ครับ both in รอ that น spot, so I think that probably goes into the decision making there, knowing that Boostio is going to be a bit too scared to just stick it completely. We have not really seen anybody being able to pull off that body block play to deny the Astropole. And Con was ready for it too, in terms of his positioning. Just won the duel against Jing, couldn't quite win the duel against Mindfreak. Small moments defining whether Paper X can get back into this แม่งโค half. ตรเก่งเลยว่ะไมฟี Oh, nice edge. ไอ้เหี้ย Now with 2 more chances. I mean, Kick we said, by. listen, 7-5 will be a salvaged half. It's necessary for them to win out, but เล่น one ดี round ตล away อด from ไมฟี what looks like breaking the economy of EG. That's why they're taking the time out here. This is an important one. And I agree with you that the last few rounds have seemed like they've been on a knife's edge, but the knife is on an เน็ก edge เยียร์เน็กเยียร์ where tipped in one direction, it plunges into Paper X's heart. It's not a balanced knife right now. It's Paper X doing everything they can, finding the slimmest of margins just to be able to save the half and get it back towards even territory. ผู้สร้างผู้ทำลาย If ดา EG ไว are even able to get one, มันไปนั่งทำรายกลางร้านมันดูมัน extremely good for them. แล้วก็โดนเขาเปิดกระบาลไป It's got to be perfection from here on out for Paper X. แล้วก็นิดนึงครับสำหรับดาไวที่ว่าไม่ค่อยดีนะ Holds to work with. Blinded. Comes online. Grouped up towards B กิน main. ข้าวเที่ยงยังครับพี่บูมโอ้โหขอบคุณครับพอสเพิ่งจะรับประทานข้าวเช้าไปเมื่อกี้เที่ยงของพี่น่าจะหลังสตรีม Dash นู่น is เลย now active though. They want to go off of this. It's a snipe bait at their feet. Jing, their second thoughts on it. The pull was also expended here. Boostio is dodging. Utility flying into his face, but does he realize it? No. Forsaken was already on the line. A counterflash play dropping down. Ethan's there. It's a 3-2-1 face. Spike down. He's broken in the midst of it. โอ้โหเจ็บ Beautiful stuff เหี้ by ย Forsaken. เอาแล้วไงโฟร์สเต Liberties ท with the positioning. อย่างนี้ And โฟร์สเตท Chobo forced into the impossible scenario. เหี้ยอย่าง Has นี้ to อย่าง save นี้ for อย่าง this นี้ round. ยาวนะ String of rounds that we were อย่าง talking นี้ยาว about. นะ The possibility of it. It's a reality. อย่าง at นี้ this ยาว point. เลย Yeah, it's coming true. Forsaken's tempo catches โอ้ Boostio แล้วเราหน้า completely เมียน off ติ there. แบบบ้าๆเลย Like, เฮี Boostio ย is trying to เหลื focus อ on the next wave through. He knows Forsaken's got through to Pillar, but he's hoping Forsaken's worried about somebody pushing CT, somebody pushing from เฮียตัว heaven. เล็กมึงจะ He's ส่ง worried- แชมป์ติดกันเลย he's เหรอ hoping Forsaken has some level of ไอ้เฮียมัน respect. เกินไปนะเว้ยไปเล็ก No. จะไม่มีใครเล่นด้วยแล้วนะ Not the Paper X ถ้าส่ง duelists. แชมป์อ่ะ They're going to continue to apply pressure onto the site anchor until you force them to back up. ยังเหรอไกลไปเหรอ เหลือแฟนตาติกอีกนะ Essentially should be a ใกล้ไปเหรอ 7-5 at this point. One more round. ใกล้ๆแล้วไอ้ Money เหี้ย is มัน gonna ก็ be ยักษ์เลยอะ เอื้อมมือเอง slightly. I think the loss bonus will be kicking in for EG. Half armor rifles is a possibility. Maybe it doesn't look like it. It's not great. And the ults for Paper X are flowing. รอน It looks like they รอน might นายไม่ของจริงว่ะรอน save the half. It's still not amazing. I feel like Paper X would be anticipating Ron, running I mean, away with this when Jing they're Wa. on their attack side. But, you know, when you're 7-1 down, เฟิร์สติแข่งพรุ่งนี้ครับ looks like a miracle. Like an absolute dream. เหรอ You want to fight? พอต้องไอ้นี่เว้ยต้องเชื่อม Divide. เชื่อมดิส Let คอร์ด loose. กับ They're ท trying วิ to ตอ่ะ fake มัน the ก็ A จะ presence here จะ of ให้ all ออ their โต้เลย players, but the Viper's Pit is going to be poking them down. ให้ก็ได้ Gold to try and take this one. Seekers does feel like a lot of heavy presence here, but now they hear it. Right into Ui. the open com. That was a miracle kill. He needed that one. เฮียปืนแม่งโกง Shuts down Jing with a showstopper. Still maintains the pit. And it is this huge obstacle that's just waiting right in them. But this whole thing was supposed to be a fake so that CGRS could take the spike with Devi into A. And Devi's called, rotators leaving, CGRS. Don't commit to B, come back to ขาย the นี่ A ได้ช side. นะเลย Boostio's stuck in a really weird position again. Yeah, he's so worried about being pinched. He knows that ฆ่าบูติโอได้ชนะเลย the choke on top of it. Deep flash into the back of the side. Boostio has the smoke of the choke, pushing through. Timing needed to be taken. He's got the spike down. It's going to be a cool made. Spots out Devi. Devi, Repositions now. 50 health to his name. It's still not necessary. Not when a team's got his back. Mind Freak. Last alive. EG. ต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ให้ได้ไม่ชนะเลย They've done magic in this round. They really have. Every Mình không advantage biết was against them, yet they still คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับขนาดฟุตบอลยังมีเย่าเยือนเลย scenarios like this, and we say, well, เราก็ต้องมีบนล่างบ้างดิวะ Paper X here, but Here.
see if they can do it. EG เพราะเป็น e-sport incredible consistency when it comes to these opening rounds here. Round 1, round 13 pistol rounds. Able to spiral that one into map wins. This entire tournament that's been the case. Dash. Quick little peek for the information. Forsaken's out of there. ทำไมต้องมีบนล่างมันเดี๋ยวถ้ามันแป๊บเดียวมันจบเร็วไปหน่อย Jing's the player that's มันสามารถจบภายในวันเดียวได้เลยไงถ้าไม่มีบนล่าง Now CJRS doesn't see too วัน much สองวันนะ down here. Oh, the Trailblazer just goes ไม่เจอ straight to the comms head too. They're gonna re-push this area knowing ไม่ that เจอไม่เป็นไร Forsaken คุณ could มี have น been ก playing there, Oh. and the pinch comes through from Vents. Yep, CJRS just none the wiser towards it. It's up to Forsaken to hold down the choke point. Flash, it's dodged for now. Slight corner that he can play in. He's the hold it, Ooh! and he does kick out Ethan. That's a spike Yeah! down. เซฟเดอร์ลาวครับ That เจ one สัน King in the meantime, เฮ้ย the ชิ rest บ of หาย his แล้ว team refighting and retaking that heaven control. Jorgen towards the back. ฮ่าฮ่า BCJ ไปไหน Shying อะ away บู from it. Mind Freak eager Job. to take the fight. BTJ สำรองยาว Ground given up. Only Boostio left in an impossible situation, surely. Well propped up now. เฮ้ยเฮ้ย Pull. ใจเย็นๆไอ้หนุ่ม Does he know that ประมาทไม่ได้นะ timing behind him? It พวก looks มึง like วัน he's ไปวันกันหมดนี้ Fear of it, yeah, but across there's not pointed towards heaven. So, it's Paper X. With a pistol round win. Every map so far, Brent, has been split dead down the middle in terms of the pistol rounds. And I think that really makes the series winnable for Paper X. Because their pistol round win rate has not been good. เจสันแม่ง It ตัดสิน has ใจดี not been ส good. มาธิ They've been ได้ getting their ค advantages ม through the gun rounds, through finding these moments, Jason splitting team Susanto play อะ down into the ไอเด็ก 1v1s นี่เก่งขึ้น and ทุก getting วี the ทุกวัน win นะ there instead. So if they're also able to go even on pistols, it's going to drag EG down to มา the point แล้ว where มาแล้ว this game's winnable. อะไร Taking away those advantages. นอตอเมริกาแอร์ไลน์มั่วนะ Paper X is going to be feeling. เอ๊ะ Okay, that was the Wait, return Leo. of fire. Good to neutralize that quickly before it snowballed any further. Yeah, he did not want Boostio creeping through mid. That's also the only sheriff that they had. Everybody else is on a classic. เอาเฮ้ยใส่กันแล้ว Going to be challenged here a little bit on their เฮ้ยมึงจะตีกันทำไมวะเฮ้ย overextend to not get too aggressive. Devi loves doing these walk pushes down mid. แล้วเพลงบัวลอยมันมาเหรอสัตว์ไฟ Something like มันติด 50 seconds. If EG are going to approach every round with the patience they've demonstrated on this, แต่แน่ weaponry so low, แต่แน่ it's going to แน have ว questions for Paper X later on. โอ้โหกล้า Casting out a net. and พี่ขอสักเป้า Paper นะ X to just ได้ไหม walk right into it. That'll be มัน the เยอะ game ไปหรือเปล่า Yeah. But with a team as good as Paper X, even if they fall into the net sometimes, they'll Boom! just chew their way out. มาผิดรูแล้วมึงไอสัตว์นี่ไงอุ้ยแล้วหลบด้วย So it's going to be off for เชี่ยแล้วมีมีดบนนัดลาวได้ลุ้น Forsaken. Definitely going to be pleased with that one. Bladestorm is brought online. Yeah, in terms of a person that you would want to be gathering all of those anti-eco kills, มีมีด Forsaken's top of the list. Yeah, big purchase. เฮ้ย Heading into it เอา right แล้ว between เยี่ย the rounds. เป็นอะไรอ่ะ Although with the pace that this game is being played at, you don't really have too much time to do that. So You want to keep your eyes on the action. Forsaken is going to pick up an operator in this round. onto the bonus. For Paper X's bonus round, had พรุ่ง an นี้หลวงพี่ defensive op online. จะ Meanwhile, ได้ศึกแล้ว series ดี of ใจได้ไหม aggressive plays โอ้ย pushing หลวง deep. พี่ดีใจทำไมอ่ะ There's a pull towards the one side, a smoke on the other. โอ้วบนนัดลาวหยิบโอเปอเรเตอร์ครับ Lands it. ใครจะคิด Demon ใคร one จะ brought คิด down. แล้วเปิดได้ด้วย เอาแล้วมึง คิ้วขมวด Remember, if ไอ้บูติโอ Forsaken does คิ้วข well, มวด he's still got Bladestorm for next round. So it's not even that much of a gamble. But it's the right kind of risk that really introduces something that EG won't have ขมวด been เลย expecting, I don't think. What kind of call has been made here? Some form of utility was พี่ sent กลา flying. A lot of players scampering on Paper X's defensive setup. They're worried about this Viper wall, I think, that comms laid down and trying to get info ขอบคุณ behind ครับ it. แลบบิดผม They มาก realize they need to make a push into B main, or at least see if anyone's over there. Oh! Forsaken. I mean, Forsaken had a lineup there with the operator. Jorgamo's never favored. มีใครถือต่อไหม So the operator ชิบหาย out ละ of the mix. And again, ไปบอม noise นู้น has ว่ะ been cut. 40 seconds เฮ้ยบี remaining. เคลียร์เฮ้ยมึงดันขนาดนั้นแล้ว Slow it all the way down here. They're looking to try and bait out an info play. อุ๊ยแล้ว but น it's กเจอ happening อย่างงี้ in ใช่ละ B main, where there's no one on EG ready to ช่วย collect. หน่อยวางของหน่อย Flash is gonna be เยอะๆ ขอเยอะ How fast? Playing through here, Jing. He
Pushes forwards. มีเยอะกว่านี้ไหม This utility. Here's the footsteps. Now they're going to start running towards him. Damage. สวยจริง Definitely อุ้ย does สวยกล้า at work. Marshall spam. สวยจริงเฮีย Of each other. It's raining lead right through the choke. มึงเอากระบอกไหนเนี่ย เอาสักทีเถอะ But with only 12 seconds Ui, remaining, ơi, Jordan Boy's got so much ơi. to do and not enough time. ได้โบนัสเรา Brought down, bonus round แฟ win. สวยมาก เอาแล้วไม่มีใครเก็บสไนให้เจสัน Like ไป anybody's แล้ว gonna be able to get on top of that one. 4,750 But still a bonus อ่า round. เอาไป10 ทีเอาไป10 ที And I said that EG's ว่า patience was ว่า going น่า to จะ ask น่าจะ questions หยุด of ทำก่อน Paperex. They กูดูทรง answered ละ perfectly น่าจะ there. เหนื่อย The push happened over in B main. There was 2 players there. It gives them all the info to rotate the rest of the team into A. And they managed to get Jing into a spot where he's pushed inside the ไอ้ smoke. จริงสลับปืนไป before the สลับ heat ปีน even มา happened. ปืน สวยสวยสวยสัตว์ไอ้จริงบอกสวยสัตว์หวานปากมาเอ้ยเอ้า Knocks EG down. Economy in a terrible spot. Paperex. They pulled off. มาแล้ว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 คาเมแอร์ไลน์ With the โอ้ off โห purchase, Jing is shut down. โอ้ย Just เหี้ย trying to เครื่อง hold บิ back นแร onto ง the rope. That was a stinger in his face. Classic little play that you see with a double duelist. อุ้ยประหารดิพี่ทั้งชื่อทั้งพิมพ์ ได้ได้ And now ขอบคุ cutting ณครับ noise ไม่ there. รู้อ่ะแล้วเอลวิ่งด้วยผม Waiting จะ for ทำ that ไง push. With Boostio on the other มี side of the พัก map อาบุ too. ญ ทั้งชื่อทีมทั้ง For the เอ้ย wall, ทั้ง he goes ชื่อ out. ทวิต Everybody การ getting พิมพ์ caught. เนี่ย ไอ้หน้าหีนี่มันไม่ใช่คนขวางโลกนะแม่งขวางท่อไอ้สัตว์ ขยะ ว่า To the side into the corners. That damage done, not enough for a kill. With the shorty, yeah. Trusty sidearm. CDRS punching any would-be attackers onto his position. And Demon 1, he knows roughly where CGRS is. Last known location of Mindfreak in B. That's what he's working with. โอ้ทำมิ่ง Oh my. He's not going to expect Mindfreak to be this aggressive, I don't think, in heaven. He did, But Mindfreak has to make a noise. 6 เดือนละอาบุญจะหนีไปแอฟริกาป่า ซ้าย As he might bait the drop. Dashes there, gets info. Demon 1. Does he hear it? The drop down. โอ้โหนัดเดียวไม้ Not ฟิ too กขอร้อง certain. He's ไม้ got ฟิก it out anyway. Going for the one taps. 3 My HP. feet, Why Colonna. not? He's got the confidence for it. Smoke cut up the one angle. Now holds it. It's a bit of a gamble. 9 bullets left. Mind Freak. Left reeling. You have the confidence to take the fight. He's definitely got that Oh. advantage. And with a swing like that, เฮียไม้ฟิกเอาให้อีกอะแปลกๆเฮีย It's ไม้ฟิก close. ว่ะ Could have come down to a timing. เฮีย But ไม้ in ฟิ the กว่ะ end, Paperex do manage Per to bully their way Mindfreak. through that anti-eco. Mindfreak Mindfreak lands the king, single body shot. เดมอนตัวเล็กจัง The วะ score's tied up at 8-8. Great attempt from Demon กล้า 1 ปล่อย there. ของไอ้เฮียหัวหลุดเลย But that was with EG investing their showstopper, finding some dangerous picks up in A heaven. พูดอะไรนะ So let's have a look. Forsaken picks up the operator again, and they've got a high-low setup towards B. Paperex love running this setup. But I don't think EG have been aggressive enough to run into it. Torbin slowed down at the พวกไฟ beginning. ดูด Heavy group up ดู into มี mid. ทรงมากกว่าอีก A repush as well into mid. Adios So aggressive on the A defense. Yeah, they're really going to try and get the Ui, punish. Jing, I think, Jing, on opposite sides here. เฮีย Jing โคตรอาดิออส feeling the heat. Com อุ้ย backs away, absorbing a อุ้ย lot ได้ of ได้ this. เยอะ ได้ลึก ได้ลึกอู้แล้วจริงได้หนึ่งอ้าว ขึ้นนำไม่ซัด Rolling here. โอ้ Absolutely to one. เฮเบอร์เล็กซ์ Individual one-on-ones. Why not? ฟอเรส Entire round. holy shit I mean, that is โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยกูว่าเหนื่อยแล้วเอ้ยนั่นเริ่มช้าไอ้นั่นเริ่มช้าครับ kind of นาย supportive players. จ่าซ่อมหน่อยจ่า They have both of their supportive players pushing out towards A, and it forces EG to go up mid and into B ว่าเริ่ม main. ช้าแล้วว่าเริ่ม So เหนื่ they อย go แล้ว into Jing at mid, เอ้ยโอ้โหกระโดดมาให้กลางอากาศเลยเหรอเจสัน And Mindfreak over towards B. อุ้ยเชี่ย ตัวกู เชี่ย Look like it. แม่งทรงเอ็กคูเลตจัดเลยว่ะ เหี้ยหล่อจังวะ Putting together the rounds. That's 5 in a row. เฮ้ยมาแล้วทำไมแอร์ไลน์โอ้ใกล้จังอะ Yorgamo seeking to have a bit of a repeat. It's literally a repeat of the round that they did prior. Ow! Knives at play, at work. Hey, Up Gao, top, have you over done the it, no? top. Devi is punished. CGRS trying to play I'll anti-flash. bet What a Nick shot Talk to hit out. the Boostio. ไม่ต้องพูดเยอะ Cheeky upgrade. Rifle in his hands. We are down. I mean, it's the first I'll be Nick 20 Talk. seconds of this round. EG choosing to fight fire with fire. Increasing the pace instead of decreasing it. Makes sense on an eco. ไทยแท้แพ้อีโคไม่ใช่คนไทย Surely spotted. Close to the corner into hell. There's no actual trade inside, but eventually it comes through, and there with the เอา stingers. สเก็ตเอาให้ It's brought down a thrifty. Oh. 9-9.
เยอะ Thought เลย that Paper X were really เรา trying เมื่อ to กี้ gain ที่ a ได้ bit of มา a lead, ส that วย advantage, but no, Brody ๆลื่นเลย And Brendan, เอ้าเด you're มอน dead on the ก็ money. เป็นลูกน้องวิกเตอร์ Absolutely เหรอ right. It's the same play that they made the last time they had a Oh, thriftyคุณนับ double น้อง blast นิว back up 200 with a วิ stinger, a ramp. And this time they managed to capitalize and เด snowball มอน that หนึ่ง into ก็เป็น a ลูก round น้อง win. วิก If เตอร์ they're finding value doing that with stingers, are EG now going to decide to just do it with rifles as well? This looks like a bit of a weakness in how Oh, Paper X God. are holding. ดูมันให้กล้าดิ They're not ready for the fight at the beginning of the round. มันให้กล้าแบบ Instead, Demon One's got an One off, minute. so I don't think they're going to be as quick. ไปแล้วไปแล้ว Oh, here we เฮีย go. สิงคโปร์อะไร Have a ยี showstopper ตั้ม with the pull. Oh, real damage being done. Still, Dash disengaging. Close to the corner here with the Yeah, stinger. you- It's brought down. ส Jorgamo วย seeks to respond. สวยสวยสวย CGRS beaming เฮีย him down. การเล่นมากครับ He's trying to push through. กล้ามาเก่งมาก อุ้ย3-2 แล้วพอแล้ว3-2 พอแล้ว It's left to just these ได้เปรียบ two. ได้เปรียบได้เปรียบ Slow play. ปล่อยอันตีแม่งเลยสัตว์ได้เปรียบเหรอมึง The ones who are being ได้ยินเสียง picked ดา apart. วัยติ๊ก The 1 rifle ติ๊ก swapped around. หูดาวัยตามไปพร้อมกับ The open seekers. ซีเกอร์ Covering a bit of a path. เอ้า Demon One has to be worried about the push here. โอ้ย He didn't expect โอ้โห it. ไปเก็บสไนด์เก็บสไนด์ก่อนเพื่อน A เก็บสไนด์ response from ตรงนั้น Divine. น่ะขวา And the whole of Paper X. They're fighting fire with fire, both of these teams Oi. trying to one-up each other Yeah. with how aggressive they can both get. The double blast pack down mid with a showstopper. And Jing knows, based on his nade หนึ่งใน position, โบบะ where family ฮะ Lucio's going to be. คนนี้ They're so good at reading how ครอบครัวเดียวกับ defensive กล้านะคนนี้ teams are going to adapt. เมื่อกี้กูเห็นพี่เขานั่งดูอยู่ And I say defensive there. Obviously, EG are on the attack side, but they are defending against a I player am like that. sometime They have to try and absorb the aggression. Slow split default. No, I tell you what, no America's team's playing like that. No. If they, No, if they are not. If they're trying to rely on their experience playing against people in their own region, nobody quite plays like Paper Rex. เกียรติไมงานวัด เอ้ยงาน I'm not sure who you'd have to practice. I งาน think แลนด์มันก็อย่างนี้แหละครับ maybe มันต้องมี phase. นิดนึงแต่ว่าวันนี้เยอะมากนะ Just full Yeah, speed. how I mean, about you? Paper X are the embodiment of it. เข้าเยอะไป And วัน I เนี้ย thought it was going to be the attack side where Paper X looked in control by running these kind of aggressive plays. But instead, the level of aggression they've shown on their defense side has actually worked perfectly for their ขอบ style. คุณครับ EG When can't Paul- control it when Jing just goes down mid or ขอบคุณครับ when CGRS is applying pressure with his flashes and his trailblazer over towards A ramp. They're running into Forsaken and Jing constantly. And then Divine's there for the cleanup. I also don't know how they're Paper going to Leg value out Champ Demon One's บูมแต่ง operator หญิงเต้น if เห็นด้วย Paper ก X ด9 continue to up the tempo like this. เอ้า Demon กู One's อยู่ going to กู have to เฉย hit ๆเอาถ้าไม่แชมป์ไม่เฮียเลียวถ้างั้นแหละ ไอเลียวเต้น Purchase. ชิบหายกูอีกอะ ถ้าไม่แชมป์ไอเลียวเต้น Still wanna be เอาไหม leaning into it. ไม่เอา One เอา great กูเอา player, but I think the op, in theory, can be fantastic if Paper X play slowly กู themselves. แชร์เอากูว่าแชมป์ Don't know if that's going to happen. yeah. Well, at least for this round, there's a bit of a crawl at the beginning. The raise is mid. Jing's been getting the better end of Jorgamo almost every time. He's pushing through it. Oh, good Angle team. here towards the box. No, it's the back of his ไม่ head. จริง It's the watch มึงเข้าใจ for ผิดเปล่า Jorgamo. มึงไม่ได้บุกนะเว้ย Over the top of the wall, team มึง of แง้ม one. ไปไหนอ่ะ There's a chance for him to get a kill. Maybe equalize into a 4 versus 4, but มึงกันอยู่จริงเอ้ย back away here. Down to that minute mark. And Jing's looking towards Be Heaven in that situation because he's following where Ethan's Trailblazer went. Great time for a Viper's Pit. ตีแม่งเลยไอ้เฮีย This is really going to bog down the choke. And how do you get through this? Well, maybe from โอ้ behind. โหแล้ววางเป้า Gaining a bit of control. โอ้เกือบแย่ Forsaken. Look at him. เฮ้ยเอาต่อเลยเหรอ Favor taking that fight. I mean, ไม่ฮิวไม่อะไรเลยเหรอ เฮ้ยเจสัน Still set up, crouch peeking, just Yeah, wants to that lane disrespect was them into B main, and it has funneled everybody up through mid. The space was gained by Jorgamo. They want to go around the Viper's Pit. They don't want to fight through it, but if you leave him up, Divide, it's going to be more than a thorn in their side, man. He could be the difference maker to you winning the round. Ethan cleans him up, takes him out there. Jorgamo. เอา3-3 This one, Forsaken, swings into it, denying it here with the plant at least. Will go down, so time no longer becoming a bit of a problem. Still, Cosmic Divide. Across the site, Viper's Pit of their own, now dropped down. Tons of ults being committed into this one. เจสันเอามีดฟันกำแพงอยู่ Jumps forward to Shorty. The shot missing just ever so slightly. Demon 1 holding it towards the corner. Again, it's going to come down to a bit of luck. สวยกล้า Draw, spam maybe. Can they work their way into the pit? Can they try and bring it down? 2 versus 2. Off to the side here, it's Com.
alive and kicking. ไม่มีใครเทรดกล้าเลยดิ Mind Freak was not set up for success. 10-10, เยอะ as even as we can be. So close in this map. And as I said earlier, this is one where I would expect EG to have the ขอบคุณ advantage. ครับ PKPPH They looked phenomenal at split. Last few times we've seen it. Little bait play there to be able to pick up Jing early on. โอ้โหแม่งรู้ And ไอ้ this เชี่ย is แม่งวางเป้าไป that's the เช็ค kill เล that ย really อ่ะ wins it. Ethan being able to out-duel โอ้ Divide, ย who took เซนมัน a ดี moment ว่ะ out of his เอาจริ pit งนะเว้ย to try and grab that kill and then เฮ้ย bounce back เฮ้ย in. เป็นไรใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวเหนื่อยเอานะ Off ตะ the โก off น now, เยอะ over towards B main to start the round. โอ้โหดูดาวดิเฮียอะไรเต็มไปหมดเลย What a defeat of Forsaken. This is pandemonium. แพนด้าโม Just a เนียม recall so that he can set himself up onto an angle, but who knows แปล who's ว่าอะไรครับ utils whose. แพนด้าโมเนียม Fade into the side. Ooh, That's a wee. second to punish, but Yeah. quick reactions. โอ้ดิฟ He's a menace. ดิฟ Two players brought down. A dash กระโดด reset. พลิ He's กไป got active once more in case he does want to take another peek at things, but เฮีย just backs เชี่ย away. กระโดดพลิกดิ Tends to hold the choke. That is That new absolutely gen. disgusting. เฮ้ย5-3 นะ 5-3 อ่ะนะ ใจเย็นๆนะกล้าหมาไหม Back onto the angle to diff Demon 1. สวยหมา CGRS just เออ holds สวย straight กล้า and backs ต้อง up. อย่างนั้นพี่ชอบ Playing his life. Snakebite denies the Trailblazer here. ใจเย็น Caught a little opportunity. ใจ But เย็น it's ใจ still เย็น a กล้า 3v5. Off the back of อ Forsaken. ย่างนี้ดี What a time for a hero play like that. So โอ้ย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  Angle, he opened himself up to it. It was wallbangable. He's weak. อุ้ยแม่งมาเยอะแม่งมาเยอะกล้าบอกเยอะ Hasn't เพื่อ given น up เย the อะ space, which means his team can try and help him out, support him out. 35 seconds roughly left in the round. The side set onto A, but they need an opening. 30 They need it seconds. now. By still pushing him back. That was his snake bite. Drop down onto the corner. Forsaken. วิซิกกี้โอ้โหเจสันไอ้ยี่นี่พีครัวๆแม่ง Not giving him พี an ค inch. ยับ Not a bad Chia time men for a khổng prime đi gameว่ะ flawless for Paper X แม่ง there. ของดีว่ะ That could well turn the tide of this map. And as the แม่ง midpoint พีค of ยั the บ series ดูตัวสอง potentially อุ้ยโหตัวแรกก็ could สุด change the tide of the match. บัตแพ็กยังเอามันไม่อยู่โอ้โห What is that? ไอปีศาจยังยิงไม่ทัน Confidence level. I โอ้ mean, โห look มัน at เร็ว that มาก from Demon One's perspective. Yeah, no อุ้ย time ง for ง that. งอุ้ยสะดุ้ง It started with a jump scare. สะดุ้งเลยมึงเฮียปีศาจสะดุ้ง Ludicrous. Instantaneous. โอ้โหแม่งเร็วจังวะไอ้เหี้ยดูในมุมไอปีศาจดิแม่งเร็วจริง Finding นะ any way of responding to this. ไม่ทัน They ไม่ won ทั a น Thrifty earlier on, playing over Không bỏ, towards không có mấy A-Ramp, thành liền. chaining those two duelists together. I mean, Paper X looked like they were anticipating it. I mean, they stacked it with 4 of their players. Now we see it. Showstopper use the Satchel movement, though. It's not ใน too great. ทายว่ะเพื่อน Yeah, bangs his head on the ceiling. Rocket into spawn. No Ui. real damage. Dan Demon 1, though, is there. He's on the Uầy. angle, on the line of sight. Spam. Onto the corner. Eventually brought down. Satchel's outwork. Round to the side. Jing. เทดดี้ In the middle of all of that, still got a kill onto Jorgamo. And Heaven ใจ Control เย็ is นใจเย็น there. ใจเย็น Spike still อุ้ยชิบหายแล้ว planted. ไอ้คมมาหลัง 2v3. backstab. The backstab com needs Back- value. He backstab needs เหร a อ kill. backstab เหรอ The Racket does not bless him. ปล่อยเสียงแล้วอย่างนี้ไม่รอดอย่างนี้มึงไม่รอด 12 แน่ เอาหน่อย Boostia. ตัวเดียว What can he do to salvage it? เฮ้ยเจสัน Star blossomed up, but it won't matter. One ลุย bit. เปเปอร์เลส It's เชี่ย shut down, and it's Paper X who find themselves in the driving seat. เก่งจังวะ They hit that 12th round. They stacked up to try and avoid that Ooh-wee. A-Ramp Thrifty idea. And EG almost got some momentum going with Demon 1 finding the first pick. Good response though from CGRS, just spamming through. And Paper X eventually deal with this แม่งโคตรเก่งเลยว่ะ tricksy little Thrifty. EG though, they didn't buy in the last round. They didn't force. They were เชียอันดับ always playing for 3 overtime. NA ไม่ไหวว่ะ So now we get to see the next 2 rounds. 4-player stack over towards A. Hard reading that EG would be again. leaning right at the start of this. Same setup as they did ขอบ just คุณครับ prior. แบมบี้โอ้ดี You ค were รับ on the Thrifty. Again, it's the long migration, the big wrap around. Time to shore up the defensive แล้ว towards มาถูก B. บอม Zane is completely มา given ถูก up บอม forwards. Up ขอ into เปิดหนึ่ง heaven. ขอเปิดหนึ่งเบรกปุ๊บมาเสริมต่อ Exchange, another smoke to try and get them in. Demon 1, he's so smart with this. Does buy them that space towards สวย Mind Freak, though. ไอ้ He's ฟิก gonna try and hold this one. โอ้ย And a foul. เหี้ยฟิกแม่งโคตรมั่นใจ Kills, massive from him. อะไรหนุ่ม GG ครับ It's Paper X leading through. เชี่ยไมฟรีก And they are leading the series now. อู้เชี่ยไมฟรีก Outrageous comeback in this third map from Paper X. From a spot where they were 7-1 down, I believe, to be able to get all the way back. Not only was this a win, it was a
That turret gives decent info. The whole of EG starting to rotate around and help Boostio defend A. Yeah, but look at them เอาเรา all ซิก in เล่ the นตัวถ spawn. นัดจัดตัวเนี้ย Realize they've given up เข้าข้อเลยอ่ะ a lot of that space towards mid. ไอ้พวกที่แม่งเอาแต่ด่านี่ Don't ก็ want นะ to ไอ้ startle เหี้ย any PaperX fans, but Forsaken does เริ่ have ม a ต้น short มันก็ team แบบ here นี้ as แหละ well. ไอ้สัตว์ทวิตแรกๆเขาก็ต้องมีบ้าง I think they แบ were บเนี้ย planning something very specific that relied on them getting B ปาก from อะไอ้ front. สัตว์ถ้ามันไม่ได้มีประโยชน์ที่อะไรหุบดีกว่าครับ No dash. จริงครับ Just the shorty. Might be able to salvage a weapon from Mind ต้อง Freak. หุบนะ Is that why หุ they're บ going ดีกว่า back หุบ over ดีกว่า here? Probably. ไม่มีใครว่า Makes sense. จริงครับผม Yeah, there it is. There's the gun he's looking ฟัง for. ไว้ยุทธ Knife out to jiggle and get the ghost มึ online. งไอ้เหี้ย No one was Oh. ready to meet them. They're going to be hearing Big this one, though. yeah. Footsteps. ด่ามาตั้งนานนึกว่าด่าแชท Jog him up. ไอ้เหี้ยด่ากูเฉย Waiting for this now as the fight starts to come through onto the heaven Kong angle. Wang, Precision is name in the yeah. game. but Oi! it's the Oi! gun, the classic. แล้วจะยิงกันไม่โดนเลยThrough. Kong gets brought down. Damage was done. Oi! Swim at his feet. เวลา Feeling it right now. โอเควางปิด Pieces. สวย 11 seconds left in this อย่างนี้ round. จวด Weaken ทัก up the นี้ plan. จวด This ทัก has to be stumbled away. Pressure. It's there. Oi! Fighting towards it. CGRS brought down in the end. And Boostio leading the charge for his team. Carves Oh. out a path right through the middle. โอ้เหี้ย I was worried. I was definitely concerned when Com had a classic in his hand and wasn't able to land the extra headshot he needed against blinded up PaperX players. เมื่อกี้ก็มาสวย But แล้วไอ้ EG เหี้ยเหลื are อ able to 33 convert that one. แต่อยู่หายหมดครับ Another pistol to start the maps out. ถ้าไอ้เหี้ยนี่ไม่มีแด The ดตายแล้ว story เนี่ย of these maps are so frequent. แม่เสือกมีแดด EG get the first pistol, can't เสือก actually จริง generate too much of a snowball off the back of it, เอ้ยคมจัง and อะ then PaperX get the second and start to respond. ไปไหน How many rounds อุ้ย does เจ็บ EG เจ็บ need here for เจ็บอะไรขนาดนั้น confident we're going to a fifth? ไอ้เหี้ยรู้เลยว่าชูแม่งเชียร์ไปเป็นเล็กแน่ ไอ้เหี้ยคนข้างๆแล้วข้างเหยียบตีน แม่งเจ็บจริง We've had so many twists and turns throughout these maps. Here's another twist and เจ็บ turn. จี๊ดเลย PaperX อะ are going to เจ็บ force จี๊ด into เจ็บจี๊ด this. เลยอะ Yeah. อุ้ยฟอร์ด They pulled this เอาแล้ว before. I think เปเปอร์เล็กสไตล์ NRG. เหี้ยต้องงี้ดิ Worst teams in ต้อง terms ดุ of ดัน first round conversion ต้องบ้าต้องบิน into this match. Just win จะ the ไป second บี round. ครับ But yeah, ตีง่าย part of the ๆ reason บอม why นี้ they're so successful is because they opt into these forces ส all ว the ย way through. ถือว่าเล่นเป็น Stingers เลย into the back of it. This time Jogan will เล่ meet นดี them. อยู่ Oh! Onto the heel, Oi, so sวย Komi seeking to reposition Tiga, vulnerable. เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย Done, but the bullets มันติดแล้วมัน spraying ติดแล้ว around. Komi เออ face, he can't get the weapon out in time. ซิงทั้งนั้น Punishment's all เอามั่ว over. มั่วสแปมควันที่อะไร Suppression of the smoke. อุ้ยมาแล้วโจ๊ก Easy sight โจ๊ก line. เอา Why not expend it? Round 2, by the way. Round 2. Back. Still hunted him down with a Oh. rifle, but blind as a bat. Team เหี้ยแม่งโคตรซิ่ง stand เฮ้ย his ground. ไอ้จี เหี้ย ไม่หยุดเลยอ่ะ What a response! แมนปาด PaperX Yeah, to a man. T. The force up เมียงมี attack แต่ผู้บ่าว side. ไอ้สัตว์ Utilizing the plant money and the fact that they got quite a few kills in round 1. But still, เชี่ยมันโคตรวิ่ง I mean, อ่ะ this is แบบ only วิ่งจริง stingers. แบบวิ่งหมดเลยอ่ะไม่มีใครยืนเลยอ่ะ Coordinate Really? themselves. It really ว does อน feel วอน like a วอน hard วอน fight. แบบโคตรซิ่ง PaperX งง play ดิ in these เจ kind อ of อย่างงี้งง spots. นะ เฮียเจอรถซิ่ง Easy to be on the same page when you know everybody's just sole goal is to int as hard as possible. Somebody says เชี่ย go, แม่ง like, จะไป right, เอา we're แชมป์ going ว่ะ in. We're going. มึงเจอแน่ Everybody has โบ๊ท immaculate faith in each other to be able to always go forwards. Nobody baiting. อุ้ย And I แม่ง mean หล the บกระ fact สุน that Jing กระสุน put his ปืน ult ป้อมได้ online ด้วย and is now starting to farm up the second in round 3. เฮ้ย Ridiculous. Forsaken, no. สงสัยมันถนัด เฮ้ย วิ่งมากกว่า Find out to the ปืนอะไรอ่ะ มันถนัดวิ่งมากกว่าเว้ย Back the other way as ที่ well. มันนั่งไง เมื่อกี้มันไม่วิ่งไง flank, isn't it? All grouped ถ้า up มันวิ่ง here. มัน Our ตายแล้ว control still going to be นั่ง gained. ไอ้สัส เฮีย Held on to at รอด least ไปได้สัตว์ partially by ปืนเหี้ยจริง Boostio. นะ ถ้าน้องกูวิ่งอะแม่งเสร็จแน่ Mind Freak. วิ่งเอาแดก Exploration. อยากจะวิ่งกูก็ซิ่งมา Mid ก่อน position. Jiggle peek for the information. Ah! There we go. Oh! Getting them. ช่วยกา That's the rifle drop down once Bad. more. An exchange of hands. Bad. Back ช่วยกา in แน่ the other direction. Nana Swarm is there. Who's going to pick this one up? อุ้ย It's โอ้โห Jorgen. ไม่พื้นที่เล่นน้อยจังอะ You got to know everybody's coming from that choke คม point. It's on the angle of it. แฟดดี Free fire. โอ้โหดาไว Fire setting the pace of this ซิ่ง round. ซิ่งมอนโอ้ยเจอรถซิ่ง Grouped up like เหี้ย that. ถ้าอยู่นิ่งๆนะไม่ All โด the น sides เจอรถ set ซิ่ง on that one angle. An excellent demonstration of how being aggressive can sometimes เฮีย be แม่ง the บิด best ซ้าย option บิด in ข those วา kind of situations. ไอ้เหี้ยมัน Rather กับ than ปาดตะ allowing เกีย the death ball of EG to go towards them with the two-player advantage, Devay chooses to โอ้โห break เฮีย up the กระบอก timing นี้ by คมมาก finding เมื่อกี้ those ตัวแรกแบบคม moments เวอ to ร์เลย take อะ fights and วิ่งตลอ flash ด his way back out. Seems a little risky sometimes, เกือบละเกือบละเกือบ but ละ there, played to perfection. Okay, User joined your so we channel. stabilize. Overwhelm. EG can buy this round. PaperX, 3 rifles Overwhelm. and a stinger on cigarettes. The ults are starting to get flowing as well. Playing for these orbs. Pushing deep out towards A. It's a lot of aggression and util use on either side of the extremities.
Orb gained. And sometimes Demon 1 is going to be posted up in A main off the back of the Talik long Trailblazer and Cascade being used. This Ugh, time, Talik nobody keep fromบ้านมา EG. ด้วย So what they're hoping for here is that Ninja. Paper X make a lot of Ayukอยู่ไหน noise re-clearing this อยู่ area. นี่ฮะ Like that, for Oi. example, the flash, the footsteps. And this will give EG the Yeah. timing. เฮ้ยกล้า Just ลาว4แล้วน้อง they used the initial flash.ปืนนี่อะไรนี่ Out of range หัวตัด of หัว Demon ตัด 1, by the way. Yeah, it He looks was like holding it. far enough away, and they walked the rest of it. Meanwhile, EG Oh, are yeah, justคนหนึ่ง stacked ซื้อ over คนหนึ่งไม่ towards B ซื้อ and now realize that B hit is not coming. It's time to go back over to the เรา other น่า side ใช้ of มี the ดแบบ map. But you can see that Sắm, they sắm did tí kìa. have a timing here. Ui, Paper hú. X might be in front of it though. And Oh, here, yeah. finally, noise cues onto the อ้าว side. ไอ้จริง Stars มึงใช่ปะ come เนี่ย through to dash on top of it. This Oh, is going to be called yeah. now, but ใช่ใช่ there's ใช่ no positioning to Oppo. absorb any of this aggression. EG are all the way in spawn. Seekers. โอ้โหแล้วได้วางแบบหลอมๆ We ไม่ push เหี้ย them back. แล้ว จริง โอ้โหแล้วเจสันได้เซตอัพมุม เฮ้ย The เจสัน reckoning ไป is แล้ว อุ้ยเล่น CT อุ๊ยไปหมด That's why Paper X are in their ไป spawn สิ right now. มี They เกี้ยว wanna try and fight them to it. มีเกี้ยว They're จริง anticipating it. Here's the เกี้ยว reckoning. แน่ ด่าแล้ว They ไอ้ push โอ้ forward. ย โอ้ย ล้มหมดเลย ไอ้เชี่ยแล้วสตันทั้งวันทั้งคืน Be used back and forth, back and forth. Muddy, Which muddy. team will reign supreme? It looks like it's โอ้ all บูสติโอ Boostio. Sublime. โอ้แม่งสตันทั้งคืนนี่เหี้ยตรงนั้นน่ะ นึกว่าบีสตันไอ้เหี้ยเมื่อกี้ Failed to catch Thank those goodness. players. If you manage to run out of your own stun circle, you're Yeah, just maybe running into somebody else's. Jorgamo's ultimate could not have ไม่ส found ตันลง more แหล่งจัง value. เลยวะบอกตรง And credit to Paper X for trying to throw utility themselves to get out of that spot. แต่แม่งรู้แล้ว But ว่า as จะโด soon น as อันตรง Busio ติ gets in behind, there's no จะ hope. เล่นก่อนแต่แบบ let's go baby Lovely transfer. โต๊ะโต๊ะโต๊ะ ทุบเลยเล็ก รออะไรวะ And so Boostio with that. Enough damage done across the board here. He's built up his Law, lockdown. Lick Or may have had a Lick priorไม่ยอม as well, ทุบ but still a big ultimate to lead into this next. Yeah, he's just got ทุบ that เลย line ไม่ with สน those kills, you're right. But I'm looking ไอ้ at มือแต Jake. ก You know, he's over here เฮ้ย with the rest of the players, picking up ไอ้จริงนี่แม่ง Phoenix กาดไม่แบ่งใครเลยดิ round five. พี่อะเก็บอยู่คนเดียว Why EG are putting such a heavy emphasis over control in Kịp one nó bay, area of extremities, kịp nó but bay. if you do that, you can't control แล้ the ว other ไอ้ ones. บ้า So เข้าเหลี่ยม อ ก่อน อก เดี๋ยวต้ จา อก งเข้าเหลี่ยมก่อน เส้นหรอ club retake. Look at the way โอ้โห Yeah, ทำไมมัน tactically ย้อนหลัง Sutil นาน set จัง up. อะ อุ้ยมันวางไว้ข้างบนเลยเหรออันเจสันแดงขึ้นมาข้างบนเหรอ Up into heaven. แดดแน่แดดแน่ อุ๊ยเนียนเข้าไปอุ๊ย วิ Specific VODs, but this ปิรัน is เย่ he's just ก็จะมีป้อมว่ะ in still, trying to เดี๋ยวหัวว่ะ piece out where his util is. They really Ôi. haven't given anything เอา away. ได้หนึ่ง Dashes now. ไอ้เหี้ยไอ้ดีมอนถามเอามาไงไอ้ดูเฮียอยู่ In terms of that side, he thought his teammate had his back. Nana swarms. เฮ้ยหนีดิ Now going to be activated. รีบวางรีบไปเฮ้ย Still, ยิง the smoke's เจ็บ held. ไปหนี Bullets rattled, เอ้า straining. อุ้ยรอด Lockdown. รอดหมด Won't be detaining แม่ anybody. เจอเนียน Everybody ไอ้สัตว์เจอเนียน evacuating out of the way. Still planted, slightly to the ตาย side. แล้วครับโจ๊ก Ollie's โอ gonna เวอ be ร์ behind the first อ้าว part of it. อ้าว Spam onto the corner. Flash through. โจ๊กละ All popped โอ๊ะ off from โจ๊ก G. He's blinded up though. มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยเอ้าแล้วบูติโอมือ Busio missed him. What is going on? พี่ดู what's พี่ดู going on ใจเย็น This is What happened? absolutely all over the place. Cove. Maybe the next tool to be Dude, used to try and dude. find this one, but pushing it past, you have to try and fight. Hey, dude! He's got half on it, pulled off a bit, already half, and timing has been. สวยก้าเฮียพระเอกยโส With the pull from 9-3. พี่มัม It's him that finalizes that อ้าว round. พระเอกยโสไง ไม่ใช่ไม่ใช่ A somewhat standard post plant though, with both teams trying to contest the defuse from coming through. น่าจะหนักคนละ But ม้วนเลย a very different way of opening this round up. I simply can't believe that คน Paper ละย X โสอะ had the read that the You- alarm you bot don't want wasn't that one. around. You saw Forsaken as he walked into the Ủa, site, Taki Mu. sniffing it Yeah. around, seeing if he could God. find an alarm bot anywhere near. let's go น้อง And as soon as he realized that that path into B-Link การ was ทำใคร open, น้องมึงไอ้หน้าเฮีย he found the only gap in what กูไม่มี EG น้อง were แบบ up มึ to. ง อุ้ย What a masterful way of being able Gà, to crack open the mẹ B bái. site there. กล้าดุไป These Đủ rounds bài, đủ over bài there cả. Paved the way. กล้าพูดครับกล้าพูด Paper X's contact plays now. Get away with that for a bit, but กี่แม at ตช์ some แล้ว point คะ EG เพิ่ are ง going to be ตื่น trying มา to ดู prioritize and operate. อันนี้แมปที่4ครับ แล้วคิดว่าจะเป็นแมปสุดท้ายแล้วด้วย จะเข้าไปรอบชิงครับเปเปอร์เล็กเจ็บหนึ่ง It's one of the ways Mấy to ông manage check, those clear. contact plays is just by picking it up here. This is such He a pushed up stag. again. This is And so yeah, dangerous. they're อุ้ย into โอ้ the โห stack. ชิบหายแล้ว มันจะแฟดทะลุมันจะแฟดทะลุ อย่า กูเล่นก่อนไง กูเล่นก่อนไง Damage done, device โอ้ปืนกาก live. โชคดีนะ That ปื is นไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ ridiculous. โอ้ยซ้าย Baited ชิบ Busio หาย here. แล้วเราเพิ่งเช็คไป There was an idea behind it. A snake เราเพิ่ง bite เช็ค towards ไป the back of the อุ้ย pillar แล้วดู and ก้า then แล้วดูก้าครับ into หนุ่ม it. ยโส Close to the corner หลุดเดียว though. ไปแล้วเรียบร้อย บอมเคลียร์ ไอ้เหี้ยเดินชิวๆฮะ Into his sight line. And everybody going over to CGRS.
who's really found the read at this point that EG เรียบ are ร้อย overstacking. อย่างนี้โป่ง This, อ of ย่างนี้ course, โป่ง being an equal round, but on the previous Pong. two, we've seen many เอา opportunities. แดก อุ้ยโป่งอย่างนี้โป่งแน่ โป่งโป่ง Because Pong. EG leaning รียบ one ร้อย way or another. This time though, วิ่งเข้าไปเลย CGRS caught and Pong. his positioning Pong สุด lets Demon One know instantly that he would have been calling the rotate back over. Demon One is not wasting time, ยัง is he? ไม่ได้วางบอม Dash เลย is there. ต้องเล่นแน่ Over to the side. Oi. Smoke. Here's the tap Đang lên now. nè. Plan. Tension online through the Lên lên window. lên Can't lên. quite land that knife. มาดิเล่นแน่ Back ไอ้สั away ต and ว์ damage เล่น was แน่ done เหรอ to him. The reposition มา is ดิ smart เล่น from แน่ line 3. เอ้ยแล้วไม่รู้ว่าอยู่ซ้ายยังไงก็ไม่รู้ว้าวยิงแล้ว อ้าว Gonna ไม่ be รู้ spotted ไม่ out รู้ though. ไม่ก่อน There's one Oi. kill. There's the second. Pong. Bustio from the jaws of defeat. He snatches it back. ติดตี้ไปเนี่ย What a ตี้ return from EG. The play at the beginning is an interesting one. Their idea of just walking through their own wall, trying to find the timing on the Trailblazer and flashes being used. And this does enough to be able to take things down into dangerous territory where อุ้ยเฮียเนี่ยค CGRS ม on a great โอ้โห work just oversteps himself slightly into Demon One. เฮ้ย เชี่ย ใคร ไม่ยิ อ่ะ งไม่พลาดเลยว่ะ Play. ให้มัน Well ยิงอย่าง done บ้าเลย there, ว่ะ especially the little combo towards the end. Bustio's been a bit of a swing player deep in these playoffs. When he's feeling it, and he's having a game like this, winning so many big rounds for his team. บูติโอนี่อินเกมเหรอ เกมวิชิบหายแล้วมุมนี้ อย่างนี้แดกหนึ่งนะ แดก อย่างนี้แดกหนึ่งนะ เอาไม่รู้นะลื ไม่ ม เจอมันให้จริงดูก่อนอ่ะแดกจริง ไอ้ที่จริงปาดด้วย โอ้ได้สองมุมเลย อุ้ยเหี้ย Close to the corner, Oh. means that they're not going to have any of this Ui, kills or ui, utility. ui, ui, The mình only lìm điếc. operator has now been Cái gì spotted các bạn? out. Mình This phi is sạt. round. And this is why I'm Mày saying áo. Bustio's a bit of a swing coi. player because when he dies early like อุ้ย this, he can อะไรบินไปเมื่อกี้ team the Ông Văn game bị as bắn well. เมื่อกี้อะไรผ่าน To the corner. All of this is Lan intended to ngay. try and push them Oh. back. How fortunate is that? That was Forsaken เฮ้ย fall. เฮ้ยฮิว Just มี a ไหม span through the smoke, I believe. Yeah, a few bullets just landing. Luck at a draw with that one, but it's brought it even to 4 versus 4. And again, that heavy rotation. Only แม่ง this เละ time แม่ a ง twist เละ of เฮ it. ฟวี่โรเทต It does โอ้ some โหแล้วแม่ง presence ดักหลัง deep ไว้หมด into mid. แล้วไอ้เหี้ย Tom was trying to be watching อุ้ย actually เจอ for สาม this. เฮีย That's the Trailblazer เฮียขึ้นบ้านเลยเฮียเอ้ยแม่งมาแล้วแล้วมันวิ่งเลย Everything. ตัวกาแล้ว ไอ้คมวิ่งเลย โอ้ยไอ้ที่นั่นออกแม่งวางนั่นออกไปเล่นเลย เฮียไอ้คมนี่ตัวสำคัญเลยไอ้คมอะ Tail in between his legs there. Đấy, Just không đẹp doesn't một want to cái give up lặng. this ground. There's the cascade. Takes the fights to them anyway. Bullets raining, scattered. Punching Oh. through Oh. with the shorty. And now, of course, ไอ้ he's คมมาแล้ว favored. เสร็จไอ้ Comes คม spot แน่ around with the movement. It's going to come down to the Ôi, aim sủi. duels, and it has to be even out that way, but it ไอ้ will คม not ตัวสำ happen. คัญเนี่ย โอ้โหคม But I was pointing out prior, Com ไอ้กล้าตายแล้ว worked อา his รา way บอด into มัน mid. There ต was กไง nothing to catch ไอ้ him คม there. มา He was the final level to it. So a great response in the last couple from EG. You see this first pick come through off the back of the Reckoning. เออดี It's ว่ะ not เก the ม Reckoning that Oh, actually yeah. gives Jorgemont Mày any luôn bùng idea lên about mà. what's happening there. Nó It's phẹt just mới đồn. spamming. ประจำ Just spamming based off ไอ้เชี่ยเอ้ยแฟดไม่โดน where อุ้ the ยอุ้ย Seekers อุ้ย are going. อุ้ยอะไรขนาดนั้นนะ And แฟด Ethan แม่ง was ไม่ able to ข้าม get those ม่านไอ้ Seekers เหี้ up ย at the start of the round because Paper X are Nó so đi ra heavy bục one side of the map or the other. Look, no one really controlling B. It's extremely grouped up, A split right from the start. They've got a plan. เฮ้ยไม่คมดิ Up อุ้ย draft. อุ้ย That อี over available. Cái bao quá Has to. the smokers exit. ไม่โดนได้ไง To try and put the punish onto Ui, this one, put a bit nó of đu chinh hurt đi. into him. They run it back. อุ้ยโดนนั่นน่ะ Leading the charge, carves up an opening and a path for his team to follow up. Oh, Forsaken, Luke he's so fast with it. He's walking through into the smoke, but he doesn't Liu watch Jin. the angle, doesn't watch the โซ corner. แฟตเขา He ว่า does his job, and he does punish that overextension still. Liu Jinหยุด Locking ไม่อยู่ down the Ôi. angles. Jorgemont will Nào. fall. A bit of a breakaway. Everything Make the on most of Bustio. it. แล้ว Bustio ดูไอ้บู 11 ติโอเล่นดิ HP. กล้า They know he's here. That's the land. Ui. Dạ. Does it. ไอ้เหี้ย Drops มาดิ him. No more util now for this side to try and push back this กล้าเก็บ crowd. สองปักแม่งเลย Left locked ปักแม่ง down เลย on CGRS. He opts to use it close เหี้ย to ปั the กแม่งไอ้ corner. สัส อย่าอยู่บนเพื่อน Contest Mà đi, this có mà đi. particularly. Maybe. Come Going on. for it. Is there a window for him? Off the Dạ. view, off the plan here, Divide. เอา เอาโดน Stick this one instead. อุ้ย Just ไอ้ trying ชิ to บ take หาย the แล้ว fight กล้า to อย่า them. นะอุ้ยกล้ารู้ One player to take เชี่ย the ฉลาดว่ะ That's Demon One's พี่ job ภูมิ now ใจ to ใน try ตัว and น้อง take ว่ะ this one and hold it, ไอ้ but he เชี่ย oversteps แม่งเล่น again. โคตรสีเขียว Oh, Dạ, CGRS chặt with cả. 3 and Ethan. ไอ้เชี่ย no ฉ worries. ลาดจัด security ไม่หิว รู้ว่าหงิกอยู่ข้างบนแต่ว่าแบบ The contact behind. ยังไงมันก็ต้องมีเพื่อนน่ะ Flank here. Jing's coming Tại through. vì- โอ้แล้วดูจริงดิ Yeah, and this is แดก gonna อย่าง be นี้แดก what Com was doing prior. The final Dạ, phải level. ยังไง khung เรา lên นี้ nè. ก็เสร็จแล้ว It's a back break. ยืนหน่อยกล้า กล้าเอ็ดไปเลยไป เอส Be coming up behind. Các bạn. CGRS. โอ้โหไอ้คมเฮีย Flip inside, but util out in the hands of Com sets him up nice and easy. Đỡ mừng. That's the vibe. ไม่เป็นไร We สี่ could ตัวแล้ว not be more even in this map, Josh. 4-4. It's 4-4, but in absolutely chaotic fashion. โอ้แต่กล้าแม่งนิ่งจริงตัวเนี้ยตัวที่ยิงเดมอนอ่ะ มันไม่ไป Multiple นะ prongs
of the hive mind reaching Do out they? across the map at once, อู้แล้วคมกิฟ probing tendrils to see ร whether อ they เป้า can อย่าง make ค a ม play โอ้โห happen. In that round, จิกจังอะ you have เป้า Mindfreak จิกจัง going อะ for a lurking to B link, and when that fails, กี่ใบ it doesn't ป้าโคตร stop จิก CGRS with Divine, I believe.หมอ I don't หม think อ we อย่ามั่ว needed นะหมอ all of that time to ตี discuss ด้วย what กระ was ดิ่ง going เดี๋ยว on. ตีด้วยกระดิ่ง Taking a look at the defensive setup here. EG fighting แล้วมัน over จนด้วย A control so that Boostio can get the orb, I think. คนดูเยอะเพราะบัตไม่อยู่เฉยๆหรอกไอ้บูม Was ครับ behind ผ the ม pillar, flash in his จริง face. ครับจริงทั้งเพลงแหละ Makes a way though to the corner for the jump เอา spot. ง่าย So เดี๋ the ยว orb กู is ลอง granted เอาลอง towards เอาออก A. สักคนหนึ่งดูดิ Take ult here now. เอาออกสักคนหนึ่ง And ไปหนึ่งคนเหรอ Team 1 is เอาออก giving ไป them หนึ่งคน information whilst มันเยอะไปเดี๋ยวล being บ set up ไป on สัก an หนึ่งคน aggressive line. เอาเฮ้ย น่าจะดีขึ้น Look at this again. It's that little Bad bit of man, utility that's just used. A bit of Dọc fire now. They're chơi. being obvious in terms of their placement here. Mình But they bên love mút to nè. contact up here. That's why Bè Team mình 1 làm mày is đó. holding this angle. Yeah. Wall up, straight across. Here's a snake bite. And a swarm. From behind, here's the lockdown. Fuse caught into the corner. It's a common angle that you can spam. You can catch him. But a flash for a flash. You Alright, gotta get out of โค there. ตรหนัว Good flash from Ethan to save Demon 1. Really nice. โอ้แล้วไม่อยู่ Supplementary utility just to ไม่อ peel ยู่ them สี่ out. So, no casualties yet, but yet being the key. Boostio! Oi! He's beaming it all down! โอเคหมด 3 kills เอ้ยมึงอินเกม in the จริงปะ midst เนี่ย of it when his team needed it. อุ้ยขอบคุณค The รับน้อง swing มีข้า player ว there ผ has ม just hit มา one out of the park. ปกติอินเกมเขาไม่ค่อยยิงนะ What a ไม่ round ปก from ติกูก็ยิง Boostio. นะ I was จะมาก asking หรือ what จะ the น้อย second ยิ layer งต was ลอ to ด ซิน paper เดอเร X. ลล่ามีคนแคร็กกี่คนไม่ ส่วน มี ใหญ่จะ ใคร ไปทาง รู้ น้อย ว่า Really ให้ had เล่ one น there สโน other ไว้ than ก่ just อน ยิง decide ด้วย to ครับ face น้อง check. ไม้จวดจ้า CGRS is left with it all to do. And the spike in front of him. Don't think there's too much of a hope here. Look at the economy on Paper X as Oh, well. yeah. Mindfreak, Divine are Oh, yeah, really thằng going to Locke struggle to thằng Locke buy này here. hấp CGRS saving a rifle is Thằng Locke này hấp. very important for their economy. ไอ้เชี่ยแล้วมันฟอร์สมาว่ะ You're exactly right. I mean, จบละ because of the economy, what a round to do it. To have a turn-up moment where Boostio picks up 3 because แบบ they ห้า should ป่ะ in theory break this now for Paper X. They got the 1 rifle to carry forwards, but เนี่ย might choose to force up into it, but they'll be scrambling. They were anticipating EG being stood so much further back. They thought they were going to get that first corner for free, and the flash is posted really deep there from Divine. ไม่เปเปอร์เล็กมันจะโดนนำหรือจะอะไรมันกลับมาได้ตลอดอะ They have no loss bonus. Resave. ไม่เคยหวั่นเลยที่ว่าจะโดนนำอะ Yeah, it's แบบ not ห้า great ครับ though, แบ is บ it? ห้า Three rifles มัน and 2 มัน stingers. เปเปอร์เล็กเรื่องหัวใจมัน Gonna make ที่ the สุดแล้ว most of it. 1 ได้กันเต็ม orb away from the ult. The มันโดน Seekers DIX online for Divine. 2-0มันยังกลับมาเลย But a presence showcased. I don't opt to. Okay, yeah, I was like, Jing, are you really going to be taking that from Divine? No, he does get off of it.
But this one much more spread เป็นไปได้ out ต้อง by ดูยันจบ Paper X เกม because they were playing for the alt orb at the beginning and didn't want to ไม่ end จบ day. ตัดสินไม่ได้ ต่อให้มันนำอยู่ก็ยังตัดสินไม่ได้นะก็มีแอบโดนคืนมาเหมือนกัน Make a peek into mid. This is Mind so Freak's been dangerous. lurking. เฮ้ยพีกดิ There are so many angles that you have to face if you are a player in this spot. Fight's taken. Somebody util. แบบ5ครับผมหมวยยุทธ สวยเนาะ Back. ต้องแบบ Their 5 mind ดีกว่า to the Paper X players. เล่นกันเต็มไงดูกันมันๆยาวๆถูกปะล่ะ คุ้มคนดูเหรอ คุ้ม This is slowly heading towards Demon 1 and Boostio. เฮ้ยเจสันเล่นคนเดียวเลยไง Full setups there online. Forsaken. Is he really seeking to try and get something done here? Alone onto the Yeah, other Jason, side. yeah. Another section. 38 seconds left. Nana Swarms. อุ้ยเจสันได้หนึ่ง He's โอ้ย done it. โอ้ย Yeah, Forsaken. He's called the rotation. อุ้ย He's แล้ว called จริง that ได้หนึ่ง timing. เอายังไงบอมไหนเนี่ยไอ้เหี้ย Space now for Paper X แตก to ทุกบอมไอ้สัตว์ rotate and ไอ้บอมไหน retreat. อะ Yes, there is. แตกทุก They're บอม out of there. The decision was made. Look at Com. I mean, it doesn't really matter what CGRS does over here because if Com เฮ้ย drops ชิบ the หายแล้ว spike เวลา and เฮ้ย finds a good ยังไงวะเนี่ย timing, หมดเวลาแล้วอย่าโลเลนะ Forsaken. แล้วไอ้เหี้ยคมอยู่ด้วยถ้าไอ้เหี้ยคมเบรกได้ยุ่งเลยนะ Three on the other side of things. เฮ้ย Players here, but really, เวลา difference maker to stop this and deny the plan from coming through. Ping into ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว Plants down. Oh, we could have been a ฉลาด different นี่หว่า space เดวายวางเซฟ but instead shut down. And the two players that were distracted this entire time, Yeah, but CGRS, by the way, Hilton still alive and Hilton. kicking. กระโดดมาตายเลยไอ้เหี้ย Absolute rat behavior from him. From everybody on Paper X this round. Once more, even the parts of the Paper X attack that don't have any setup behind them, that are purely based on the distraction of their teammates, they find รอ value. กันเละรอกันเละอีกแล้วแชทกู Fantastic stuff there. มันดีว่ะ Forsaken ใจเย็นๆ using the pressure that the rest of his team were creating on A to find a lurk timing. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย And these EG players just want to keep rifles. เรื่องคนดูนี่ไม่ต้องพูดถึงได้ไหม In the economy, honest. มันเยอะอ่ะมันเป็นเพราะบัสจริง กามู แต่ อา สำหรับ บู พี่อ่ะเยอะหรือน้อยอะพี่พอใจหมดขอให้แบบว่าทุกคนแม่งแบบน่ารักซึ่งกันและกันอ่ะดีต่อกันอ่ะไม่ตีกันเหมือน Take a look at that from Forsaken. อย่าคนคุกใส่กันได้ไหม To Jorgensen. เยี่ยมันวุ่นวายสัตว์ Jing was being pushed back, and Jing in that corner. มันอยู่แล้ว Blinded. ที่ number one ทวิตเขาออกไป Still swings มันก็ต้องตกมาเป็นของกู มันเป็นเรื่องธรรมดา Everybody on Paper X. คนดูมันก็ต้องมาดูกูกัน That's what makes them แต่พวกมึง such อ่ะ a ก็ dangerous team. Oh, that's one เคาร of พ the กันนิด things นึง เพ that ราะว่า makes them such a dangerous มันคนละ team. ที่นะ ทำไมพี่ยิ่ง Two ไม่ไป rounds แต่ left in ทำ the ไม half ยุทธไม่ได้ไป จริงครับผม EG now set to try and disrupt. ไม่ได้รู้สึกแปลกเลยนะ ที่แบบว่าอ่ะบัตรไม่อยู่ คนดูกูเยอะมันก็เป็นเรื่องปกติไหม Making a play for his ult. He's only one away, but instead it's towards mid. Lambert broken early. Flash through double doors. Fighting จะมาเอาอะไรงง actually just a molly hell. This is ไหน going to ใครไม่พอใจกูแบนแม่งเลย Some thought being put into this เหี้ย lineup. Orchestrated. กูขอแบบมีคุณภาพดีกว่ามีเยอะเว้ย Pulling players and แล้วมันเละเทะแล้วมันคุมไม่ได้ questioning, wondering where this is really going to land. Boostio ไอ้ again เหี้ยพ looks วก like เลื้อนไอ้เหี้ย could well be the มันเลื้อน pivot เกิ player น in this round. He's chosen to take a very aggressive setup. Demon 1 พวกคอมเมนต์ though เนี่ย on the fight. Yeah, wow, what an adjustment. Really going for more there. But the dash does get out well. ดู Barely ดิตัวเลื้อนเลยเนี่ยทีเลิฟเลยเนี่ย 51 health, but ดูดิ he'll เจต้อยไม่พอใจ online. เลย Meanwhile, Back up. Forsaken เอาดาบ took มัน the ออกไหม time เอา to ดาบ go มันออก for เอา Blink ละแบน instead of ไอ้ going เหี้ย into นี่ art. ไอ้เหี้ย So he didn't meet น้ำลายไหล Boostio, ไอ้เหี้ย and now he's got a strange amount of map control. He's just so willing. There's So a 30 bit of seconds. chaos here. There's 30 seconds. What decision is going to be reached? I mean, trying to, again, fake the A presence, I think. A lot ดู of ดิ util being เนี่ยดู expected ดิ there. It's เห็น scramble ช้างขี้ก็คือขี้ potential from some of ขี้ the ตาม EG ช้าง players, ไง but ครับดู now ช่อง they're แชทดิ scrambling and scurrying all the way back over towards ไอ้ B. สัตว์ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวเตอร์หัวไอ้สัส seconds left. รีบตาตาม Contacting all the way through, not giving Wang! any sort of indicator. Another plan for Divide. Close onto the Wait, corner get that. inside the smoke. It's all going a bit ภู haywire. มิใจในตัวน้องจริง Spam อย่างมัน onto ก็ it. พูดภาษาไทยได้เว้ย Was at the default spot and position. ไม่ This รู้ time อะไร Pop ที่มันเป็น doesn't ไท give ยแล away นด์ his พูด life ไทย มัน ได้ ร้องเพลง letting ได้ the ด้วย plan go ออดิชั่น down. อ่ะเพลงนะ เหี้ย Player advantage still to EG. สบายดีไหม เออ จะเป็นอย่างไรมากับใครหรือเปล่า อะไรข เพ อ ล ง ง มั ร้อน งอยู่เพลงเดียว Time being brought now to try and fight themselves through. It's a pull and an attempt Why? to the back of Hall's Mind Freak Oh. still alive, but eventually falls. Ah! Slam and sprayed. Okay, they The tie now. high-low setup, EG. They stop, they salvage it. There's tracks there, so 6-5, making the most of that situation when really it was quite all over the place. Really patient play from EG. Yeah, Com just choosing to spam instead of, you know, over-investing there and plays his life. Well, They go it's into a down now. 4v3.
คือมันร้องเพลง Where Paper X ว่าสาว decide to หนาว play อ่ะ aggressive น้อง post สาว plans. เป็นสาวหนาวอ่ะอันนี้ไม่ They เคย don't ฟัง try to play for the pull on the spike, that kind ส of บาย thing. ดีมั้ง And EG are จะ just เป็น able to ยัง group ไง together and clean it out. ไม่รู้ร้องไงอ่ะทำนองนั้นแหละ Puts them up. Minimum and even half. อยากจะพูดคุยกับเธอ Paper X has been นาน excellent ที่ at being สุด able to bring these back in the second. Even if the score does end 7-5. Jing's got an ult though that could blast the B site wide open. Yeah, all on this for the final ไอ้ round. ไอ้นี่มันจกโอเวอร์กี่รอบวะเนี่ย Scared of the ไม่ potential. แน่ of ไม่ maybe แน่ an ไม่ operator. แน่ We'll just get some info. ตอม I mean, and Chop! also, look at Oh, how hey. good Chop, EG bye, have bye, been chop, bye, at bye. getting info Mark over it guy, towards Nick A Chop. main. On the rounds where nobody challenges there, Boostio goes up, gets the orb, and puts an alarm bot อุ้ย down. แล้วสกอร์เป็น8-8ครับ สกอร์ซาตานของจริง สตาร์มัน6-6เพื่อน เอาเหรอ Volley over the top. 8-8นี่น่าจะเป็นทางแบบว่า Snake bite, body block by the ทำมือเหรอ สุ่มเสี่ยงนิดหน่อยเพื่อน At the time, can't get the ไปทาง kill. สุ่มเสี่ยง Demon นิด One ปิดตัวให้งั้น pushing even ปิดตัว deeper ปิดตัว now, further forwards. คนละตัวเพื่อน Trying to contend with some of the เฮ้ย players. กล้าสวยแทง Another flank also occurring. เฮ้ย Colm, ใจเย็น he's ๆกล้า watching อย่า for เพิ่ง it. แทง It ดีก Blink, ว่า he เชื่อ knows พี่ it's น้อง Cosmic เอ Defender. There อ could be someone on the other side of เฮ้ย things. อย่าเพิ่ง Demon One ส left ว behind. ยอย่างนั้นแหละ Here's another flank. ได้ข่าวได้ข่าว Taken. Flanks on flanks. It's watched. Boostio this time. Privy to it. Aware of it. 40 seconds หมด left เล now. ยฟันที่อะไรไม่ได้เต็มไปหมดเลยม่วงเขียวแดงฟ้า Standing Mind Freak and Jing. Together. Smokes separating. Riding up into the site. Hove in the back to give a bit of room to play in, but with the แม่ lockdown ยุ่งละ planted in 28 เขาเรีย seconds กว่ายุ่ง left, เหยิ this ง is a dire โอ้ situation. โอ้ EG ไม่ไหว set up. โอ้ย Away, โอ้ย surely วิ่ง resetting. Lovely work from Mind Freak in the end, but เหี้ยมา still ฟรีกไอ้สัตว์ a little bit too much to overcome. 7-5. It's a scoreline that was staring. Maybe this Not is that a it chance made for much them. difference last time with the force buy. It really didn't. The prior indicator here has to be the dash to disengage from this one. It is that clash between them this time. EG actually giving way to Paper X. They don't want to take the fight to them, even though they do have the better weaponry. It's a recleanse of the Trailblazer, but they already gave up the prize that was that ult orb. The goal, try and get Jing's ult online. Still pretty far away though. Yeah. The pistol round not successful in the slightest from เกินไป Paper น้อง X. ไม้ถ้านั่ง And they ended up going for a flank retake setup ไม่ไหวนะ where EG were extremely cautious looking for the other parts of the flank. They didn't just get roped into looking at A main, they were still paying attention to B lane. เย็ดมาดีสัตว์เฮียมึงแม่งของถึงว่ะ Look at how bold Forsaken is. He just gets all the info that that's fake pressure towards B. And he can tell the rest of his team to go and stack A. Yeah, towards mid. Oh, it's a double pump. Double pump, double fake. They have pulled the rotation Yep. around with this kill collected. CGRS, he falls. ไอ้เฮียไม่ถูกสักบอมยัดแม่วิ่งไป A แม่งมา B วิ่งไป B แม่งมา A Player lurking in that position. Forsaken realizes it. Oh, I've given up the line. High tide on my face. Time Oi. to make the moment. เฮ้ย Happen before him. Shots right to the cranium. Demon One falls. He is traded. เมื่อกี้ถ้าไม่มีควันก็ได้สด ถ้าที่นั้นหัวขาดแล้วไปยิงไอ้ที่นี่ต่อนะไฮไลท์เลย At อะ this point, they don't really have the guns for it. No, it looks extraordinarily difficult here. Jing would love to be able to pick some up. จากประสบการณ์การดูแข่งว่าโลมามากกว่า 5 ปีของผมบอกเลยว่าคู่นี้ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งชนะแน่นอน เก่งมากน้อง 5 ปี ไม่ช่วยเฮียเลย Paper X may end up just looking to die to Spike, but I would rather try and get their ults online, to be honest. Yeah, I think Especially for Divine Jing. yeah, they should be making a go of this. ตัดปืนพอครับราวนี้ ไม่ต้องอะไรมาก Play towards them. Plenty of players Up grouped in up there. and collected. Sheriff in his hands. Did he Oi. make much Oh, more of why it. didn't Brought we know? down. Last two players, Mike Freak Jing, going to be going down to the Cao spikes à. tonight. A chance Bên cạnh of ở đây EG một really starting to farm up some of those ults. So another situation where Jing's not really able to get the snowball อย่าไป going. ด่ามัน Quite different to the first half, where he had his ultimate to be able เบร to กมัน win ก่อนเบรกความ round ร้อนแรงมัน two. ก่อนเบรกความร้อนแรงมันก่อน EG, for one of the first times in this series, เบรกความร้อนแรงมันก่อน are in a situation where they can possibly put together something dangerous on the bonus round. Paper X have contested them in the second halves by winning pistol, or earlier in this map, getting a force buy out there instead. ถ้าราวนี้แพ้อเล็กเข้าแน่ This ครับ time, big clash in A main. แล้วเลยเข้าหนักเด้อ แต่ราวนี้ก็ But ราว EG want ราว out. แรกกับราวสองมัน Just แพ้ giving ปืน them พก the ราวสอง auto. ก็ต้องธรรมดาไม่ต้องรีบเข้าหรอก Perfectly willing to give them that space, not fight over it. I mean, it doesn't mean that they wait out the molly. Retaking the space now. There's a pull. ราวนี้ Slow สำคัญ down the มากครับ Trailblazer. อุ้ย Still clears ดู towards เก the สา back เล่น of เด็ก box. โคตรลึกโคตรลึก Faking like they're taking that A main. เอ้ยเชี่ยไม่เคยถูกสักบอม Yeah, the map control. ไอ้ game แยะ here แม่งมาแล้ว Looks like it's being Mà nè, played well by để phạt EG. đai. Paper X have got to be Ủa, worried cái about đuôi A đi. main, and now โอ้ย they're coming เฮีย to กูนึก flush ว่าหล out บหลังกล้อง Forsaken. มาดิ
No support. สตาร์ทเครื่องก่อนสตาร์ทเครื่อง Angle. No support. Oh, he just as aim. อุ้ยแล้วมันสู้เลยเฮียอันพิดิก There's no waste. Unpredictable. So brave. Back up onto the position. Insanity from Forsaken, but why not? บอกให้โต๊ะพั There ง is a very fine line between Yo, bravery and MPD. foolishness. That may have พี่ been บ on บ the อกกับ wrong ทวิต side แน่ of it ไอ้ there. สัตว์สภาพ But เนี้ I ย gotta say, if he Kill manages to Deal get two and Deal. he's in a position where he might, makes the round look incredibly different. Sometimes you gotta go for those risks. They are behind in the map. Behind in the map now, behind in the player advantage with the plan down for EG. อยากเอาแบบนี้ Set up for that success. And already Paper X Nah, making a call to back away and save. It's a hard one. เซฟถ้าไม่อยากให้ไหลไปวันนี้ต้องเซฟสวยฉลาดมาก Incidents now as well. These are the Alex! moments that leaving yourself. เมื่อไหร่มึงจะกดปุ่ม Didn't even get to play in this one. กดแล้วเล็ก Yeah, กดแล้ว those are tough rounds for the A เฮีย players. I'm thinking back though. ไหนใครเลี้ยง Brex's เอ็ม game จัด on การดิ Pro when they played against มาละ NRG. เฮีย ไอ้ They เหี้ย kind ตัว of นี้เลี้ยน matched this เลี้ยน the สุดแล้ว whole way through. ไอ้นี่เลี้ยงสุดแล้ว เดี๋ยว Up คนถาม until นะ this, อีเลี้ยนเลยล่ะ 7-5 ตัวเนี้ย half, went up to 9-5, and then Paper X responded. And this was where Paper X really started to get the ball rolling and get some momentum going มา and แล้ว put มา the แล้ว hurt on กูโดน NRG. แน่ Here, และเอ็มมันจำด้วย a ใครไปใส่ 5-round มันในช่องมันนะ deficit. EG's โดน economy ที่ไหน still อะ booming. ถ้ามึงเสนอเงือกมาที่นี่ปุ๊บหาย เละ It looks ต่อให้ set มึงพิม for พ์ us ดี to ที่ go นี่ to ถ้า a มัน fifth จำ map. ชื่อได้มึงหาย Surely does. เรียกว่าเละดีกว่า But I know the Paper X don't give up on maps like this. They'll be throwing everything at the The other side of the map. So sometimes it's not as good to have early map control as to save your utility to re-clear it once the attackers have been in that area. Especially if you think they're going to pivot a lot instead of re-hitting. ทีมชาติไทย โอ้ย yeah, เป็นไงบ้าง straight วะ through mid. Good luck trying to catch that one still. And Jin goes for the re-clear Bye there. Yeah, and it's Jing who catches the bullet to the head. Yeah, because Sweet he's leg. ready for it. So 4 versus 4. Still Eh. holding the angle here. They expect and anticipate this re-clearance. แล้วบอกไม่ Really ได้ playing anti-flash as a pull to ที่ไหน punish. ได้เมกาบังนา Attempt of it. But really, no one can really close the gap. But look at how different this is in terms of map control. Paper X now have all of that area over towards A main, and that's info. But they had to give up mid as a result of it. You can see how passive the ชิบ players หายแล้วกล้าบอกชิบหายแล้ว to try and contain in case มัน they มาแล้ว Going forwards now, EG. โอ้ยโดน Playing ล้อม into ไป this หมดเล area ย of the map, towards the site. ไม่ Snake เดินมา bite ยัดเลย the back here, spam Wait, through, wait. onto the wall. They're walking right into him. It's a crossfire setup where people are just given เฮ้ย individuals and it's a spray. อเล็กขนาดนั้นเลยไง เฮ้ย That has given us advantage to Yang, Paper Yang, X. Yang. But the plant is down, and Yeah, we should Jogumo, have if he finds a position, Does finds a the safe old- เฮ้ย time. มึงอ้อมนานจังอะเฮ้ยฟิก It is tough from this spot though because he'll never feel Brother, safe. Yeah, I don't think he wants to give away his positioning at all here. He's just Freak! holding his ground with the rifle. What are you doing man No time to really pull it out here. เซฟ Never a ดีต้องเซฟ chance ละ to make him อ้าวคม That is insane. Actually pulling that one out, precision, อุ้ยรู้ but eventually shut down. Tobias รู้ jumps ยังไง up ก็รู้ for- Tap onto it, running around, aimlessly hunting for Jogumo. That อุ้ย last เฮียคม ball. ไอสัตว์ดูมันยิงดิ Time. Not on the clock here. Around with Mày đang Paper ngày X. à? It's been a while. ไอ้เหี้ย These คม guys, ไอ they สัตว์ haven't, bit of respite, but yeah, not quite anymore. Is that 400 push-ups? อุ้ยนี่วิ่งไป400ทีแล้วเหรอ That's โอ้ แขน that's สั่น dangerous เลย stuff. ยิง You'll ดิ be able to lift กล้าม any โตอ่ะกูบอกเลยกล้ามโต It อ่ะ doesn't get any better for them อุ้ย either. แล้วไอ้ตัวซ้ายขึ้นสุดลงสุดด้วย This ดิ is either a Paper ไอ้ X นี่น่าจะแบบ comeback แข็งแรง where they put more and more rounds on the board, or it goes to 5 and they have to keep doing push-ups as Paper X Lord. play a whole other map. Yeah.
And what was this as โอ้ well? โหว่าแต่ฟิกวะ You can't Oh, even you- see anything. ไอ้เหี้ยอะไรอะเห็นอะไรอะ Disgusting. เห็นอยู่แหลม And doesn't win them the round. So EG Oh, tried man. the same kind of stuff, a fight in A main, a quick pivot to B. Now they're mixing it up. Everybody slowly collecting in the B side of Trap Pearl. play off of Forsaken. ๆยิงเหมือนบูมสมัย Forsaken's หนุ่ holding ม contact. They have 2 people holding ๆประมาณ flashes นี้ in ประมาณ case. นี้ Yeah. And I think what? Okay. ประมาณนี้ประ It มาณนี้ slowed down to the point. Yeah, it slowed down to the point. I So mean, this is they gonna call be it, a big yeah. fight. ไอ้ ฟิก Up front and personal. The firing line holds it. It's a So pre-foul wide, wide don't let- swing onto the corner. Jing brought down, taken out. Divide, got to second guess that งาน now. ยุ่งละงานยุ่งละ เหี้ยนะแม่งมาใส่ข้างหน้าเลยแม่ง A ไม่ยอ little มปล่อย impatient อ่ะ perhaps from Paper Rex. Ngàn But as dung the lại nhỉ? defenders, they're constantly worried about gaps in their defense. พี่เอ็มมีแฟนยังเหรอคะ มี2 คนครับ You know, แต่ B จริงโดน link. And it forced them to make some kind of aggressive play. EG just อ๋อ holding เคยมีมา2 คนใช่ไหม in the right คน place เก่า at the คน right ใหม่ time too. ไม่ควบ2เลย Now เฮ้ย the contact re-clear of A main. แพะบ้าจัด It's just a fake again. เอาแล้วไม่เช็คตรงนี้ หลอมงี้หลอมกาว They can call their bluff. โอเค ไปอีกบอมหนึ่งไม่หลอมละ The issue here is, I don't think CGRS is going to rotate off. So even though they know it's heading towards B, there's still only อุ้ย 2 เจ players สัน able ให้ to หัวนะ defend. ก๊อฟ Holds the line. โอ้ เฮ้ยช้ามาก เฮ้ยเมออะไรอ่ะ เบอร์ ออกมา 5 วิได้มั้งเมื่อกี้ Here's the reckoning now. Parting away onto the site here. There's a Nana Swarm of Flash. Everything being expended just to take the space towards it. Divide. Tucked to the corner. He feels like he has to make a play. You can feel it. Spike planted. Side by side, shoulder to shoulder. Sky players น่าจะยากอะ deciding to step เฮ้ยยางร้อนยังอยู่นี่ว่า Mind Freak ร้อนเอาหน่อยเพื่อน spotted there on that สวย one. Divide still ขอตัวหนึง แฟด now. แฟดเลย In the corner. ตีก่อน Trying to force the util. The Juggernaut pushes forwards and presses his advantage. All the way grouped up. โอ้ Channel โห bursts onto the flank. เฮ้ยถ้าได้นะสวยเลย โอ้ There, แล้วเหลือ Mind รอน Freak คน was เดียวแล้ว offered ไกลด้วย เวลาไม่มี isolated ต้อง one เดิน versus แทง one, อย่าง but เดียว the แล้วครับ time is now running ต้องแท a ง little bit too short แท for ง this one. แทง Quick jump แทง spot. เลย Com แทงเสีย crouching down, holding แทง close, not revealing แทง anything. โอเค And the round is won. Okay. Mind Freak, not enough Maybe time right to แทง get a jog on as well and move all the way over there. Hang. This is EG taking it away, bringing themselves Wait, up to เจอมึง 11. ดีนี่ร้อน ตาย เอ้ยเอา เอ้า Oh, Mind Com. Freak comes out on top in the end there. But it is a consolation, a silver lining to a dark rain cloud hovering over the top of Paper Rex. โอ้ have จริง just หน้าแฟด controlled ว่ะ the tempo ตอนเพื่อนยิงจริง in ไม่ a แฟด way ว่ะ that they โอ้โห haven't been เลม able อน to exactly on some of these prior maps. ไอ้เหี้ยเห็นไม่เห็ But นแค่ตา any ซ้าย aggression from Paper Rex is getting stifled. ลองคิดดิถ้าจริงแฟดจะเป็นยังไง Boostio has เมื่อ been กี้ able to call the right site to end on. And the right timings too. บาดเลย The mid part of แสบ Pearl ตา unexplored. เพื่อนขาว Just โดนแฟดยิงหัว completely unknown territory King, for king, either man. team. I've man, seen man. this before. อุ้ย Pacific teams try and play it, but Wait, wait, here's wait. something that we haven't seen in quite some time. Wait. Updraft play ตั with ว a แม่งมี flash ฮิต set it บั up. งไอ้เหี้ยเอ้ย Chance. Yeah, very much nearly. Forsaken, of course he wants to go for it again. กะ Well, เน้นๆ this ให้ is เล the ยเมื่อ problem. กี้ If they allow them to hold นั่ง the ยอง beat มานะ long, then the กะเมื่อกี้ lockdown เน้นๆให้ can เลยอะ come through, and the โอ้ย lockdown โอ้ย buys โอ้ยหมด space ละ for ห the มดละไอ้ Locust สัตว์หมด pit. หมดหมดไม่เหลือ So ละ they want to Có try bị and pươn à? contest this ไม่ location มี early, because otherwise you get put in a very tough spot. Yeah, Forsaken just, I mean, doesn't really have any gun or tool to try and dissuade and push us back. Can't go for any attempt of it. 2 knives left. Needs a refresher. Jason. Wait, bye. Starting to go down Yo. into the cove. Ooh. Forwards does get a Ooh, refresher nice. traded all the way. Trying to take some space towards the back of the side. Demon 1 is not letting anything loose. Short Oh. space to buy. เมื่อกี้ประมาณ700 ดาเมจ Mind Freak left เข้าครบ alone. ทุกเม็ด ทะลุจอเยอะดาเมจอ่ะ 1 versus 3. Enough stars that he เขาเรียก can ว่าเต็มล sow a bit of chaos, but as soon as one player takesไม่ไหว contact, ว่ะ Demon 1ำเยอะกันไม่อยู่เลยวะอะไรวะ Good trades from ไม่ Demon ว่าจะทำ One, ไงก็ไม่อยู่อ่ะ punishing the Paper Rex players that tried to get aggressive as the เยอะ pit แบ was บผ้า blooming. ไอ้สัตว์ EG หายละ know that they've got certain timings ขอแบบ they need to happy be ending aware ได้ไหม of. They need to deal with the early push, and then the lockdown will control things. อย่า And ใจ then they ร้าย need to deal นั with กเลย that secondary push as the pit is getting deployed. And after that, the ults will do their work. Very controlled map from EG. Considering that Paper Rex were just able to beat NRG in ridiculous fashion in ว่า overtime แล้วต้องแบบ to ห้า set up for this match. ว่าแล้วเชียร์ คิดไปแล้วเชีย Very impressive performance here from Evil Geniuses. living up to the standard of play you'd expect at the last remaining แล้วแบบ5น่าจะ EG representatives of America.
นั่นแหละ in Masters Tokyo. แมทเทอร์เทอร์เคียว Top ปัด corner being spammed, dash to ยังเหรอ back away. Was an alarm ใครดูให้ up มือ there. I นี่ think ดา they ไว้ were worried ตัด about หน้า the ตาย trap, นะ but it did get triggered for but a moment. And there was a ไม่ trap มีใคร play ดูให้ set มื up. อ Double flashes again off somebody's contact. These trap plays have not really been working though for Paper X because EG is so diligent with it. Incredible diligence. Com into mid and opening is granted. Forsaken's getting pushed into a locker in this game. Incredible All of his intelligent refights on card. Jet. He's having his lunch money taken. เย้ยเหมือนเราอยู่ไม่ถูกสักบอมเลย Go ว่ะ hungry, I think. ตอนกัน Map 5 because สแต็กแบบไม่ถูกบอมสักบอม one round. นั่นแม่งไปนู่นอย่างเงี้ย He's looking disastrous. Mind Freak. กูเจอหลอ He's น gonna hear this like a stampede Oh, they- heading towards him. And he's Don going to Lou, do Don so Lou. much here. แม่งไม่เช็ค Does เอา the ปะ corner get cleared? It Oh, does. the Fully and entirely. No chances. Bustio aware of it. Out in the open. Hey, Running back, taken Don away. Lou. Jing. Nana Swarm at his feet. There are just no gaps in the play. EG. Sheer domination on display here. Reckoning Fat Boy, flash over the top. Divide Ui, pushing Tatu Wang. forward. Seeks to deny. Oh. The right click's not doing enough. Oi. Everybody falling. It's Oi, just sủi, He's âu, bounced Jing. to the corner. 5 seconds remaining. Needs to stay alive. It's not possible. Map 5. We are going there. And EG เย้สมแล้วที่เป็นผู้ชิงสายล่าง But he was capable of map number 1, Fracture. โอ้โห ดูจากแมปก็รู้แล้วชนะไอ้เหี้ย Numerous moments here, but this อยู่ has สาม been slowed down. สโลว์ Entirety of เอ้ย the arena holding เริ่มละเริ่มมั่ว bated ละ breath, ไปไหนก่อน waiting for the first ไม่มี opening. ข่าวไม่มีเฮียเลยจะยกทำไม Strike, wine control for Mind Freak. อุ้ยแม่งไม่เช็ควายแน่ Himself in there at some point. อุ้ยหล่อมกาวหล่อมกู contact. Không cao à? Immediately punished. ถ้าไม่เช็คก็ออกมาให้เห็นเลยละกัน Looking for this slow จะได้รู้ paced ว่าอยู่ตรง approach. นี้ อยู่นี่เอง Punish people. Push โว้ยกล้า just goes for the info swing. Okay. In their match there, so 4 หัว for ขาด 4. 4 versus 4, I should say. They bait out the wall. A pivot. But I think Paper X are going to be able to เอาไอ้ reinforce เหี้ย the มันไม่ inside. เช็คจริง แต่ไมฟิกออกมาทำไม He กู really ก็งง slowed this one down. Haunt waited out, didn't tag onto anybody, no sound cues, but this has to really end B. No other options. Switch up and pivot if this one goes wrong towards the back of the site. All Gà, eyes on tụi nó. CGRS. Through the smoke, Forsaken's there, dash Ôi, to the thì- floor, down anyway, แม่ง shut คมกูแล้ว down. แม่งมีแฟด Towards ที่ the ผ่าน back, แล้ว they กล้า know that CGRS is there. Good util. It's clearing them out, near Gà bên sighted. đây. Really needs to Ui. get a kill here. โอ้ย Oh, why not? ใจเย็นก้าดึงไว้ โอ้ย เชี่ย He's on ยี Only got เหี้ยสิกเลตเบ่งกล้าม pistol โอ้ round. ยพี่เอ้า เหี้ย Ui. Ui. But a round winner nevertheless. เหี้ยแม่งแบ่งกล้ามเลย What a monstrous round from โอ้โหวอ CGRS. ตมอนเตอร์ลาวเหี้ย Was he เอาไป tapped สี่ into ศพ what Achilles was saying? I have no โอ้โห idea. ยิงแบบโคตร Achilles was คี like, I น wanna see more from CGRS. You're- เหี้ยกล้า 7642 กลับมาแล้ว Tapped into something illegal with plays like this. I mean, What? that is Yeah. โอ้โห disgusting. อเล็กทุบเลย ทุบเลย ทุบเลย เหี้ยไม่ทุบไปเลยวะ Slight เหี้ยแบบบ้าไปเลย He After knows he's cũng got mập away này with chứ, murder. เหี้ยเล็กไม่ I ทุบ mean, วะ that just tells it all, doesn't it? EG trying Lệch to cho control bà. the chaos, and it comes from the most unexpected of origins. เฮ้ยโดดเหี้ยอะไร Where had that come from? That Ôi. aim looked so snappy. ไม่เอานะเดี๋ยว เชียร์อะไรวะ Second player apparently. โอเคโอเค Demon 1 is gonna try to get as Ôi,อย่า many ทิ้งอย่า objects ทิ้ง as จริง possible here. A blade เหี้ย storm in this น้อง round. น้องกูเอาอุตส่าห์มาให้ Exactly what the doctor ordered. But otherwise, เฮ้ยกล้า the Feyenoord's gonna be จริง online จะโยนทิ้ง soon. เหรอ Not sure if it'll make too much ส of วย it. วะ Can CGRS Ôi. keep something like รอ that เหี้ย up? เลยนะ Close to the corner. ยังไม่ Jing. รู้เลยเห็นเลย Might call with Util out in his Ui. hands. I think he wants to use the Wow. ball around the minute mark now. สวย So, เฮ้ย เอา นั่นแหละ เอ้าทิ้งทิ้งแล้ว ยังได้อยู่ That's it over ปัด to Bustio. ปัดวันเว้ย Turns with fire. Ủa, Not nó. able to pick up the upgrade. Still Ui, waitingอะไร there. Flash to the side. Cuts it up Ôi, with the ôi, dart. ôi,ทิ้ง ทิ้ง เริ่มทิ้งแล้ว เริ่ เริ่มทิ้งแล้ว เริ่มโยน เริ่มทิ้ง Exactly เริ่มไม่ what เอา EG ไม่อยาก ended ได้ up. อยากได้ Good clearance now. Paper X feeling like they ไม่ have เอา to ไม่เอาเฮ้ยอย่าโดนเม็ดนะ ถ้าโดนเม็ดงอนแน่ 5 seconds left. What direction are they going ไม่ in? คุยด้วยแล้วโดนเม็ดอ่ะ เอาเสร็จเจสัน Mid, straight into the side. Ôi! Forsaken, but เป็นอะไรกันล่ะ to them, it's Ôi! all over the place. Ừ. Scrappy at its Dạ dồn. core. But Demon 1 and Boostio are so weak here. Surely they can't make anything ไม่ทันละ of ไม่ this. ทันละมึงหมดสิทธิ์ละ Get through all of this util. Mừng một xịt Wait lá. out the nade.
เฮ้ย Guns หรือ picked เปล่า up, playing together here, but close deep. อุ้ย angle. ผมกล้า CGRS brought down, but only gets the one, and now เจ็บแม่คน finally dealing with ไอ้เหี้ยมัน Boostio. เสียเยอะไปเปล่าวะ Getting it around, making it ไอ้เหี้ย much more dangerous just by him on his lonesome. That was เกือบ close. ละเกือบ And Demon One has built up the Blade Storm. If he wanted to go for an attack operator, which we've seen EG use in their games against Loud before, ที่ช็อตนั้น this มาจัด might be around to EGI generate that level of advantage แม่ง with คม your ทุกเม็ด economy. เลยอ่ะดิแม่ง But it หัว looks หมด like เลยเฮ้ย they're just gonna ใบ run แลบ ไปแล้วแป๊บๆอ่ะเหี้ยนึกว่างานลอยกระทงนะเฮีย I'm going to be so interested to see if EG have prepped for this comp. It is something that Paper X have been running recently. มาได้อย่างงี้ They only had one game Chào. playing the Cái Lan. Harbor Arena. อุ้ยการท็อปแฟกและ MVP ปิดท้าย It would be at this. 30 ตัวอู้ ยังเพื่อนยัง Low orb used early Ui, there. mình lú chụp Box bình hộp, chụp bình hộp. forsaken. Wanted to take that angle, but just opts into breaking the turret instead. Boostio, เอาเดี๋ยวมึงดู across the four maps being played, has มันมั่นใจ taken 31st เฮ้ย duels by- เฮ้ยยัง Yeah, okay. ไอทีมอย่าปัญญาอ่อนดิ Playing mainly Killjoy. Yep. Yeah. อุ้ยแล้ววันเวโคตรคม แล้วให้เม็ด Was touching on it, but it's สวย just 16 Nó and bẻ đi 14. được hơn. It's insane the value he's getting. All in that role, stepping up อยากดู to the ย้อนหลัง task ล้ here, วน but- ๆเลยครับ Okay, Ui, what a peak. that's a bit of a เฮ้ย ดับเบิลพีค เนี่ยบนล่าง ดับเบิลพีค What is it? What? Is this intended? เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโคตร โดนข้างล่างแน่โดนล่าง In a little อุ้ยอุ้ยดับเบิลพีคเอาเว้ยโบนัสลาวไปหลอมๆไป There's two of them popping right out. There's a kill advantage. อุ้ยตำแหน่งดีจัดเจสันเฮียใครจะเช็ค What a play. เฮ้ย And it allows Ui. Forsaken still to escape. อ่าไอ้เฮีย What แม่ a งไม่มา gorgeous wall that Jinx cooked up. สวยรอนเฮียมุมมึงโคตรบ้าป้อง And a scramble here for EG. Trying to bring down Mind. ปืนแรงยังวะ Across, still เอายี่ across. ปืนเที่ยว At their feet, spamming. เฮ้ย Right เฮ้ยไปไหนนะ in the seas, connected. ไอ้อยู่ไหนเนี่ย Nobody can Cái see lóc a thảo à? bloody thing. Where is the โอ้ยยิงนานเอ้ยสวย เอาเวลาหมด The smokes. เล่นในสายไว้ สวยกล้าอุ้ยวุ่นวายจัดเอาชนะนะ To the side. The spike special อุ้ยจริง delivery. สวยเอ้ย Kill found. Here's เฮ้ยเล่นเร็วเลย time alone. They have about a second to spare. Pushing through. Geronimo holds. To the ว้าวเชี่ย divide to clean up. ไอ้สัตว์จังหวะนัวไอ้เฮียงงนะโดนนั่นโดน If นี่ that ไอ้ round เฮีย doesn't have you on the edge of your seat What the watching kick at the map เชี่ย final แม่งเล่น World เอ้า Cup finals. แล้ว3-0 I don't know what will. เฮ้ย What เฮ้ย on เฮ้ย earth was that? I'm leaning ช so นะ hard ละ on the desk. กูว่านะ Trying to make sense of that. I've บ almost นล่าง broken it นี่ in เดี๋ยวก่อน half. บนล่าง อุ้ย งง แม่นจังอะ Gorgeous little play there from Paper X. And then all แล้วใครจะอยู่คนเดียวล่ะบูธไอ้เหี้ยนี่ที่มันทีมแข่งนะเว้ย quickly. And Jing had an Yeah, opportunity to I'm shut it all down. But it was divided to put the final nail in the coffin. เป็นประเด็น EG มัน are จริ on ง an eco on their attack side. Remember, they're coming off a 13-5 victory over Loud, the best team of all time on Ascent. The momentum should not be on the side of Paper Mi X cay right chẳng à? now. It really shouldn't, but they มันมี just เช็ค earned แค่ the ขวาไกล bonus พี่ round. ถ้ามีเจอมันจะไฟ เฮ้ย And we're talking about that being one of EG's greatest strengths at the beginning of this tournament run. จริงครับจริงจริง Snatched ถ้ามีปุ๊บมันดู away. เอเมด้วยไง Boostio. อ้าวนี่ไงมันเดี๋ยวพูด Damn, he's clean with it. ปล่อย There's มัน another ไม่ one ได้ of เลย those duels. ตัวเปิด He's so aggressive. ขวามึงไม่รอดไอ้เหี้ยเนี่ย The one. Alarm ปิด off ละ the ปิด box. ละ He knows Boostio's เอามัน close to the corner, วิ Forsaken. ดีโอแจกเม็ด อ้าว You challenge him. You challenge him, and you might just get tested. อุ้ยแล้วดูจริง in an unfortunate way. อุ้ยไม่เจอเนียนจัด ไม่เจอ Now เจอ dragged เฮียแล้ว over the top. Nice. Rattled away. Out of the hands of Pop Flash. Ôi. It's covered from the Hay, side. hay, hay, Just like hay. that. Swings เมื่อกี้น่าจะเป็นพี่นิก bloody roundabouts. What It's hay going to là- be another thrifty, assuming they can get the spike ดี down. ว่ะไม่เป็นไร But only 15 health remaining on Mind Freak. He can't do anything about this. เอาไม่รอด ไม่รอดแมน ไม่รอดแล้ว ดาวแมน Tucked in แต่ the รอด corner แมน where he What can't do you have to possibly do? escape off the drone. โดนอีก play. ก็ไอ้ Holy เหี้ย shit. EG found their first. I love it. What an answer back to a round that was ซับสไครต์เป็นคุณม่วงเหรอครับขอบคุณครับ Historia สวัสดีครับ breathing life back into this EG ทิฟ squad. ตี้ครับทิฟตี้ทิฟต้อยไม่มีนะ More, I think, than seeing a 4. ก็พยายามอ่านให้ครับ มีแต่ทิปต้นนะครับ เอ้า เฮีย แล้วมาหากูได้ไงเลยไอ้ควาย ไอ้เหี้ย finding a hole there as CGRS Dạ just đà, walks à. through mid. I mean, he is really exposed in that position. And แล้วดูไอ้เฮียนั่น he ขำ is สีจัด playing an anti-eco, so maybe he's not as Elio, wide à. as he possibly should be ไอ้ in เดีย some ว of the น้อง gun กูไม่เคย rounds. ขำมั่ว But Boostio Hay. punished him for it.
And this is where, you know, the opening on the pistol, where CGRS just has all the confidence in the world. เทียบชนะพอที่นี่แหละ This is where you see มัน the โดน other ยิงดิ side of that, I think. เฮียแล้วมันรู้ได้ไง Him วะ just ไม่ getting จริงอยู่ caught นี่ out and Forsaken Anne. trying to come in to bail. อันนี้ We already know the words. ไอ้เฮีย Yeah, you're ตัว so ปั่นนี่หว่า good. ตัวเนี้ย We've heard it นี่ before. ใช้ได้นะตัวเนี้ย ไอ้ Ice my my way win He has been putting up the แปลว่าอะไรพูดแปลว่าอะไร Yeah, he's been Deserves- เลือดหนาว walking the walk. เลือดเย็นเพื่อน B main แหม presence กูหนาว shown early. น้ำแข็งอยู่ในเส้นเลือดครับ Stack up คำ here แปล with Prowler, doubled up once more, looking see if they can get the wall online potentially. They break the หนาว turret. ดุอันนี้ดีกว่าหนาวดุ I'm Looking looking, force of EG. I'm looking at CGRS's ult here. They want Jing to get an aggressive wall down, but if it gets broken, do they have some kind of counter เออ aggression เวียนหัวไหมมึง using the Nightfall? I think my when you know it in my blood EG have got to be careful in these kind of Oi. situations. Sorry, You I'll do be not over want your own Miracle Thrifty round to be thrown back in your face. Weird circumstances with all this B main control. I mean, the Haunt เฮ้ยแล้วปืน over อะไร top used for the Who- dart. ได้เหรอ EG are very spread out without ปื actually นเราไม่ค่อย controlling อ๋อ too much เราเป็น of it. ฮาร์ปบายครับ They've lost mid control. อุ้ยแล้วอยู่ถูกบอมอุ้ยเฉาโชว์แล้วไงงานเนี้ย It's โชว์ดิมันอยู่ แม่งโชว์แน่ โชว์ตรงกลางตัวเองเนี่ยโชว์อยู่ Yeah. ไม่เจสันล็อก เดี๋ยวเจ พี่ สั ตาน ล ล็ อ อก ย่ามีดนะพี่ตาล Yeah, that requires a เฮ้ย distraction โชว์ from his team. อุ้ย That's อ่ะ what พี่ตาลมีดในไซส์พี่ตาลมั่ว จาน No command. อุ้ยเฮียจะใช้ตี ตา ตาทัน Bail out here. Jing Oh. close to the corner. Tàn tài. Get cleared. โชว์ Still โอ้โห gets แล้ว the ตัว one ที่ by ตายเป็นตัวไอ้นี่ Shot ตัว to ชุบ fight. ไอ้เหี้ย Through. โอ้โห Another แม่งลุกขึ้น weaponry มาใหม่ will win the day. ไม่เป็นไรตัด And ปืน CGRS there with just a small mistake. Mình lúc He nào was mày? holding his fade Tập bên ultimate, này nghe, tập trying bên to này. use it, and it got taken away from him. เห็นไหม So they were really attempting to Right. fight that B main Check nha, incredibly đi ra heavily, and they just couldn't quite get the ultimate off in ตัด time. ปืนตัดปืนดีกว่า That's really taken the steam Aaron. out of this round. Oi. And you're right, Bren. Watch out Mày for mì, those mày mì. Demon One lurks. เชื่อกูดิ He'll play entry with them sometimes, lại. and hard Hay. work at other times nè. on the attack side, even with Oi, an lon khát operator rồi. in his hand. โอ้ย It's one of the big changes that EG have made to their Ascent gameplay Ui. that caused them to be เฮ้ย able พอถ้างั้นพอเหอะ เฮ้ย ฝืน มันต้องแก้ ฝืนเออ จังหวะ เซฟดีกว่า แก้ เซฟดีกว่าครับ สวย ลิ ร้อน นจานะ Mind freak here. สวยร้อน Trying to get away with something. ไม่เป็นไร Possibly ฮาร์ some ปตายมาอยู่ kills. ดีครับ They're all ไงราวหน้าก็มี collected into the corner. ตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจที่จะมีราวหน้า But EG, necessary rounds to เฮ้ย make it เมื่อกี้หน้าเดมอนวันวะ a bit more even here. Starting on their attack side, it's the least favored มันรู้อยู่ side. แล้วว่าเด็มุมเนี้ยมันเช็คกันอยู่แล้ว Why it would have been just absolutely awful for them to get อุ้ย that เฮียวันเวย์โคตรเดือดเลยว่ะ 4 beginning in terms of the rounds, winning that โอ้โห thrifty. อเล็กปวดหมองอเล็กปวดหมอ เฮ้ย ง สวยนะพี่ อเล็กปวดหมอง หา เลย ปลาย อะ พี่พอ ใจเย็นครับใบน้อง They got Ừ. the line to take อะไรขนาดนั้นนะพี่ including the Nightfall, which they weren't able to use into the null command on the previous, and set up for a 3. อย่าอีกนะฟิกมึงให้เพื่อนมึงเช็คเถอะ frequently pressuring the wings of the map, the extremities, and EG have been able to deal with it. ว่ารอบนี้มันเช็คกันละ Mind Freak got Oi. caught in this Oi. spot before. Oi. The pistol ไม่ round. ทำไร They're going for wine aggression again. Jing is the one who's playing hyper aggressive ชิบ here. หาย but แล้วมัน surely เหมือนมันจะปาด smallest ไงไม่ piece รู้ of อะ util will ปาด punish แน่ this. Up tap, one way renewal. Oi. Jing's not there. It's not synced up King. at all. Mind Freak now แม่งคม is มัน left to just hold his position. Paranoia attempting to reposition Yeah, once Vic. more. Has the Oh, TP no, here. this Con, up. does he want to go for it? He was thinking about it. The Hunter's Fury in his He- back pocket. He didn't realize how fat that ult would have been. แล้วกล้าได้บี Three กล้า players บอกไม่ grouped ต้อง up กลับ to มา playอยู่นั่นแหละ side of the map completely open. เฮียกล้าฉลาดมาก Pressuring B. กล้าดัน ได้แมปแล้วอุ้ย No เล่น one 3 to เลย punish CGRS. อุด The เลย deeper he gets, the more confident อุด Paper เลย X เพื่อน can be. It's an A เอ read. ออย่างนั้นแหละ That's why they're playing so close. อุ้ย Lockdown. ชิบหายละสวยกา Work though. กากัดละ Paper X. Good You have guy, to good respect level. this one. อุ้ยไม่ฟิก Watch the break here. Hello, Mind Ui. Freak. ฉีกขวานิดนึงดิ He could have a ไม่ทันแล้วเหรอ Jugma with ไม่มาได้ยินเสียงมาได้ยินเสียง Timing. This is not heard for. Oi, Forsaken wait. from the heaven position. 2 kills claim before going down to the Oh, nade. check Still, na, don't it's check just na. double flank. They set up all the อุ way ก้า back. อุก้าเช็ค Has to try and at least stop โอ้ the- จะถึงอยู่แล้ว Slide off angle. Expects the second player. They don't know where แล้ว Mind คนที่ Freak โผล่ is. เป็น Spike eventually เป็นกล้า planted. ให้มันรู้ 6-3 position now, waiting it แม่น out. จัง โอ้ Here's the footsteps. Yeah, A bit of a men sound bait kom som from tjuv, det him. Very intelligent plays. โอ้โห all over ระ the วัง place. แหลกอยู่นะจังหวะนี้ Very Good nicely try. handled from EG. There was a ton Bad of ball, bad danger ball. in that round, but it all starts with them picking apart an A main control. Play from Paper X that just didn't really seem to make too much sense. เอ้ย I mean, มันลุกทำไม they're tucking Mind Freak bên away này. into wine and just having Jing Ê, được rồi, swing bên off này the ạ. paranoia contact. It's เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะ and
And as soon as Forsaken นั่ง goes down มัน here, นั่งนานบ้าง ไอ้เหี้ยลุกมองเลยเหรอ Com's got the Oh, other no. two. He's waiting back here and Cái con bắp à, con bắp này, lúc bắp. Com's so good for that. เกมคนนักเลงอ่ะ นักเลงขนาดนั้นเลย เป็นตัวปั่นอีกแล้วตัวนี้ Yeah, not only watching the flank attempts, but he's got his ult as well, just in case they did play for a full retake. มันโหดอ่ะพี่ Let's This get is it the baby issue, playing against Yang EGยืนอยู่ on ยัง a ยืน set. อยู่ They're so dangerous มัน on มี the อะไร defense. ทำ ปัญหาไม่มีปัญ They'll หา come up with game plans. อ๋อไม่ได้ยินบัฟ rip you to pieces. Yeah. เมื่อยครับเมื่อย It really does look like they're เทคพอร์ตเพล very เยอร์ aware. It's somewhat similar to their game plan. Ichu. on Pearl. They're going to pressure over towards A. They're ตาม waiting เอาไปเป็น for เล็ก some kind of take to อุ้ย happen. มันยืนบัฟจริงว่ะ Trying to find the holes in what Paper Rex are doing. Because Paper Rex are not as thorough with the utility. Their strengths lie elsewhere. So EG are forcing them เอาจริงมุมนั้นกล้าไม่ควรพลาดนะรอนก็เห็นแล้ว ไม่เห็น slower tempo. ไม่ much แต่รอน more ได้ยินเสียงพี่ utilities. ไอ้รอนมันคอไปแล้วอยู่ขวาใกล้ เอาแล้วทำไมกล้าหันอย่างนั้นนะ ไม่รู้ครับ Still ใช่ haven't มันได้ยิน found เสียง a way มันได้ยิน to เสียง use เพราะว่า this ดีคอน nightfall. ล่าสุดไงที่พี่ดูเมื่อกี้ User Tụi bay joined Trying to your get channel. value out of it. ไม่รู้ แต่ถามแพ้ถามแพ้ แพ้ พี่โคตรฉลาดอะเยันโด เนี่ย เปล่าไม่รู้ไม่ได้ดูเพิ่ง EG เปิดคอม making a go of it. เอาแล้ว They can grab a lead มา as well on their attack side. I mean, okay. This guy's โตควายเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ They've full only, beginning, but yeah. yeah, they've only played one best of 5 before in this team's history. watch this They ended up Forsaken. losing. Where's Nice. Forsaken off to? It's like a Mega. delayed. Wait, title. who? Yeah. Really delayed. Hey! One. Gah, What's gah, on Leo. the sky? Boostia from behind has to be the second level to เฮ้ it, ยกล้า but กล้า not. กล้าดีคอน To ก be ล้า so, 2 players fall แล้วกล้า down towards Gah. Tiles. And no Fight CGRS is there. Gah. This is a bit of a Gah. pivot and an attempt by EG, but they're just going to be Gah. taking up the space towards A anyway. Com will be that Oi. backstab. Comes in Hit, danger. hit, He is in hit. danger. He's Tucked found to the the timing. corner. Yeah, he's able to get back to safety here. So the plant will go down again. Exactly the same points, Josh, that we were bringing up a little bit prior with Com playing that far back. He's got the เยอะ hunter's อยาก fury to เปลี่ยน be ยิง that ไม่ได้หรอ มีสโมกมีแฟด Right. มีสโมกมี And แฟด he's looking for any flanks happening for the retake. มีสโมกมีแฟด โอ้ย โอ้ย Divide. ข้างล่าง Stepping on the gas. ไม่โดนด้วยเหี้ยสวยแล้ว Not caught. Sprayed. โอ้โห Transfer. เย้ย แม่งหลบอยู่ช่องแคบ What a play. You Tucked know, we don't himself have in the to- corner away from the Nightfall, cleans up 3 easy. ไอ้จากเกมู Paper Rex had no idea that he was there. Trusted that Nightfall absolutely. And it was a half buy. แอป But ต after ลูด Divine แต่แม่ง opens up คม the round like this, คม or แล้วดาวไว้ opens up the retake, I แต่ should เสือ say, ที่นี่ไม่โดน everybody at Paper Rex โอ้แล้วแม่นด้วยดิ chomping at the bit to try and make this one a reality. Yeah, those are the moments you dream of. Makes the most of that round. A slight gap in the util. And here's that round advantage. Grab EG. Operator online. โอ้ยจริงจริง Fast plays now. This is a 10. โอ้โห Isn't it? All the way through. There's a horn off of it. แผนดีแล้วไอ้เหี้ย Jingus counter แผน spam. ดีจริงแผนดีจริง Excellent counter to that. แต่ต้องเป็น play แฟ from นทอม EG. นะ ถึงจะดี Some teams run similar เนี่ยมันมี versions of เส้น it, นะดิ but that was a very quick reaction. มีเส้น Just ก็ส getting วนเส้น advantages เลย by neutralizing Thì cứ what mình là Paper thêm Rex à? are trying to do. มิสเตอร์นูเดิลเหรอ ไม่โดนไม่โดน เอาไปแทงคน Slow beginning for EG. It's all about the Yeah. counter punch. Yeah. กลืนตายคลายรอด See. Or Thank God, stopping hỏi the đấy. punch. โอ้โห ฮะคือตายเลยเหรอ แทงซ้ำด้วย Undisputed. Liên tài khai lọt. Offloaded. Let rip towards into tree. โอ้โหกล้าพิวจัดหลบกันเลย Away back สวย into it. Shot misses. สวย Goes เฮียอะไร wide ยุท for ธกล้า Saquon. ตายเฮีย เอ้ยเอ้ยเอ็ม เอ้ เอ็ ย มเอ็มเอ็ม โอ้ยโทษทีพี่ลมมาไปหน่อย ให้เห็นตามเกมให้เห็นตามเกม Massive ไม่ player เอาไม่เอาประชาธิป advantage. ไตยนะ And Con- เอ้ย Watching for anybody การ trying ไม่ to ถูกสัก backstab. ลู Coming through Let Gelada, it be coming through EG. mid. Com's got your number. Already thinking ahead to try and take these weapons out of their hands. Yeah. Already. You can see how EG. fast he was on the flank there. EG are hyper confident here. They're calling the save so early แล้วไปแฮชแท็กแมน and อยู่ looking ด้วย to นะ hunt, looking to punish. Right. ไอ้ยี่ Oh, นี่ there's an เกาะ angle. อันนี้นะปลุกปั่นปะเนี่ยปลุกปั่น Doors ปั่น broken. ไอ้ เป็น นี่ ตัวปลุกปั่นนะ ตัวตั้งแฮชแท็กเลยเดี๋ยวเดี๋ยว Taken just covering เหี้ย it. โคตรเลื้อนเลย Shot landed. เลี้ยงเหลือพี่ Punish. เฮียยิงโคตรไว They still want to go for this? เอาชนะ They'll try and take ช one. นะเฮียอะไรอีโคตร They've เซฟ got พี่ money in the bank to try and make a play Ai, towards EG it. chana. Spam down, Forsaken. Jump spot, round the side, round the corner. Oh, Yeah, okay, something like eventually that. cornering him. เสียเส้นเสียเส้น เย้ ไม่เสียไม่เสียพี่ เอาหน่อยเว้ย กินเริ่มมากินเริ่มมา เส้นเก็บได้นานครับ เต้นเริ่มบูดเต้นเริ่มบู ไม่ ด บูดไม่บูดไม่บูด Look at that. มีใครดึงเสื้อจริงไหมตอนนี้ ดึงเสื้อที่มันเป็นแผนดึงเสื้ออะไร ดึงคอหน่อย Such a good idea to แต่ว่า start มัน us ต้อง out. And EG have ต้อง got เป็นทอมไหม an avalanche of momentum. โอ้โหพี่ You can see it in the way that Yeah. Alex is responding.
This match is หา slipped อะไรให้เล็ก right บี้ away หน่อย from Paper Rex. สลามอะไรอย่างเงี้ย Defense ได้ผ่อน side คลาย on ascent. ใครเชียร์ EG เดี๋ยวโดนส้นตีนกู เอ้า โอ้โห สเต็ง อ้ จั อง มแด้ Favored, yeah. but well, Oh, Team God. One, ขาเขียว absolute shutdown and stopper put to any sort of statistics here because this is EG running away with their attack side. First kill. And these first kills have so Gak- consistently galin been going the way of EG. Anything Paper Rex tries to do to generate an advantage in the early round, even on maps that Paper Rex was winning, it wasn't working. On average in this series, EG have been plus 4.5 in first kills to first death. เดมอนแม่งคมนะวะเนี่ย 4 or 5 ใคร first ใคร kills เชียร์ EG more คือ than หมา your หมา opponent. ช่วยกันเหร อุ้ย อ อุ้ย Credit to Paper Rex that it's even this competitive here in map 5. To be able to battle back with that kind of adversity. นี่มันเนี่ยนะคุณแผ่นดินอย่างเงี้ย We mentioned it earlier, yeah. They ไป have just statistical หนุกๆ anomalies. มันๆอยู่แล้วครับ But ชิว at ๆ some คลิก point, เดียว the ก็ numbers ไป are going to catch up with you. Especially if you're having to battle Ban through man am every I? slow round like this. มันพูดอะไรมันพูดอะไร With only DSA 4 people to Bubula cover Bhana. the whole map on defense. ไอ้แว่นทำทรงตลก Last 3 peak, a play is cooked up in the midst of Wait, it. wait, wait, no, no. เฮ้ยกล้ากล้าไม่เป็นไรกล้าเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย Shots, Jorgamo is อันนี้ in หล the วงพ่อเลย lines. TPs. โอ้เรียบร้อย Paper โด was นบอล live, doesn't actually know where these players are. Still through the box. ได้ได้พี่แกได้ Wider face still, yet again, but damage was เฮ้ย done. มึงตีบอมไหน prior. เนี่ยไอ้เหี้ย Divide เอา just สักทีเถอะ baiting, expecting เขาเรียกว่าตี everybody แบบ else ล่อ to เหรอ be ตีแบบ here. ตัวปลาครับ Switch Lord. to Mike. อุ้ย Container อุ้ยเอ้า Freak, he might have put a stop to เอา this. เฮ้ย Through the wall. จะไปไหนฟรีก Short there, but จะเอาเพล gonna ย์ hold back onto this one. Reslon line looks like there might be an Meng- attempt Meng to lên play đi for thế this quá, one. Meng Paper ao Rex à. throwing lên everything quá. into it. ไกลเลยดิ ไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกลไม่ไกลรวมไทยสร้างชาติเว้ย Players are weak. You can understand เฮ้ย why. อะไรวะ เฮ้ย ฮะ อยู่ไหน No command. ไม่ใช่พลังประชารัฐเหรอ ตุ้มตูม Waves emanating, catching. No util to be used. Ah. Demon One เอา is ไปก่อนแล้วหนึ่ง immediately แม่ง shut เคาะ down. ไปก่อน โป๊กล่วงเลยเฮีย Too many layers Why toเอา it. ให้ Too much ไอ้เฮีย safety. เราเสียเยอะอีกเจ็บแม่ครบ ไม่ เลยครบทุกทางเขาเลยเจ็บ มัน ทุก การ ทาง ยากมันการยากกว่าเลยพี่คอมนี้มันต้องบุก เมื่อ เว้ย กี้ใครโดนแฟดนะ แม่งไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าวอ่ะ But this demon Hey, has let been me- unleashed from hell. 11 and 4. Taking over in the Ano na, server. don't fat But I cool. mean, look at that. โอ้ So confident. Jason, go It's on. only a Marshall on the other side. And had it been an operator, Forsaken would have landed. ซีเหรอโอ้โห These shots are just ก๊อกก๊อก insane. ไอ้เหี้ยหัวหลุด Didn't catch it initially, but as soon as I heard the dash and Oi, the oi. kill feed light up, I was Oh, like, no, okay, no. well, this guy's on it. เฮ้ยปังปังไปแล้วไปแล้ว Op for op ไป as แล้ว we อ head เล็กไป into หนึ่ง round ใครอ่ะ อเล็กไปหนึ่ง Another wall boost to post Forsaken up, looking What towards about mid, you? where Com's been playing. But Demon One's going to start the round out slowly, watching B. อเล็กไปหนึ่งอเล็กไปหนึ่ง Already into it. Ethan earning his ult. And yeah, this wall boost อเล็กมันอินอะไรขนาดนั้นวะกูชอบอะ done quite some time actually. Remember Scream แล้ว brought this มึง off in ไปยุ่งอะไร 2021. กับเขาเอ้า I mean, a lot of people used to Bad have level Sage B. on this map back in the day. ไหนวะ ข้างบนข้างบนอะไหลไวมากเลยแบนเลยปะแบนไม่ไงเหรอ Not ไปมัน meta. ไปมัน ไป ไปบอล No พี่ Killjoy on the defense side as well is definitely ไม่ going ให้ to แบนว่าจะดูว่ามีจริงเปล่าพี่บุ๊ค Usually teams are still able to put up very มั respectable นไม่มีไอ้ performances. เหี้ย ยังรวยจัด Here with the util, clearing ไหลเหี้ย เอา เดียว แล้ว นะ มันก็เลยมุมเดิมนะ Forsaken. Oh, this is on him. Deja See if he can vu, hit some of these deja vu shots as nè. well. But Uầy! fire Ui, line. chẹp sòng, chẹp sòng. The shots สวย rattling. ตายสิ อุ๊ยกล้า No ได้ recipients, พี่ no แกได้ targets ปืน to นี้ be ได้ found. แน่ Collective ถ้าแม่จ๋าเลย Civilians อะ still โอ้ on ยกล้า Zero towards the back of the side, but all the เด smokes จา are วู one. จัด EG ปืน with นี้มัน such ถ้าโดน exceptional โดนดัน diligence มันจะได้เหรอ there. วะ Demon One stuck โอ้ย in one man. แม่งจังอะ Trying to frag his ต้อง way ข้อ out. แรกผมว่านะ Getting away with it. เดจา มันไหลเข้ามาแล้วด้วย Traded, jump อุ้ย spot. โดนนั้นไม่ตาย โดนแขน An exchange 2v3. A chance to ไม่มี maybe ไม่ win. มีนะไวเชื่อกู มันเอา ดิ อะไรกันวะ Frantic เต้นมิ times สเตอร์นูเดิล the เหร way อ that Paper Rex is ฮะ moving around. อุ้ย Oh, อุ้ยตายแล้ว into common position. Ui, Bruce phải léo. is dealt with. Here's the knives. Here's the updrafts. At Nhìn work. khắp. Through into the Ồ, corner. ồ, mày à. Shuts ไอ้ it เหี้ยจากเกม down มูนี่ฉลาดนะ before เว้ it ย gets away. กล้าเล่นมากเลยวะ Too เหี้ย much สังหา more เล่น to นะไอ้ buy. สัตว์เนี่ย It's an impossible task, an impossible scenario. It's a 1v2. Ủa, là mang Nobody's qua giving phải. them a clean fight. Ồ, Nobody's hổ, giving đưa them đi. a fair fight. โอ้โห ดูมันเล่นดิ They know time is of the ไอ้ essence. เหี้ย None of it, man. วุ่นวายนะ None of it. ที่เหมือน ไหนวะเฮียมู่เนี่ย เหี้ยเก่งจริงก็วัดดิ ที่ตาลบอกเลยวะ EG Ui. are absolutely Ui. running away with this เข้า final เข้าข้าง map. ฟูก้า I've seen Paper X pull Ui. off some Sao mà nghiêng ridiculous vậy? stuff across this ไม่แต่ run, มันกล้าจริง across กล้าเล่นจริงจากกิโม their อ่ะ previous tournament runs as well. ดูมันเล่น ถ้า ดิ ถ้าทำหน้ากากที่ Very ดีก่อน experienced team in ใช่ครับ BO5. ทำไม่ได้ ทำไม่ได้การ But ละ this กี้ has อะ gotta shake you. โอ้โหแม่งโคตรแม่นเลยว่ะ Demon Pisat One looks luôn ý. like he's absolutely on fire. The game plan is working perfectly. The slow play takes Chặt chém dismantling.
เดือดทั้ง All of เก the มเดือด early ทั้งแช picks ท going the way of EG. จีจีแม่มึงไง มันลำกันแล้วพี่มันลำกัน How แล้ว do นะ they respond? How ปา can นะครับปา Paper นะครับ Rex get anything เอา out อี of กแล้ว this? เหี้ย 2 chances left in the half. The money's not good. It's a hard Cái đạn fight. này Having to แก้ว fight. ไม่เอาอีก Say, แล้ว เอาอยู่แล้วเทลเซลมาแล้วนะเซลขายของ เฮ้ย อะ โดน มา ชิบ แล้ว หายแล้ว no, no, ตาย it's lighting him up. ไม่ตายครับไม่ตายครับยุทธเป็นไรครับ Disengage. He's still locked into the corner. ไปแล้ว Lucio จ้า was waiting for the audio cues. He heard the cross. กล้าสวยกล้าหิน He's gonna take magic. Pick จะ themselves ส่ง out of แล้ว this เหรอ hole. ไม่กล้าตายเนี่ย Massive moment. อุ้ย Shot อุ้ย through the อุ้ย wall. อุ้ย Batman กลัว connected หัว straight สะ to บัด the head. Flash to set them up. Push him back in.หัวสะบัด He's dismantled แบบส่ง in an instant. โอ้ Here โอ้ the จริง แล้ว ไม่ได้ยิงเลยอะเด็ Leave Demon 1 posted up in B main so they can เฮ้ย enter อย่าวอ เข้า ร์ เลย เปลื เพื่ อ อง นเข้าเลยเพื่อน initiators.นั่นแหละ The winch comes through and Jing left Reed. อ่า Doesn't know where the hit's 84 coming from. 84 Head on a swivel. อ่า Everything, man. Absolutely fluid from EG. โอ้ my man Brutalizing เหี้ยแม่งเบรกไม่อยู่ Paper Rex เลย here. ว่ะ And now you're โอ้ seeing how หลัง this จาก team สาม was ราว able แรก to ไม่พี่ฟังการบุก ไอ้เหี้ยปีศาจแม่งตื่นแล้วเด็แม่งยิงคมชิบหาย Take a look at that timeline. พร้อมบุกครับ Rounds 8. โอ้โหเหี้ยคมก็คมเหลือเกิน EG paving the way in red. Looking like Phốt they're làng. on a warpath towards their first grand finals ever and a rematch with Fnatic. They won it. Vengeance is in the air, man. แบบเอ็มเหรออันนี้ต้องไปเหรอ Final round of the Ban first cái đó, half. ban, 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 Reason to ban. change up too much more. EG have Ta been doing a ban bit of nó a đồn cả flashdown dữ vậy. repeat on this one. ไอ้พวก เขา ยิ บอก งปาก เขาบอกให้เราทำงานหน่อย Again, Bạc. play. No command's actually going to be Hay forced out đại, by Paperex. Takes away the knives. So they still บอก want ว่า to พี่เลิกกดพี่บุ๋มก็บอกแสบหู control. They don't really have the util for it. There's a flash. Hot flash underhanded. Ui. Winning out that duel. อุ้ยเราเป็น3ตัวเลยมืด They have to back วาร์ป away เลย and ครับ respect it. ไปหน่อยหนึ่ง It's reset. I know it's a little bit strained. ที่เป็นโคตรการเล่น โอ้ยจริง All over the จริง top. ผมมาดิเฮีย No way. When does this smoke fade? ยิงแยกหนึ่ง ได้นะจริงได้นะอย่างงี้ ได้อุ้ยโอ้โห อุ้ยอะไรอะผีหลอก Players แล้วควัน wing, เมื่อไหร่จะหมดวะ looking away into mid, out Ôi. to the open, Hunter's Fury, โอ้มันจะกลับไป clearing พอ it. ดี Bustio, he เฮีย was called out and he was dealt with there by Mindfree. เอาไหม มาดิวัดปลาไหลเหี้ย เอาไหมพี่ตาลเอาเปล่า Here. Sometimes มึงอยากควัน chaos เยอะเฮ้ย load into it. เหี้ยควันไม่อยู่ ไอ้เหี้ยก็ควันอยู่นั่นแหละเขาจะยิงกัน ตายเลยนั่นน่ะ Paperex looking Mấy good con to be mấy able to lùng get lẻng the nó vậy. fourth. 84 Where ไหม a pistol round, a bonus round, something like that might be able to save things. 84แน่นอน เฮ้ยจริ 84 ง แน่นอน With a re-push. Has to. 84 20 Sound bait. มาดิ Awareness. Just with the Ôi. chase. Good trade. ดูเยี่ยคมพีดิ The drop down to 12 đi bạn. 59 health. Has the dart. 25 seconds left. กล้าปล่อยของหน่อย Setting his sight towards the A side. Damage. So much of it being done. โอ้ย Can't quite land enough shots as well to do เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่รู้ทุกอย่างเลยเว้ย Down the วายกล้าอยู่ opposition. ฝั่งนู้น Still waiting for เฮ้ย it. ไอ้เชี่ยนี่แม่ง No ผี winning in ว่ะ that scenario. So ไอ้เชี่ยแม่งไล่เป้าตามไอ้กล้าหมดเลยเว้ย went through sweat and tears for Paperex. เออไอ้เชี่ยนี่ 4 เฟี้ยวเว้ย rounds could be enough. Paperex will be hoping that it is. The belief in 80 themselves, I'm 20 sure, ครับ won't falter. อะไร80 Send it 20 down คืออะไร again อะ to 84 20 special ไง guest as well. ให้สุขุนไง Down on the floor. คือลดราคาไม่ได้โดด Thank you very much, Saisho and Brent. What a great half that was for EG, and I'm joined by Boostio's mom, one of the great EG supporters Boostio here mum. in the arena. 84มันได้ First of all, 3-2ไม่ใช่เหรอ Kelly, พี่ you know, they Oh, managed to no, bring it Kelly. back on the map before, Capello. and they're doing great here. So ไม่ how จะ are ได้ you ห้อง feeling? ผิด Oh, I am so pumped. I'm so excited. ขอบคุณมากเดียว It's Joel's birthday. โอ้สั่น so สั่นแม่สั่นจริง We're นะ gonna win this for him at least. มือสั่น Oh, เลยอะ I think they're going to win it for all the เด็ก fans. มอชอ that are 84 Absolutely, 20 absolutely. Speaking of those fans, a lot of people, you know, doubted this team coming into this tournament. So what have you made of their journey and the fact they're able to get this far? คนนี้ใครนะ Never Man, give Butilo, up, never Butilo. surrender is my son's motto. And I'm just so impressed and hyped and can't believe I'm here. This is amazing country. Everybody is so sweet. And I'm just living a dream. I think he's living the dream as well up there. And speaking of Boostio, you know, how do you feel? How proud are you? ไอ้ of ที่ the นี่แบน fact ได้ปะ that he's not just มี winning, มี but ซับ he's พี่บูมไหมเนี่ย leading แต่มันเฮี้ย his เกินปะ team to แหม success. It is Em bảo amazing. spec cô. It has been Cô lê a đi kìa, roller mẹ con đường. coaster. So I'm doing this well, and the team. ขยะแม่งเยอะจริงๆเว้ย อีนี่ขนาดเป็นซับนะเว้ยไม่บอกสเปคกูเฮียดูความสมเหตุดูความทุเรศของมันดิ มันได้กิฟต์มาเปล่า ไม่รู้แม่งเฮียโคตรทุเรศเลยเฮีย To be able to win today and reach a grand finals here in Tokyo. I would die. ไอ้มันปะเอ้ยมีอีกปะ No, no. I พี่ literally พี่ เฮ้ยทีมอะไร am amazed ชอบ and so มัน pumped. นะเวลาพิมพ์เวลาแพ้ Everybody นะ and
นี่ไม่เจอกันแป๊บเดียวลูกขนาดนี้เลยไอ้สัตว์ If you could say anything to him right now, you know, วัง he's up นี้ there, เป็น what วั would ง you ฟ้า say? ของเจ้า อะไรอ่ะ You know I love you Keldon boy เพลง rocking our name เพลงตอนเพลงกระแสไงตอนนี้ จะมายุทธเพื่อน They've got this. ไอ้ They've เหี้ย got ทิศ this. Thank you ไป so วัน much. นี้ They เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครนะใครนะใครนะ ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนอีกคน ไม่คุ้นไม่คุ้นเลย I'm gonna send it back to you guys and see Oh. if they can อันนี้ indeed ไม่ตาม close เห็น this out. เอ็ดวินไม่ได้ร้องชื่อนั้นแน่ เฮี น ย อน ทิศ เฮียทิศดูอยู่เนี่ย Love to see the พี่โจก็ดูอยู่นะพี่โจก็ดูอยู่พ่อดูตลอดพ่อดูตลอดสวัสดีพ่อของใคร สวัสดีครับ It's almost within their grasp. สวัสดีครับพ่อขำครับพ่อครับ แม่ก็ดูครับ And I'm ขำ sure ครับพ่อครับ fans, the สวัสดี fans ครับ เหี้ย พ่อแม่ โดนแบนกันจ้าละวัน is in this kind of เคี้ยว situation. เคี้ยวตั้งแต่ฟูลเทนตอนนี้ติดฟันอยู่เลยครับพ่อ เฮ้ย To it, their whole career. อยู่มิดแล้วนะนานแล้วนะ หมักฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งโอเคโอเค วิลเลมาเร็วครับ Max. ว้าว Lineups towards the back. That's a paranoia. Drogomo couldn't see. เฮ้ย much. ขอให้บอก ตัวสโลว์ไปดิข้ามมันเลยดิ Ethan off the ไอ้ side. เชื่อ From the okay. โอ้พี่ตาล Miles เนี่ย away. พี่ The ตา full ล attempt from EG pays off almost instantly. เปิดดีแล้วทำไมไอ้ที่นี่มันตายยาก หมด Freak left alone as he has been in so many situations on this map. Just in an unwinnable ไอ้ spot. เหี้ยไม่มีใครยิงรีคอนไอ้เหี้ย Thoughts rushing through his head of how quickly this has all turned against him. แพ้อีโคตลอด The round, ไม่ใช่อีโคครับ in พี่ some sense, being a microcosm of the map. อันนี้กินโคกครับ Slipping away ใจเย็นนะ from พี่นะ Paper X. It looked good to start there. A lot of pressure, but EG were ready to solve it. Flash recon combo, people spam it through all over in the blink of an eye. A relatively standard setup here by EG. You know, you have team of one close to the corner, taking his time with it. Ethan seeking as well. อ๋อนี่มันแพทเป็นเทนซี่ยังไม่เสนอปะ Calm fires his dart as well from spawn. Yeah. He knows Ooh, that my his pressure's bad. coming in over towards A. Yeah. เฮ้ยเหี้ยดีมอน And แม่ they งมาแล้ววะ completely dismantle that เฮ้ย Paper ตาล X เป็นไร push. โอ้โหเล็กใส่หน้าเล็กบอก Ethan with a groan. He's about the only player เด็กๆเล่นไม่ on ดีเลย EG ว่ะเล็กบอก that's used to situations like this. So if it's doing that to Ethan, what's it going to be doing to the มั่น rest ใจ of จั them? ดมั่นใจจัด Barreling forward, straight down Cat, taking a fight. โอ้ to โห Master. เหี้ย Demon one. แด He's กสอง out for ฟ้า blood, แดกสอง he's ทีติด hunting ด้วยเป็นไง for more. ไอ้เหี้ยหิวจัด มาต่อ หิว ด้วย จัด ครับ หิวจัด ไม่ค่อยคมเลยวะ Ace on the card. Oh. Tonight. หิวว่ามึงไอ้สัตว์นะ Denied his chance at a clip. But it'll take a bit more than that for Paper Ui, X ủa, to đã deny đai his quá. chance at a grand ไอ้ final. ยาแต่เมื่อกี้ ยืน ได้ มอง ส ให้ อง เพื่อนดิยืนม ช่ อง ว ให้ ย เพื่อน เล ดิ ยนะ ไอ้ล่อนปืนเฉลี่ยเพื่อนอยู่ให้แล้ว Tightening เฮ้ย the net around Mind Freak and Divide. ถ้าได้สองเมื่อกี้จบเลย Cutting เด็ก noise. ชื่อหน่วยแม่ง Spike เท่ out ว่ะ in the open. อีโค Really คับปรา no chance in this round. It would have to be ดูมันนั่งดิ insane Oh, shot. The high-low setup doubled up. oh, Another face song round bao. the side. That is going to be 10 rounds now for EG. On the precipice, on the brink. ขอมันๆได้ไหม For ขอแบบ Demon กลับ One, มาแบบ top of the บ้า scoreboard ๆ currently. พระเอกนิยายอ่ะ 13 and 7. This is his first big event ever in มันแม่น Valorant. จังอะ He's played the Yeah, playoffs makes in like Americas, yin- of course, yin- but in terms of global competition, he didn't Mang even yin- come yin. to lock in. No. Everybody else, basically, in franchising, got their โอ้แล้วมันมี opportunity มีด to dip their เอาแล้ว toes ไง in the อุ้ย water แล้วมันมาถูก early บอม and feel out what a stage like this is like. ไอ้ Not ยา doing well. Does it appear to have hurt him? Not at all. อ้าวมีดหายสัตว์นั้นมีดหาย Stepping up when his วิ team ไหน needed it. ตายแล้วมึง Off สวย to the จริง side here. It's a cheeky wall over the top. ไอ้เหี้ย Demon มีด One หายหัวหดเลยมึง separated. Removed. A lot ดูสโลว์ of ไปดิ units มึง away. เหี้ย Defended and sent ดู towards สโลว์ไปดิ the มึง right side. โดนไปดิ Trying to anchor from that position. คีน He คีน slowed ขอ down คีน to คีน a ได้มีตังค์ใช้เยอะ So ดี just like that, an immediate อย่างนี้ answer ได้หลาย for Paper หลาย X. ราวแฟดดิมึงแฟดดิมึงแฟดดิ As easy as a เออ pass, he might have โอ้ย been กระ able โด to นไอ้เหี้ย flawless, all the weapons เอ staying อ alive. เริ่ม Players นับ healthy. หนึ่งได้ดีไม่แย่ไม่แย่ออกคอมดี And คอม that's บุก a very common exec by Paper X, one that they were running a lot of the time over in Pacific. เอาไอ้น้ The wall boost up, people flooding in, ไม่ใช่ applying a ton of pressure onto the players hard anchoring the site. This an anti-bonus, so Paper X had better weaponry, and Mind Freak making sure that there wasn't a push coming through mid. One of the most common counters to a team that runs a B Yeah, pattern Aaron, like man,โคตรคมเลยวะ is going to be to push 2 players, maybe even 3, out through mid to flank B main. ไอ้เหี้ยมีกระซิบไปด่ากันด้วยเหรอ This looks like พวกอะไร some kind of recon spam setup มึงทั over กแชท towards มาด่า Styles. กูดำพวยเลยไอ้โง่เอ้า พี่อยากเดือดอยากเดือด Puts off Yeah. again. Is this the exact same โค play? ตรมัน Yep. คือมันหยุดกันไม่อยู่เลยใช่ไหมคีย์บงคีย์บ Utah อร์ด being cycled now to try and get themselves มันหยุดนี่ว่าวันนี้ มึ กู ง ว่า ไม่กลัว แล้ว ไม่กลัวโดนแบนกันเลยเหรอวะ Kill was found with Divide falling.
feels like Forsaken was almost ถ้าไม่กลัวก็ปลดปล่อยมันออกมา to be able to push further. อุ้ยสวยแล้วเจสัน Forsaken's really in danger here. Is there going to be the squeeze from behind? The answer is a little อุ้ย bit แดดออกมา delayed. Smoke โดนไอ้ behind สั his ตว์ feet. Dimon can take a clean Dimon fight, โอ้ but โหส Fire แกน Minotaur ว่ะ lights him up. The Ui, Jin, utility Mumma is Jin. so good from EG. อุ้ยกล้า That's okay. CJ สวย มาดิ finding the Ui, two Jing. shots, Tao. bringing him down, and Jing has to get off his perch. Away from the Ui, wall. apa nak? TP อุ้ย to โอ้โหโดน fight. อุ้ยหูจะเกมู He's teaching him a very harsh อุ้ยส lesson. เต็ปนี้โคตรเดือดดิเฮีย You don't gotta do it to him like แม่ง that. ก๊อปสเต็ปพี่บูมไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ Yeah, that's just nasty. ประมาณนั้น What's the Yeah, what's the they- reason what he's the- pulled yeah. that one out? Absolute fake out. Depths of TikTok Unreal. or something. I don't know, man. I don't know, but The Jorgamo play, seen it in Americas. มันโดนสแกนหรือมันโดนมันนะ โดน How well they put Đồn the chứ bác. squeeze down onto Forsaken. And that, ที่โดนหาข้าว and fake like he could be going into the Ui, smoke khảo, or on khảo. top of the wall. ขนาดนั้นเลยไงเฮียมัน 2-1 หรอกลอง 1-1 ดีโดนน้องจริงกูแน่ไอ้ Imagine สั what's ตว์ going through the EG players' heads right now. They're 2 rounds away from making it. ไอ้เหี้ยจริงกลายเป็นแบบว่าโดนหลอกเลยเขามองอีกตัวหนึงเปล่าวะ credit to You the were doing that players. Immediately coming up with an answer as well to You disrupt can't- that beat when it was coming through. หลอก Just lost a round to it. ใช้ This จิต time. ใจที่ชอบตำหนิผู้อื่นมาตำหนิตัวเอง ใช้จิตใจที่ชอบให้อภัยตัวเองมาให้อภัยผู้อื่นสาธุจ้า สาธุครับหลวงพี่เฮ้ยอะไรปะ Odin at play. หลวงพี่ Odin เอา at ไม่อยู่ work. กูบอกเลย Alarm ตะ bot. ปงตะลปัดกระเด็นหมดนะตอนเนี้ยทำมาขวางอะ Narrow ตะละ angle วง for ตะละปัดเหรอ TP1. วักเท่าหลิง Could be flanks all over the place here, and Forsaken วั has กเหรอ found his timing. ต้องวักเหรอ Disrespect เฮ้ย showcase. ชิบหายแล้ว เฮ้ยทำไม่ได้ปะน่ะ I think ไม่ this ได้ is แล้ว เห็น มั ปะ นเห็นแล้วเมื่อกี้มันเห็นแล้ว เอาดิ Oh, yeah. Jorgemon เอา เห็น เห็ จ น ริงว่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ วักเศร้าหลิงไอ้ต๊อบตายแน่ต๊อบตายแน่ A bit too deep. What a moment of brilliance from แม่งเศร้าหลินแน่บุติโอ Bustio. Anchored. ตาเอ๋ ตอนนี้เป็นวันตาของ โอ้ เจ้า โหดูปืนดิเฮียไปตาหลงโต๊ะด้วยนะ Do you dare claim him? Do you มังกร dare อยู่ try เลือด and clear him ไป out? หนึ่ง น่าจะซ้ายจะขวาจะซ้ายจะขวา That's from the kill. And at this point, Ethan left to back away here. Unwinnable. Facing the wrong way. เอ้ยมันเห็นแล้วทำไมมันแฟดไม่โดนวะ Forsaken. not allowed to save. ไม่คิดว่าอยู่เรียบซ้ายอยู่ปะ Not at มันเดินไป all. นู่นแล้วนะ What a play by Forsaken though. ขาจรเยอะก็แค่แบนครับผม Through. เปิดซับโหมดบางคนดีๆเขาอยากจะพิมพ์ก็พิมพ์ไม่ได้อีกไม่เป็นไรเดี๋ยวแบนเอา เดี๋ยวด่าพีจัดการให้ครับ But the fact that he แบนไปเยอะแล้วครับ also มันมากตอนนี้ the elite comp. ก็ถือว่าได้เป็นการคัดไปในตัวครับ They're going to rely on Forsaken so heavily to get this ไอ้ deficit นี่สมัคร back under เปิดทำแชท control. ไอ้บูมตายแน่ไอ้บูมตายแน่ It's still all fun and games for EG. They don't really believe the comeback's possible. ไปแล้ว for ไปแล้ว Paper X ไปแล้ว on the เพลงมัน attack. เฮ้ย But this round, โอ้ย ไอ้ ที เหี้ยนี่แบนมั่ว over เลยเว้ย towards B. เอาหรอ ไม่ได้มาแบนกูหน่อย sorry sorry He's sorry gonna sorry get a sorry very easy plant and post plant here. Now they did spend all their util with this exec. That's the downside of playing so quickly at the beginning is that, okay, when you realise there's no โอ้ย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  key pieces of util, ต้องได้ราวนี้นะ ถ้าโดนนะวักเศร้าหลินแน่ so it's going to be really difficult to chew through when you don't have the weapons for it. วิก้า Yeah, that kind of wall is just impenetrable. Ah! There you go. Didn't realise they were already up on the line. Steven want to answer. Smoke prop down, divide close to the corner. This is getting a bit dicey. นี่ พี่เอกเขาถามว่ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่กลับมาชนะ There it is. Two จาก players ประสบ left การณ์นักแข่ standing ง now. อืม Flash start, yep. 55.56 3.2% He is dealing with it well enough, lighting มัน them มี up. คำเหี้ยอะไรวะ Disrespect กูอยาก being จะถาม showcased. Everyone's hunted. เรา ไม่ ต้อง มัน ใส่ ทำอะไรวะ อย่าสงสัยพี่ อีโคคอปบ้าพี่เขาเรียกว่า อย่า อี ส โค ง ค สั อย ป อย่า บ้า สงสัย But despite the อีก fact 3 อีก 3 อีก 3 few rifles out of the เอาหน่อยเว้ย their economy is still looking in a good spot. วัก Within Wak 4 Sao Ling. rounds now. And Paper X's composition, it doesn't have that killjoy. It's still really effective on เล่ the นฟัง attack ขาด and วะ defense side. สวยละเศร้าหลินละ It's perhaps a bit more of a balanced composition, you could อ้าว argue. อ๋อต้องอีก 4 เลยเหรอ than the meta comp that มุก EG ครับ พอ มุก ไม่ก็เมื่อกี้เห็น 7 แล้วมันได้ราวนี้ มันก็จะเพิ่มเป็น 8 ไง One where สรุปมัน most คือเพิ่มไป ต้อง แล้ว วางทีเลยบูม many rounds in a row. ไม่ใช่ Paper X would need to มันก็ take มุกปะวะใช่ปะ เอาอีก 3 ได้ 10 แล้วคุยเลยอ่ะกูไม่ได้หมายถึงเสมอมาดิอ่ะ a snowball Maria. here. It's all in again. ใจเย็นพี่อย่านัว เฮ้ยมา เอ้ย Side of it, no one's Wak, suspecting it. wak. Forsaken. วักเศร้าหลิน Over the top. ไม่อ่ะบินหรอ Shots of Ui. nightfall Ah, aloft. bin, Tom bin. seeks to equalize, unleashing the Hunter's Fury and does ไม่ได้ยินเหรอมันไม่ได้โดนตี มันโดนอันตีมันโดนอันตีนั่นปะ ไม่ได้โดน So anticipating Ơi, the play, they em. know what it looks like right มันไม่ได้ now โด for น Paper ยังอยู่ X. ไทยอยู่เลย Play full retake, Delta Man. Yeah. อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้พูดถึงอะไรอ่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวไงไม่มีอะไร อ๋อ อุ๊ย วักแล้วแม่งวักแล้ว The way back into the site has to be โอ้ the big goal. วัก Steven แล้ว one. This โอ้ guy is just spectacular. It's 3 for him to buy. He's left towards main. เฮ้ยเอายีนี่ไปเก็บดิ Full เอาเหี้ย defuse ปีศาจนี่ไปเก็บดิ They could feel it. Tensions เอาไอ้ running บูมไป high, เก็บ but ดิ maybe กูเลย they ไม่ can ชอบ start แล้ว to breathe เอ้ย a sigh ไหน of ในแชทเหรอ relief. That is ใช่ the พี่ 12th มัน round ชื่อ earned for them. มันชื่อเหมือนพี่พอดี โอ้ย Match point gain for Evil Geniuses in only their second ever best of Whack that. 5. ที่ตั้งแต่มันเปลี่ยนเป้ามามันเอา They have รัวๆเลย 5 วะ opportunities now to be able to head to a grand finals rematch. โอ้ย And the anime arc will continue. Them a second shot at taking down the Titan. หู The แม่งกดไป big 26 dogs. The big bad ไม่ at ค่อย the ลั่น end. เลยวะ And Let's the go, belief man. must be Let's go, absolutely man. flowing in the camp currently. EG can feel it. It's within touching distance. The biggest moment of their โอ้ย careers. แม่งเก่งไปว่ะดีมอน Will there be the nuance from Paper X? ดีม In all in at the beginning of almost Demon every single one. one of these rounds. No strangers to it now. You โอ้ย can ชิบ see หายละ to mids, close to the โอ้ corner. ยสวยจริง โอ้ยได้ก่อ เนี่ยจริงเทรดดีเอ้ยไปชุบไหมไปชุบไหม To Paper X. เอาชัวร์เลย Turn of events. แม่งติ๊กละแม่งติ๊กละแม่งบอกว่าถ้าชุบตรงนี้นะเพื่อน It looks like an ace Chụp split, bay but để he's đồ gonna ăn tì be under bím. incredible pressure ไม่มี here. อ๋อไม่มีเหรอ To try and finalize หมายถึงไม่มีอันติ this down before it gets going. ไม่มีบีม Fowler, flash over the top. That's caught onto a multitude of players. Nade. บีมไม่มีสโมกพี่ตอนนี้หมดแล้ว อ่าฮะ It's dealt with. Comes เอ้า still there. มือโดน The issue and forcing the Đồ. fights Ui. towards him. โอ้ยวักวัก Up to it, but the โอ้ spike is gonna be ย denied. ชุบต้องชุบละอย่างนี้ต้องชุบละอาการไม่ค่อยดี Into a ชุบไหม 1v2. Rez is available. เออเอ้าแล้วตัวอื่นมีให้ชุบอื้อหือถ้ามันอยู่แล้วเฮียเลยล่ะ On this round Tầm to nó. escape them. เออ โอ้แล้วดูมันสมองบูติโอดิ Wraparound play here. Has he Mình found the nó mòn đi. timing early นี่ enough? หักคอรอแล้วมึง For some reason, Paper X seemed to think he could be back a bit Die. heavy here. Yeah. I think the wall would have Die. blocked that from เกมเป็นโคตรเท่เลย ไอ้ วะ จริงเสกในวันเม็ดพอ Watched out. Ui, Just ui, the ui. angle, but now he knows exactly Đi where vậy. he is. นี่ไงไอ้สัตว์ Holding the Big cross, Shorty in his hand. ที่ถ้าเมื่อกี้มันคัดพี่โคตรเท่นะครับ แม่งวักเลยอะ แม่งอักคอรอได้เฮีย แม่งหักคอดัง More ก๊อป opportunities. These are going to tick down. หรือ ทำ จะ ได้ ให้ เว้ย กูหักพวกมึงแทนเหรอเอ้าไอ้กินนักเลงเฉยไม่มีเอ็มไม่มีดูอยู่ Decision อ้าว here ไม่ was มีเหรอครับ to พี่ take an eco round. But then the Ui, score, lòn. you're thinking เหี้ย 12-9. เล่นเป้าลูกซองแบบ And แบบเล็กด้วยเหรอ suddenly, all of the laughing on the EG side of the camp, the carefree attitude, you might see some doubts start to แม่ creep งมีพี in. ดิก Might start to fade away. อ๋อไม่ใช่พีดิกว่ะ Paper X have got to keep it absolutely clean, literal perfection from Yes them, or no? round after Yes. round being put up on the board. But as they ไอ้ get ที่ใช้คีย์บอร์ด closer, อะไรวะอะไรนะพี่ mental pressure on Cái keyboard EG is going to increase. ลืมวะไม่แล้วเดี๋ยวนี้ติดจัดเลยเหรอ Idle expectations Tick to keyboard. get here in the first place. I mean, ติดกี่อะ substituting one of your Ui. best players. วักวัก You've เข้าเลย essentially defined all of your strategies, your composition. ส่งมาอย่าง ไอ้ เงี้ย ทีตายแน่ทีตายแน่ ก็ดูส่งมาดิ Subbing in Thì tài Suggest đe. with, 10 days practice at the beginning ไม่ before it's ก็ติดคีย์บอร์ดไง เอ้าไม่ได้ส่งอะไรเลย ก็ถามปกติเอ็ม I think it's fair to say. I don't โอ้ think they เรา were ไป even คิดอย่างนั้น expecting ไง to be able to go แล้วสาม on the ชาติ run มันอยู่ใน in the หัวใจ fashion อยู่แล้ว they have so far. I think you could say เรา that คิด about อยู่ both คนเดียว teams. อะดิ Something that EG kept repeating ที่มัน in หล่อ press จังวะไอ้คอมอะ conferences was, we have no ที่คม expectations. น้ำเดินเลย แม่งหล่อจริง You have no expectations when you come to perform excellently. You get runs like เป this. เปอร์เล็กชนะหลวงพี่จะศึกพรุ่งนี้ โอ้ย เอาผ้าเหลืองเป็นเดิมพัน And clashing here in the lower ชิบ bracket. หายแล้วพระเขาไม่เล่นการพนันเฮ้ย พามาเล่นการพนันเดี๋ยวกูตบแม่งหมดเลยแก๊งแครอทอะ 27 kills across 20 rounds, almost double the next player on EG. ไม่เขาเรียกว่าพระ The lone rifle บน for บาน his ศาล team, เก่า otherwise เพื่อน on the half bite. ไม่มีไรไม่มีไร AK การพนัน The Paper X สิ looking นข้อสองก็ว่าห้ามลักทรัพย์ This is rare for them, isn't it? Im nên Slow phá. down once more. อาบุตรจัด เฮ้ย No big Abad, all-ins Abad. outside of the extremities, just แม่พี่ทิ้งมาไงเนี่ย towards mid, keeping control of A main. อปัตทะเยอปัตติเทเทธาไอ้เจสันก็มูฟเดิมตลอดเลยนะข้ามตรงเนี้ยอัพดาฟข้ามอัพดาฟ This ข้าม team is known for their trap plays. มันทำไอ้นี่มาแล้วป่ะพี่ Like that. แล้วก็ตายนิดห Great นึ่ง way to push it over the กล้า line. กล้ายากล้าเฮ้ยไม่ ไปเลยพี่กล้าเล่นด้วยความมั่นใจพี่อย่าไปกลัว Flash ต้น is แฟด swinging มันจะ off แฟด the แล้ว แก ไอ้เหี้ย ถอยหน่อยพี่ ถอยนิดนึง ไม่ต้องถอยแล้ว นี่ไง ไม่ มั่นใจ ได้ เลย แบบ พี่ That's it. Pop flash in his face. อุ้ยโอ้โหกล้าลากตรงจัด It's getting dangerous. เอ้าแล้วหายไปไหนสอง Dangerous a little bit prior. It was Demon One who also ripped off the head of one of the players. TRX Paper ช X นะหลว now. งพี่จะศึก เอาอารอนขึ้นไปเหรอ 40 seconds remaining. How many times do we see it where a comeback like this gets halted by a ไอ้ทีได้อะไรแบบเมื่อกี้
คือไม่เล่นเลย Just freeze up. Forsaken. Ah, Could be bunya. the difference maker here. Trying to lead his team in. Nice goal. มีคนพิมพ์ Slow to try and ที่เล่น force เสร็จ in. 4 positions gained. TP into the back of the site, shoring up those defenses. They อุ้ย have โด the น right ฟรี ball, but the เทรดสวย doesn't get โด the นมือ kill. สอง Jordan สวยจังวะ He's in the action, he's in the fight, and players are loaded. He might just be able to do it. Jumping spot is shut down. Tavai. อุ้ยได้ Finished. It's a 1v1 เจ็ด to นัด save them in the series. The spike needs to be planted, and Cole knows it. He slowed ผม it จะ all the ฝึ way กพรุ่ง down. นี้อยู่แล้ว He's playing it safe. The 55,500 shot doesn't play. There needs to be the plan. There needs to be the Oh no! paving the way on a thrifty. EG. Oh no! Desperate to get that rematch. Oh no! Dawai! ไปแล้ว They เพื่อน win in the final round ยัง in มี the แล้วเข้า most รันเลยเว้ย unlikely fashion of a thrifty play. จะเคลื่อน When Com has a classic in hand.